Me a ungil kebesengei. E a uchei er a bo domuchel er a program er kid er chelecha el kebesengei, e tiang a 2022 Presidential State Visit er a chetengakl el President Surangel Whipps Junior el mei er a beluu er Oreor er chelechang el July 18th, 2022. Ngak a ngklek a Jennifer Sekang Olkeriil Orrukem, ak mo MC er kid er chelecha el kebesengei el obengkel a Kambes Kesolei. A uchei er a domuchel er tia el meeting er kid er chelecha el kebesengei, e me kungtii er a Dirratmetbab, Sadaria Fritz, tirka delad er a Maiberel, me a Ipang Seineng, me le bo el open er tia el meeting er kid el oba nglunguuch, Dirratmetbab. El sebechem e. Alii, me a chad a kulengit e doluluuch. Omengull me a odanges me a chetengakl a kmal di eko er kau el Chedam el Dios el ngar er a eanged. Aki mera el ngesonges el mereng a sulem, ke mera el mesaul er a klisichir a bedengir a rebek el chad el mlo sebechir el mei er chelecha el kebesengei. Aki mereng a sulem er a taem me a techall el sebecham el me ngar tiang, e mo orrenges er a daitorio er kemam, me a rebetok el menguteling er a belumam. Aki mereng a sulem e kmal olengit er a presence er kau, bo mngar er a delongelam er chelecha el mo lmuut er a ulebongel er chelecha el meeting. Aki mereng a sulem e kmal di olengit er a llomeserreng, me a budech, me a bltikerreng, me a kltarreng. Ngar er a ngklel a Ngelekem el Jesus. Amen. Me a le mesaul a Dirratmetbab er tia el ungil nglunguchel. E a uchei er a debo er sel ongingil a meeting er kid, e di kuk tia el techall e ku recognize er a ngar er ngii a rebebil er a rechedal a ngar er a Meketii, el ngar tiang, ngar er ngii a Ngirachetet me a Iechadribukel el ngar tiang, ngka el rubak a Ibedul a Smecher me ng mle tekingel me a Iorosku er ngii. Dirrek el me a ungil kebesengei el mo er a chetengakl el governor er a beluu er Oreor, Eyos Rudimch, me a speaker er a ongeteruich me a ongeru el Olbiil er a Oreor, Milan Isaac, me a vice speaker, Uchel Sawas, a floor leader, Mayor Nabeyama, me a chairman er a Ways and Means, ngar er a panel, Reinhard Silas. Dirrek el ngar tiang a omtechei er a beluu er a Ikelau, Legislator Richard Alons, omtechei er a beluu er a Ngerkesoaol, Francisco Ueki Junior, me a omtechei er a beluu er a Idid, Legislator Olkeriil Iaoch, me a at large, Jason Nolan. Dirrek el ngar tiang a omtechei er sel klou el beluu er a Ngerbeched, Legislator Alons Moses, me a Legislator er a beluu er a Iebukel, Divan Andreas, me a Legislator er a beluu er a Ngermid, Tito Ringang, dirrek el ngar tia el obengked. Dirrek el ta er a at large el meketeketang el chedal Olbiil, e dirrek el ngar tia el ngar er a team er a President, a Legislator Kionori Tellames, me dirrek el ngar tiang. Ka mereng a sulem e President, e di kuk mer sel me chetengakl el Governor er a beluu er Oreor, me le bo lebeskid a welcoming remarks, me a el welcome er a rebek el chad me a team er kau. Me a ungil kebesengei. Alii? Me a ungil kebesengei. A lluut el mo klou. Me a ungil kebesengei, ng kired el welcome er a President me a ministry er ngii, me ng kired el mo klou a kered el ungil kebesengei. A dang. Me a ungil kebesengei President, e kumtechei er a cherrengelel a rebek el chad, e kmal kousbech er a olkiung, le kureng er a kmal ungil kebesengei el mei er kemiu a rokui el ministers, me tirke el rokui el omdilak el mei. El mei a a de kmal millasem e President me a Ministers me ak ngar tiang e ak soak el kmo aki kmal mlo er sel sebeched el share sel bus schedule, me se me dousbech er a bus el chetituokel a rolel el oliduul el mer tiang. Me I hope after tia el state visit er kau, ng sebechel el mo er ngii a round two. Tiang a ere di nguu el mo er isei, and then a de lmuut el melemolem, me a lsekum ng ngar er ngii a kmo ng ngklel e another request er Oreor e ki molekoi el eko er a obis er kau el di ungil besul. Di kmal ungil kebesengei el mo er a rokui el chad, me bak kudersii tia el kesus er kid el dirrek el mo er a Ibedul Alexander Merep, me a rengar Meketii, Rubul Kldeu, Bilung Gloria Salii, me a Rekerngab, me a Iberel, Ngerachemaiong, me a Ipang Seineng. Delegate er Oreor, Mengkur Rechelulk, me a Speaker Isaac, me a rechedal a 12 Koror State Legislature. Me a rokui el chedal a Koror State Government, kom kmal mesaul el mlo sebechemiu el oitii, ta el sebechemiu e mei er chelecha el kebesengei. Me mada rongesii a President er kid el Surangel Whipps Junior, me a rubengkel ministers, me a rechad er Oreor el obengkel ngar er tia er chelecha el kesus. A Oreor a obengkel a government er kau e President, e medengei el kmo se ke dirk mle mla PIF. E meringel osiik er a ungil klengar el mo er a, meringel el osiik er a mo ungil el klengar el mo er a rokui el chad er Belau, tokuni beluu er Oreor. A Oreor a doumerang el kmo ng oltekoi er a sel kot el klou el delengchokl er a beluu er Belau. A de mesang a rengelel a tekoi er a delengchokl el okiu a ngesecheklel a tekoi er a dengki me a ralm, cheluch. E soad el mo rongesii a national government el kmo kom mekerang a government er Oreor me a klou el government a sebechel el mo dmak el oureor e telkib el sobecheklii sel ngelsengesel a tekoi er a delengchokl el bla bo dechermii a ngar er a chelsel a beluu er Oreor. A kabelment er Oreor a kmal ultuil er a tekoi er a klangkodang. Ng di chelecha el taem e lak okiak er a beluu er Oreor, e meral metacherbesul a beluu er Oreor. Ng soad el kudmeklid e oureor el obengkemiu el klou el amt el osiik a ngeseu el sobecheklii a klukuk er a delengchokl er a beluu er Oreor. Me di kluut el oureng a sulir a rebek el chad el mlo sebechir el olkiit a chelsengrir e mei. Me a de kasoes er chelecha el kesus e mo oker a betok el ker me a ker a tirka kid el chedal a daitorio el mlei er chelecha el kesus a kakerous el obis er a kabelment el sebeched el mo oker a ikel kora ker el ultab. Ng di a bo kulekoi a lmuut el betok el cheldecheduch, bai mo betok a kerid me a ongtid er a ngeseu el mo er a beluu er Oreor. Di kbesang a temed, me de besang a temed el mo er a president er kid, a Surangel Whipps Junior, me bo louchais er kid er a ungil chais. E kom meral mesulang, a Rubak el Dios el lolemolem el omekngeltengat er kid, e kmal ungil kebesengei el mo er a rokui el chad. Kmal mesulang. Kmal mesaul a Governor, mousubes e ng mla er a babilngek el kirek el meruul er ngii, ak kmal mlo nervous. Di kuk tia el techall e dirrek el kmal recognize er a Speaker er a House of Delegates me a dirrek el Delegate Gibbons, Delegate Marino, me a olmengii a delegate er kemam er a beluu er Oreor, me a delegate er a klou el beluu er a Melekeok, el mlo sebechel el olmengii a delegate er kemam, me a delegate er a sel kot el ungil beluu el beluu a Imeliik, a Delegate Umetaro. Me ng ak kmal oureng a sulir el sebechir el olmengii a delegate er kemam el mei, sel kmal ileakl el shout out a mo er a Vice President, Minister of Justice el Madam Vice President J. Uduch Sengebau Senior. Welcome el mei er a beluu er Oreor. Me a chelecha el taem e kulengit er a Chief of Staff er a President, Landisang Kotaro, el ber tiang el kuk longetikaik er kid er sel next el part er a program er kid. Me a ungil kebesengei el mo er a rebek el chad, ngka el MC a kmal lorechedang. Ng di uchei er a bo domuchel er tia el slide show er kid e di dolengit er tirke el kuk olengeseu er kid er tia el bak me lerous a sesei el titech, me lsebechel kora mo meklou a rengud e mla imiit er a 6 el klok me a tedobech me ng mekngit a bo dosengerenger e bo lsesei er a rengud. Me di lorous a kall e kmal diak msimbai, kede mengasei sel kall e di omes er tia el kekedeb el slide show er kid er chelecha el kesus. A ulengeseu er kid el mengedmokl er tia el slide show a Sachi, el ngalek er a Meketii me ng diak kudengei el kmo uasei ng mililt er sel siasing el kora sel kot el siasing. El kora melai er a bdelul a Charkemais, ng diak, ng di ng klebokel. Ng di tia el slide show er kid a bo dolecholt er ngii el kora olecholt a ikel ngii a ureor el mla mekedmokl er tia el mla mo merek el ta el rak me a sesei el buil er a lomuchel er tia el administration. E a uchul me a president a uleker a milengideb er a cherrengelel a administration el mo mais aika el beluu, a soad el kuk ngar er ngii a techelled el mengedecheduch er a rechad er aika el bek el beluu el uasei, aike el ulengedecheduch a president el mo er a beluu er a Belau, me aike el mle lengelir a rechad me a mle ongterir se er a lomais aika el bek el beluu, kede kirel ker a urered e mekerang a sebeched el kuk oureor el mengedmokl aike el ngii a dirk turbetakl me a lechub e ngike el ngii a dirk medechel. E diak a ngodech el ungil el techall, ng sel bo lekabengebeng a medad el obengterir a rechad er a beluu, e tir bo louchais el uasei, kom mla mo kirel ker e kemam a dirk ousbech a ngerang. Tia kid sel techall el sebeched el kuk omes aikei. Me sel next el slide a ochotii sel ngii a lekora a ngklel tia el file er a chelsel aika el archive a kmo uasei ng ungil, ng ongeu. Tia sel domes er ngii e ng omesiul er kid el kmo uasei ng ua ngera teletelel a urered. Ng di kede dirrek el rirellii el mo chaibibeob el sel kmal belngel a uasei a kot a rechad er Belau. Ngera aike el ureor el kired el mengedmokl el ngii a merael el mo ochotii el kmo uasei a rechad er Belau a kot. Me sel momes er sel bibrurek el ngar sel belngel, me sel next el ring. E sei a ocholt aike el president a mirrael er a beluu er Belau el mengedecheduch er a rechad el kirel. E tia kid sel domes er ngii e sebeched el mo merritel el uasei a president me a cabinet me tia el administration te kirel ker er aika el ureor. Ng telkib el kekerei me kede mo er sel next el slide, e di bo kmo telkib el taem e kuiu el rokui. E de kora telkib el smodii el kmo uasei aika ngera mle uldesued el kirel. Me aike el ngii a ua el kleim el kora priority el dulemes el mle lengelir a rechad me a urungulir a rechad er a beluu el mo er a president, aika kid el kleim. Me ak oiuil tekoi er a Merikel e oiuil tekoi er a Belau me ng kora telkib el mo bleketakl. Me sel kot a se strengthening our Palauan workforce. Kede mo smisichii a mo ungil chad er a ureor el sebechel mo klou a kerrekerengel. Ongerung a kmo protecting our livelihoods. Sebecheklel a ungil kerruul el kirir a rechad er Belau. A ongedei, e tia kom rengesii e kom recognize er ngii el kmo se tia a theme er kid er chelecha el rak, ensuring our security and safety, oterekeklel a tekoi er a klekerengel me a sebecheklel a beluu me a rechad. E sel ongeuang a kmo taking care of our health and social services. Smisiich a tekoi er a ulekerreuil a bedenged me a ungil el ukeruul e mdois a techall er a ngeso el mer kid a rechad er Belau. E sel mo mongeim a uasei investing in our children. Kede meleketek er a rengeleked el mo klisichel a beluad. E a uchul me tiang a tokubets el diak el kora blechob el ngar er a milenguiu e kmo kot me ongerung me ongedei el mo er ongeim, ng di ng diak el mera el ngar er sei kid a blechebechel. E tiang a chaibibeob el kmeed el mo ua a kebkab er a chebechiil e kabenor. Ng diak sal medengei e omesodel, ng di te kmo sel bo bechiil, e a bltikerreng a diak a uchelel me a diak a ulebengelel. E tia a kora teletelel tia el urered el uasei sel doureor el kirir a rechad er a Belau. Tokuni kemiu a rechad er Oreor, sel mo oureor el kirir a rechad er Oreor me a rechad el kiei er a beluu er Oreor. E ng diak a uchelel me a ulebengelel sel urered el osiik er a klungiaol el mo er a rechad el kid a majority. Sel next el slide a sel ua longerung el chaibibeob el meliuekl er sel ngii a bibrurek el ngar er a belngel. E aika ikel blo ldang a tirke el chad el ulengeseu er a temel a transition, el chad er a kabelment, me a rechad er a siobai, me a di rechad er a beluu, me a rechad er aika el state el ulengeseu, a mlo tmang aike el uasei aika a bebil er a kired el melisiich er a chelsel a kabelment er kid. Tekoi er a management, tekoi er a accountability, transparency, mo mechelins, efficiency, kede mekera kudmeklii a ureor er a mereched el teletelel el ousbech a ikel minimal resources, partnerships, kede ngar tia er chelecha el kesus el obengterir a rechad er a state me a rechad er a beluu, kede mekera melisiich aike kid el partnership el obengkel a state government me a cheldebechel me a di rechad er a beluu. E dirrek el sel kot el klou a ultutelel a dirrek el uasei ng mekera mo people centered. Ng diak doruul er a ureor le ng kired el meruul er ngii, kede meruul er ngii le ng ngar er ngii a bo lekedmeklii er a klengar er a thirst el chad. E sel mo mengongedei el Aibibeob, aike el kora di thirst el example el kmo uasei ng mekera bo doltaut er a chelsel aika el kakerous el ministry el ngii a mo otaut aike kid el tekoi er a ua management me a transparency, el ngii a mera el mo otaut aike el ngii a priority el ngoititerir a rechad er a Belau el mo kot. Me ak di mo chemuiu a bebil er ngii e kemiu a kora melbedebek, e sebechemiu el oker a ker el kirel aikang me a lmuut el bebil. Ng di ng soad a mo mes aikei e mo rrenges, e mo ritel a ureor er aika el bek el ministry el uase te mla oltaut aika el bla ldung, a lsekum ng dirkak, kede kirel ker er a uldasu, kede kirel ker er a otutel. Me ng ngar er ngii a uasei expand social services to the most vulnerable population. Kede mekerang e kilou me a lechub e kede expand aike el ngii a ngeso el mo er tirke el kot el ngesool er a chelsel a beluu er a Belau. Create a national development plan. A sengkio el mla er ngii er a 2020 e ng mlo merek sel last el master plan, kede kirel ker a urerel sei. Ensure equitable employment opportunities for Palauans to improve their standard of living. Ngera aike el techall er a ureor el sebeched el mesterir a rechad er a Belau me ng telkib el ngoriakl a klechad er tir me a teletelel a klengar er tir er a bek el sils. Increase aquaculture, agriculture, and fisheries production to meet local demand. Ng dirrek el ngar er ngii a techelliu el mo oker er a Minister Victor el uasei kede kirel ker a tekoi er a sers er a daob me a beluu. Upgrade land registration process. Strengthen collaboration between national and state governments to implement priorities. Maximize benefits and opportunities with bilateral and international relations. Strengthen law enforcement to reduce drug and alcohol-related crime. Establish public-private partnerships. Implement national cultural policy. Raise standards and ensure the competitiveness of graduates for tertiary education. Kede mekerang e mekeruul a ngalek me sel lebo el klou el ngalek e ng sebechel el mengaisiich a rengalek er a bek el bedengel a beluu er a beluulechad. Establish a new ministry to develop, promote, and protect our human resource. Mandate vocational, technical, and extracurricular programs. Aika kid a ikel mla er a chelsel sel cheldechedechal a president er se er a inauguration. Me chelechang e kede kuk mo mes a bebil er a siasing el ocholt a ikel ureor el mla mekedmokl, e kemiu a sebechemiu el omekuak el mo er tia kid el kebkab er a chebechiil el obengkel a tia el administration, el kmo uase ng mla mo kirel ker. E merekong e ng sebeched el mo oker a ker er sel bo el temel. Ng mla er ngii sel uleklatk el kmo uase ng klou a tereter, me kede ngar tia el oumask, le ng diak el soad el oliu er a tereter el mo er a rechad. Ng di ng dmeu a rengud el uasei ng mle mesisiich a ureor el kirel a tekoi er a COVID, me ng sebeched el bek el chad el dengchokl er tia el chelecha el kesus el kldibel. Ng dimlak di el tekoi er a national leadership, national leadership a mle ultuil er a cherrengelel a leadership er a beluu er a Belau er a state, me a dirrek el milai a uldesuir a recheldebechel, e dirrek el milai a uldesuel a traditional leadership. El kmo uase tiang mekera dorecher er ngii, le ng dimlak di el tekoi er a ukeruul, le ng dirrek el mlo tekoi er a keizai, a blal impact er ngii tia el tekoi er a COVID. Ng di dimlak el sebeched el kudmokl aikang a lemlak tirke el chad er a ngodech el beluu el olengeseu er kid. Me sel next el slide, e ng sebeched el mesterir a retoktang er a beluu er a Merikel el tir a uchei er a lemedang sel kot el case e ng mla mo betok a ngeso el mla er a beluu er a Merikel, me a beluu er a Taiwan, beluu er a Siabal, me a beluu er a Australia el mer kid. Ng di kede ngeltengat el se er a lemedang sel kot el case er a COVID, e ng di mle chelsel eru el klebesei e te kmerd er Belau el me olengeseu er a rechad er a hospital er kid. Te milenglou a rengud me te mle duum er a buai, e mlo duum er a hospital, el dimlak di bo el kuk lebesterir a temir a rua a chief er a nursing e Leitor Andres, me le kuk el sebechir el mo remei, el kuk telkib el relief er tir. Te dirrek el mlo dum er a medal a leadership, e menglou a rengud el kmo uase bo lemeklou a rengmiu, e a Belau a okiuellel a bek el bedengel a beluu el mla mo soiseb er a chelsel tiang e kemam a ngar tiang el mo olengeseu er kemiu. Ng di dimlak di bla el tekoi er a COVID a milkedmokl er tia el mla mo merek el rak. Kede dirrek el ngar er ngii a techelled el ulureor el obengterir a rechad er a Olbiil, okiu a leadership er a Speaker me a President er a Senate, e ng sebeched el kuk mla telkib el upgrade er sel ngii a ngeso er a udoud er a NCD. Me ng mla mo er ngii a teletelel a awarding er a sel grant scheme, e mla mo telkib el mesisiich a urerel a NCD coordinating mechanism, el uase ng mekera el oureor el obengkel a hospital me a beluu, er a rechad er a beluu especially, el olekebai er kid er a ikel ngii a mo uchul a rekted el ikel non-communicable diseases. Ng dirrek el kemanget a osengir tirke el ngar er a leadership er chelechang, el ultuil er a ikel ngeso el tir a omes el kmo uase a rechad er a beluu a ousbech. E ng dirrek el mla mo kdubech sel task force el osiik el kmo uasei a de relocate er a hospital e ng ungil a de relocate er ngii el mo er ker, given a ikel challenges er a rua climate change, me tia el rekil tia el hospital er kid el mla mo 3 el rak a rekil. Ng dirrek el kemanget a osengir a rechad er a Olbiil, me ng ngar er ngii sel RPPL 11-16, el ngii a rullii sel Belau National Hospital Authority. E sei a kirel di mo olengeseu el kirel a orretel a hospital. Kede dirrek el ngeltengat el ngar er ngii a ngeso el dirrek el mle sebechel el upgrade a ikel el ngii a dispensary. Kede kmo community health center el ngar er a North, ngar er ngii a ngar er a Ngerchelong, me a ngar er a Ngeremlengui, me a ngar er a Melekeok, me a ngar er a Beliliou. Ngar er ngii a sesei el ngeso el dirrek el mlo sebeched el mle upgrade a ikel facilities, me ng sebechel el melemolem el chad er a ikel kuk tonarir el beluu a mo er a ikel mo melak er tir e omes er a toktang me a rechad er a haisia er a ikel bek el belsechel. Kede dirrek el kmal ngeltengat el dirrek el kmal betok a improvements me a changes el mla mo er ngii er a ministry er kid er a education. Me ng dirrek el a ta er a kora smiich a rengud el omes er ngii a mla er ngii a ribbon cutting er a ikel ngii a solar system el mo er a ikel beluu er a Southwest. Tirke dirkak bo 24 el sikang a dengki er tir, ng di ng mle sebeched el install aikang el obengkel a ambassador er a Siabal, e ng mle ngeso er a Siabal el mo er sei, me ng mla mo telkib el beot a urerir a resensei er a teletelel osisecheklir a rengalek er a skuul. Ng dirrek el ngar er ngii a ikel bebil er a changes, kede bek el chad el medengei el kmo uase tia el mlo merek el Sunday e ng ulemuchel a skuul, te mla muchel el implement er sel year round calendar. Me ng dirrek el ngar er ngii a ker el mo er a Minister er a Education, me ng sebechel kuk di mo touch aikei. Ng dirrek el sel dosaod a tekoi er a partnership, e ng diak di el partnership er a amt el mo er a ikrel a amt. Ng dirrek el increase a partnership er a chelsel aika el kakerous el ministry. Me ng ngar er ngii a partnership er a delongelel a Ministry er a Agriculture, Fisheries, me a Environment, el obengkel a Ministry er a Education, e dirrek el obengkel sel Taiwan Technical Mission. Me ng ngar er ngii a program, me a dirrek el obengkel a Koror State Government. Me ng ngar er ngii a ikel program el loltaut er aika el skuul el teblo el bedengel a sers, ng ngar er ngii a ikeikid el tabletop garden, me kede omes er ngii el ngar er sel siasing, e dirrek el ngar er ngii a kuk sers el olengeseu er ngii a rechad er a TTM el obengterir a rengalek er a skuul el ngar er a chutem. E chelsel a ta el sandei e ng sebechir el kudmokl a 2 el mo bedul 3 el sueleb er a rengalek el olab a ikeikid el iasai. E aika el sers a kmal di rengalek er a skuul a mengedmokl, e a rechad er a MOE, me a rechad er a MEIF, me a rechad er a hospital a dmak el oureor el obengkel aika el uum er aika el skuul, me sel lekedmokl aika el iasai e ng dirk ngar er ngii a eou er ngii el bo longa a rengalek. Kede dirrek el kuk di soad el kora mo share a bebil er a ureor er a Ministry er a Justice, tia el dirk mlo merek el, diak el tia el dirk mlo merek el sandei, ng sel tang. E te mle graduate er sel 28 Basic Academy. Tirka dirrek el di mo dechelir tia el workforce er kid er a law enforcement. Ak medengei el kmo uase ng ngar er ngii a ikel kuk cheldecheduch er a delongelel a governor me a chetengakl el vice president el uase ng mekera bo el collaborate a tirka el state rangers er a beluu er Oreor el obengkel a National Police el kirel a klekerengel a beluu me a rechad. Kede dirrek el ngeltengat el ngar er ngii a ikel ngeso el ngar er a bebil er a beluu el dirrek el mer kid, el mer a Ministry er a Justice. Me ng diak di el klekerengel a beluu el tia el chutem el dorael er ngii, ng dirrek el klekerengel a debel Belau. Me ng ngar er ngii a ikel kuk teblo el bilas el mle sebechir el odars a kabelment er a Taiwan el olengeseu er kirel a marine law enforcement. Kede dirrek el ngeltengat e le ng telkib el mekudem aika el training, ngar er ngii a training er a drug law enforcement el mla mo er ngii, dirrek el ngar er ngii a kirel a financial crime, el dirrek el kuk partnership er kid el obengkel a beluu er a Merikel. E te me train er a rechedad er aika kid el ureor. Ng dirrek el ngar er ngii a ikel kuk partnership el obengkel a bebil er a agencies, me a bebil er a beluu el kirel a disaster risk, e kede medengei el kmo uasei bebil er a first responders, a rechad er a law enforcement. E kid a medengei el kmo uasei aika el rokui el kora eolt me a ngerang ngklel, e ng diak di el national, a rekot el desterir el omais er a chelsel a beluu er Oreor tirka el rangers. Me aika kid a ikel melemolem el training me a partnerships el dongetmokl, me kede sebeched el lmuut el mengal mo kldmokl sel lemei sel oeak uriul el tautediu. Ng dirrek el ngar er ngii a ikel ureor er a MAFE el dirrek el mla mekedmokl, ngar er ngii a ikel Minister Victor a kmal meringel a urerel el kirel a food security. El kmo uasei ng mekerang e mo sebeched el comfortable el lemeloched a diall el ng skoki ngerang ngklel, e a kukau me a brak me a diokang me a iasai, kangkum me ng ngerang el domekeroul er a beluu, a sebechel mekelii tia el beluu e diak demad er a kall, le ng meloched a kokuho me a jasmine el mei er Belau. Me ng ngar er ngii a ikel ureor el longetmokl el obengkel a TTM, me a dirrek el obengkel aika el bek el beluu, el osiik el uasei kede mekerang e melisiich er a teletelel a blengur er kid a rechad er Belau. Ng dirrek el diak el chelad a dingerir me lolisechakl er kid el omekeroul a kall el ngii a mekngit er a bedenged. Aika ikel kmal di ungil er a bedenged, ng dirrek el babii me a lolisechakl er kid el omekeroul e te kmo uasei ng di obo mo ngar er ngii e ng klebechel sel lekel. Ng diak debo er a kemeldiil e dedu el kmo uasei tia kmal di techel e diak a lekel e kmal beralm. Ng dirrek el ngar er ngii sel mla er a chelsel sel IPPO el dedu el kmo uasei ng kede mo establish er a beches el ministry. Se er a lorael a president el campaign e ng kmo Ministry of Labor. Ng di kede mlo mesang el uasei sel dedu labor e a uldesued a mereched el mo er a rechad er a ngodech el beluu. Ng di sel kmal techel sel soad el mengedmokl er ngii a kmo uasei kede mekerang me msebechakl er a rechad er Belau el tir a kot el valuable el resource er kid. Me ng mlo mukdubech sel Ministry of Human Resource, Culture, Tourism and Development, e tirkang a kmal bek el bedengel a tekoi a loruul. Me ng dirrek el mo er ngii a techellel a minister el me ouchais, ng di bebil er a ikel mla mekedmokl el soad el kuk kora di ouchais a, of course, ng melemolem me tia el promotion er a beluu er Belau el kirel a tekoi er a klekangkodang. E se er a letelkib el kora dirk chetituokel a teletelel a omerael e ng COVID a uchul, e ng mle sebechir a rechad er a ministry el obengterir a rechad er a PBA el kuk ousbech er tirke el ngelekel Belau el tir a ngar er a beluu er a Denver el mo participate er sel expo e kuk olecholt er a beluu er Belau. Ng dirrek el mlo klou a ng diak kuk mo lang er a beluu el nglengeled el bek el chad el uasei ng kmal merengel a cheral a cheluch. Kede mekerang e telkib el kuk kora mo selbechakl er a orengel a cheral a cheluch el kirel a olidiu er kid er a bek el sils. Me aike el mle teblo el bas er a ocean a mle sebechel a Minister Tmetuchl el oureor el obengkel a Minister Jenkins el mo orrael el oltak er a rechad er a Babeldaob el mei er Oreor, me a rechad el kuk ngar er Oreor el kirir el mo er a Babeldaob. Me aike kuk dirrek ng kora di mle tang, terung, tedei el chad er a kot el uchul, e di merael mo betok. E merael mo betok aika el bo lstop er ngii el oleked er a rechad er aike el basio el kirir tir a mo er ngii. Ng dirrek el mla muchel a ureor el kirel a sel okedmeklel me a otutel a ureor er a youth, el dirrek el ngar er a eungel tia el ministry, me a Minister Tmetuchl a mla muchel el oumeeting el obengterir tirke el state youth reps, e mo mengederoder er sel ngii a mo youth policy er kid er chelecha el merael mei el 4 el rak. E mekera bo doureor el obengkel a state me aika el beluu el merael melisiich a tekoi er a youth. Kede bek el chad el medengei el kmo uasei aika el mondai sel bo dosaod, e kede di mesaod er sel ngii a symptom me ng side effect. Kede mekerang e address er ngii er a uchul, e tia el mo ta er a rolel e ng sebeched el dirrek el address aike el issue er kid. Ng dirrek el ngar er ngii sel Ministry of Public Infrastructure and Industries. Aika betok el kora di siasing er a ribbon cutting me a groundbreaking. Ng di Tia kot el klou a ultutelel el ministry, le tia a meruul aike el facility me a rael el ngii a support aika el ureor el loruul aika el bebil er a ministries. Me ng diak el kora mo metetoi a medad el kmo kmo se tirka di daiksanget, meleot, mekerang, tirka a uchul me kede uldurung le ngar er ngii a ungil rael el sebeched el oeak ngii. E diak dodu el kmo kmo se ng kmal 100% te nguu a A plus. Ng ngar er ngii aike el dirrek el kerrir a rechad er a beluu el kirel a ureor er a MPII, me ng kldmokl a Minister Obichang me a rechedal el mo onger aike kid el ker. Ng di kede dirrek el di soad el recognize el uasei a betok er aika kid el kora infrastructure projects er kid el oltaut a ministry er kid a dirrek el okiu a kmal klou el ngeso er aika el bek el, er aika el meklou el beluu el sechelid. Tokuni beluu er a Taiwan, el ikel ngeso er a infrastructure a di ruebet el mo er aika el bek el beluu. Ng dirrek el mla er ngii a techelled el mo ngchesmerel tia el beches el terminal departure er a Skojo, me ng mla er ngii a techellel ngike el Minister er a Foreign Affairs er a beluu er a Siabal el mei obengkel a President Whipps el mo ngchesmerel sel Skojo er kid me ng sebeched el ousbech er ngii er chelechang. Ng dirrek el mla er ngii aike el ngeso er a temel a Our Ocean Conference, el dirrek el Director Brian Merairei a ulureor el obengkel a Director Leslie me a Director Olkeriil, e olab el mo er aike el ngii a site er a beluu er Oreor. Uldimukl er ngii aike el floating dock el sebechel el sel debo er a rua Milky Way er chelechang e ng ngar er ngii a ungil basio el sebechir a reokiak el kuk metitur el mengikai, te mekerang el sebechir el mo ngmasech e experience er tia el ngii a soad el experience er ngii er Belau. Ng di aika el rokui el ngeso er a bek el bedengel a beluu el mei er a beluu er Belau a diak el sebechel el mo taut a lak lungil a cheldecheduch er sel Ministry of State er kid el obengterir tirka el chad er aika el bek el beluu. Me chelecha el mla mo merek el ta el rak me a derengel, e ng mla sebeched el welcome er ngike el Minister er a Foreign Affairs er a beluu er a Taiwan, mle mei er a inauguration. Dirrek ngike el Minister er a Foreign Affairs er a Siabal el mle kirel a tia el opening er a Skojo. Dirrek el ngike el former Minister of Foreign Affairs and Women er a beluu er a Australia, mla er ngii a techellel el mei er Belau el me ngchesmerel a kot el embassy er a beluu er a Australia el chelsel a beluu er Belau. Chimam a delmei e kede ouembassy er sel ngar er a Pohnpei, me ng di teletelel a basio er a obis e kede medengei el kmo uasei ng sebeched el kilungii a ngeso el mei er a beluu er Belau el bo lengar er ngii a obis er Belau. E a rechad er a Australia a mla mesa sel kmo uasei ng klou a ultutelel, e ngka kid el Minister Payne a mle sebechel el mei er Belau el me ngchesmerel sel obis. Ng dirrek el ika el ureor er a lobengkel a PIF me aika kid el UN, aike dirrek el coordinate aike el rokui el cheldecheduch me a ureor er a chelsel a beluu er Belau, Ministry er a State. Me ng kora telkib el meringel a dolecholt a siasing el olechotel a urerel a Ministry er a State, kede di medengei el kmo uasei aika kid el bek el bedengel, sel omesa sel billboard el ngar er ngii a bandera er a Taiwan er ngii, mla er ngii a ungil cheldecheduch er a Ministry er a State el obengterir tirkei. Ng di Ministry er a State a diak di el Foreign Affairs el merekong, ng dirrek el ngar er ngii a chimal el kirel a domestic, tekoi er a chelsel a beluu. Me a dirrek el ta er a mla mutaut el ureor el ulekiu a ngeso el dirrek el mla er a Siabal el mei, a mla mo dechor sel AM Tower. Me kede dirrek el kmal mereng a sulel a kabelment er a beluu er Oreor el mlo sebechel el ungil a cheldecheduch e ng mo dechor se er a tia el bita er a ngerel Belau. E se kirel sebechel el obuked a omngar er a Southwest. Me a lengar er ngii a chisel a eolt, ng chisel a ngerang, e ng sebechir el ngar sei e medengei el kmo uasei ngerang a ngar er ngii er a beluu er Oreor me a beluu er a Babeldaob. Te dirrek el ngar sei e sebechir el menges a subed er a kodall. Ng di diak dodengei el kmo uasei ng sebechir el odurokl a ulengesurir el mei, ng diak. Ng di se me ng dirrek el te mo remenges a rokui. Sel mo mengulebongel a ministry, a Ministry er a Finance. Kede ngeltengat er chelecha el kesus el Minister er a Finance el Kaleb Udui a obengked er chelecha el kesus. E meringel a bo dolecholt a siasing er a urerel a Minister er a Finance. Le aika di ngar er a babier me a lechub e ng di ngar er a computer, ngar er a calculator. Me ng di sebeched el ocholt a bebil er a llach el ngii a mla mekedmokl er tia el mla mo merek el rak el ngii a Minister er a Finance a kirel el mo oureor el oltaut. Ng di sel klou a ultutelel el kired el dirrek el recognize er ngii a uasei aika dimlak el sebechel el mo tekoi a lemlak el mengai a kllolem el omenguiuel er a Olbiil, kldei er a House e kldei er a Senate. Me kede dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er a Olbiil el tir a kmal collaborate el obengkel a President me aika el ministries er a omengetmeklel aika el llach. Me ngar er ngii sel beches el mo teletelel a omeliul a tax, sel tax reform, el mo omuchel er tia el merael mei el rak. Digital residency, a kumdasu a last el count e te mla mo er ngii a 1,500 el chad el mo beches el digital residents er tia kid el program. Ng dirrek el ngar er ngii aika el bebil er a llach, arbitration, corporations, me a rua Fiscal Responsibility Act. Aika a meklou a ultutelel el bla dedu el kmo uase ng kired el mengetmokl el olengeseu er a keizai er a beluu er a Belau. E dirrek el lmuut el meklou a ultutelel e ng diak el lmuut el meklou a ultutelel. Dirrek el meklou a ultutelel, le ng bebil a mle requirement er aike el ADB policy based loans. Ng mle kired el kudmokl me ng mo sebeched el access aike el udoud er a ADB el me olengeseu er a orretel a kabelment, me aike el ngii a kuk kora meklou a ultutelel el project er kid. Ng dirrek el debled a enhance er sel mle ngii a Palau Energy Administration, a mla mo Palau Energy and Water Administration. Kede mlo medengei el kmo uase ng diak el sebechel el kakeakl a tekoi er a dengki me a ralm me ng kirel dmak. E a ngerchelel tia el PEWA a kirel a ua tariff me a rate el diak losaod a rechad er a omeleot. Me ng mla mo iuid el mo diak el ngar er a MPII, e mla mo er aika kid el Ministry er a Finance, el okiu sel osisiu el uldasu el tekoi er a efficiency, el lulekoi er ngii a President el uase, kede mekera align aika el ureor, me tirke el chad el tir a kuk uldak aika el ureor el loruul a sebechir el merael ngar er sei, diak el lemediderurt er a delongelel a kakerous el ministry el oltaut er a chimo el ureor. E a ta er a dirrek el klou el mla mekedmokl er chelecha el rak a sel mle 7th Our Ocean Conference. Tia el conference a milekedmokl er a ongeua el buil with a 2-year delay. Tia mle kirel 2020, ng di mle tia el rakt a uchul me ng mlo diak el sebeched el kudmeklii. Ng di kede mera el mereng a sulir a rechad er Belau el rokui el kirel a kltarreng me a klaingeseu me a budech el mle sebechir a rechad er Belau el mo dmak el obengkel a cherrengelel a leadership er kid, e kede kudmeklii tia el conference. A dirrek el kmal klou el recognition a mo er a beluu er Oreor. Kede medengei el bek el chad el kmo uase a conference a dimlak er tia el bita el rael. Me sel klungel a sei e kede mle loltak er ngii a beluu er Oreor, e kmal dimlak mesang a kora chimo el mad el chelisngul, ng dimlak a chimo el rael el miltenget el di mle chad a kmo uase ng diak be mengelakl er tiang. E mera el mla er ngii a ungil el support er a state government el kirel aike el rokui. Mo lmuut er aike el kora mle Aike el kmal mlo last minute el ongit me ng a director Olkeriil a sel lomekedong el mei e ng professional me ng diak bo ledung aike el mera el ngar er a uldesuel me a rengul. Ng di kede mera el di mereng a sulir a rebek el chad el kirel sel mle klou el reng er tir, e kede kudmeklii tia el mo merek. E sel mle ulebongel el sils e ng mla er ngii a techellir a president el obengterir a rebebil er a rechad er a mle oldingel el mo er a chelebacheb. E a Governor Oreor me a rebebil er a rechedal Olbiil me a delegate a mla er sel dirrek. Ng di a kudengei el kmo uase te rirengesii ngike el tirke el omtechei er a beluu er a Panama el tir a mo host er sel merael mei el conference er a next year. Te dechor er a chelechol er a Ngermeaus, e ngike el omtechei er a Panama a kmo uase ng kora telkib el melekeduk me a ulumam, le ng diak ki modengei el kmo uase ng sebechemam el mo otutii a ureor el mo ua tiang, ng diak. Me se odanges el mei er a rechad er Belau el rokui el kmo uasei, a ureor el milekedmokl a dimlak di el chad er a kabelment, te chad er ker. Ng cherrengelel a beluu er Belau er a public me a private sector el obengkel a cheldebechel me aika el state me a rechad er a beluu e ng milekedmokl el ouchais el ureor. Me lmuut er chelecha el sils, e ng mla mo 21 el llach el sain a president. Aike el most recent a RPPL 11-20 el ngii a Healthcare Fund, me a RPPL 11-21 el ngii a Patents Act. Sel llechul a patent a uasei a lsekum ng ngar er ngii a beches el uldasu el obildesuii el kirel omengetmeklel a kmo ngerang ngklel el mo register er ngii, e ng diak el sebechel a ta er a rechad el mei e meruul er ngii e diak el beskau a omeksullem. Me chelechang e ng mla mo er ngii el llach er a beluu er a Belau, me ng sebeched el kudmeklii aike el ngii a kuk kora mekreos el dechal a chad el mo ngar er ngii a sebechel el kerrekerngel er sei. Aki luchais er ngii er a beluu er a Ngeremlengui e te mlo, le kmlo share el uasei, one er a beluu er a South Pacific a mlo diak a kukau er ngii. Me te mle nguu a dellomel el kukau el mo er aika kid el University of Hawaii er a Manoa, e mekerulii, e merekong e nguu el mong. E a chimo er a mechas er a Ngeremlengui a uase ng edukl a ngklel el kuk a Ngeremlengui el mle kuk ungil ngka kid el mechas el edukl a ngklel. E se kiled e ng mla er ngii sel Patent Act er sel taem, e ng mle sebeched el register er ngii el chelecha el taem el longa er ngii a rechad er sel beluu er a South Pacific, e a remechas er a Ngeremlengui a mesuk a cheral sei. So ng kora ua telkib el bla lemeoud a urerel, ng di ng mla mekedmokl me ng sebechel kuk ta er a mo sobecheklterir a rechad er Belau. Ng dirrek el meldung er sel cheldechedechal a kabenor el uase President a dirk mle return er sel meeting er a Pacific Island Forum. E mera el dirk mle return. Me tia kid el siasing el domes er ngii a diak el siasing er tia el dirk meeting er a Elizabeth. Tia siasing er sel meeting el mla er ngii er a ongelolem el buil. El sel president er a beluu er a Belau me a president er a FSM a mlo er a Fiji el mo mengedecheduch el oba a rengelel a cheldechedechal a Micronesian President Summit el uase aika el kim propose a diak di el kirel a klungiolam me a rechad er a Belau. Te mera el ulsiik el kmo uase ng mekerang e obii a ngeso me a techall me a klungiaol el tabesul el mo er aika el bek el beluu. E lak di doba tia el tekoi el kmo micro ng mekekerei me ng ngar er a ikrel a West, Poly me ng klou me te ngar er a belngel, me a Melal e te bekel e te kora telkib el mecheded el kelk. Te ulsiik el rolel el kmo uase ng mekerang a cherrengelel aika el beluu er a taiheio el rokui a mo tabesul a omeruul el mo er tir. E se kid sel ungil chais el luleba president el mei el uasei ng mlo uaisei, aika el bek el beluu a kilengei el kmo uase ng mera el kirel a tabesul el omeruul el mo er aika el bek el beluu, me te mle sain er sel Suva Agreement. E di kid me ak ng diak medakt el ouchais el uasei a cherrengelel sel Suva Agreement a klou er ngii a blal proponent er ngii a President Whipps. A di chimo el beluu el dirkak el sain el ua ikel mla tuobed er a simbung a beluu er a Kiribati, ng di President Whipps me a cherrengelel a Micronesian President Summit a melemolem el osiik a rolel el mengedecheduch er tir el ng diak el kirel a ta el chad, ng ta el beluu el mo choit er a omerael. E sel kmal mo ulebongel el kora di ochotii a kmo uasei kid a diak di doureor er a chelsel a beluu er a Belau me a chelsel a taiheio, kede dirrek el oureor er a chelsel a beluulechad el rokir, sel dirk mlo merek el UN Oceans Conference el mla er ngii er a beluu er a Portugal. Me kede mereng a sulel a Rubak el tirke el chedad el kmal el silebek el kmal mlo er a cheroid a mlo sebechir el mong e liluut el mei el kuk mla nguu a cheldecheduch el omakes el ta er a bakes el bedul uchei. E tia sel cheldellel a beluu er a UN el ngii a mo dmak e mengedecheduch el uasei tia el daob ng mekerang a dongeriomel er ngii e dousbech er ngii el mera el mo klungiolir a rechad. Ng diak kuk di dongeriomel me a lebo kuk di dousbech el diak sel uldasu el kmo uasei ng kirel sebechel tirke el merael mei el telecheroll a dirrek el kirir el sebechir el ousbech me ng ngeriomel er ngii el melemolem. Me ng kora di mo er seikid e sei a kora di kekedeb el siasing er a ureor el kuk mla mekedmokl, e kemiu a melebedebek er sel kebkab el kmo uasei ng kirel ker, e sebechemiu el mo oker a ker. E dirrek el ngar er ngii a bebil er a ker el kuk bla lodars a rechad el mei, e dirrek el sekum kom kuk ngar er a buai e somiu el oker e kora diak el sal somiu el mo chemolt, e ng sebechemiu el text a keremiu el mei. 775-2310, ng diak a mo olecholt er a ngklem a lak a kmo el dulii, ng diak dongelak, ng diak kuchais er a ngklem. Ng di ng sebechemiu el text a keremiu el mei, e kede oker, e tirka kid el rokui el ngar tiang, me a rebebil er a rechad er a kabelment, el dirrek el dengchokl el obengkel tia el klou el seked, a mo onger a ikel ker. Kom kmal mesulang. Me mesaul a Miss Kotaro er sel el kmal ungil report er a ikel ureor el kuk mla mekedmokl er a national government. Chelecha el taem e kede kmal el mo dmak el rokui e welcome er a chetengakl el President Surangel Whipps Junior, el President er kid er a beluu er a Belau, el mei el oldingel er kid er a beluu er a Oreor, me a ngii me bo kukerir a, ng kmal ulengit er ngak el uase kede oleker er ngak, diak a bo mkelkal el introduce, me ak di olengit me dobesab klou el brot a chetengakl el President Surangel Whipps Junior, el mei er a podium. Sulang, sulang Director, e kmal ungil kebesengei el mo er a rebek el chad, e tokubets el ungil kebesengei el mo er a sus el mo er a Ibedul me a Ngarameketii me a Rubekul Oldeu me a Rubekul Oreor. Dirrek el kmal ungil kebesengei el mo er a Governor me a Radam, me a Speaker, a Vice Speaker, Floor Leader, me a rokui el chedal olbiil el tir a mlo sebechir el obengked er a beluu er Oreor, me a rebek el chad er a beluu. E dirrek el kmal ungil kebesengei a Speaker, me a delegate er Oreor, me tirke el rokui el delegates el tir a kuk mlo sebechir el join er kid er a chelecha el kebesengei el mengelim er a delegate er Oreor. Ng kora mo klou a rengud sel dorael e kuk ngar er ngii a rechad er a olbiil el obengked er a klou el olbiil el kuk dirrek el ngar tia el obengked el orrenges a ikel kuk rraureng er a beluu me a ikel ungil uldesuir el kirel a kabelment er kid me a kired el mengetmokl. E kid a blechoel ngar er a omerael me a rechad er a beluu a se tirka el, ngka el di merael e choitii a beluu. Di ng soak el ouchais er a kebesengei a se kid a kmal ngeltengat, le ngar er ngii a Vice President er kid, Uduch Sengebau Senior, ngar er ngii a Minister of Finance er kid, Kaleb Udui, ngar er ngii a Minister er kid er a Education el Doctor Dale Jenkins, dirrek el ngar er ngii a Minister er kid er a Human Resource, Culture me a Tourism and Development el Minister Ngirai Tmetuchl, dirrek el ngar tiang a Minister er a Health er kid, Gaafar Uherbelau, me a Minister er kid er a Agriculture, Fisheries and Environment, Minister Steven Victor, me a dirrek el ngar tiang a Minister er a State, Minister Gustav Aitaro, e a last a Minister er a Omeliot, Minister Charles Obichang, ngka kid er a Minister me kom di medengelii. Me uaisei? Di kuk uase ng kede ngeltengat el ngar er ngii a ungil team er kid el dak el oureor er a bek el sils, el support er kid er a ikel rokui el urered. Me te ngar tia el team er a redirectors er tir, e diak el di sei, ngar tia a rechad er a PNCC, me a rechad er a PUC, rechad er a SS, rechad er a pension, rechad er a PPLA, rechad er a NDBP, me tirke el rokui el agencies er a government er kid a dmak el oureor el mengetmokl a urered er a bek el sils. E kid a kmal uchul e moktek a ngar tia governor, tia government er kid el rokui. E kemam el ngar tiang a mesiungiu. Uaisei, el meruul a ureor el kiriu. Me ng ngerchelam el ngar tiang e orrenges, e mo ungil a mo betok a ikel tablet el ki mo keek er a ikel ngerachel el obeskemam. Ng di, Governor, Speaker, kmal mereng a suliu er tia el kemanget el bla mlechesiich el mei. Kmal ungil e tia el kmal type te mo meringel er kemam a nguu el choitii le ng already mla meluches e mla mei, e techelir tirka el rokui el chedal tia el team el mo respond a ikakid el betok el kermiu el kemiu a mla dars el mei. Di soad el ouchais er ngii me ng kora mo klou er a rechad er a beluu. Kid a mera el se el uase kede ngar er a, se ngar er a perfect storm. Se el uase perfect storm a te, e edei el storm a mo dmak e kede ngar er a kerior. A kot e ng COVID. Di ua el ngar er ngii a COVID e ng mla er ngii a climate change. E le kede ngar er a conflict me ng mla ngmasech a cheral a cheluch el dikea el mo charm a rokui el tekoi. E sel worst part er ngii, because er a COVID, ng diak a retourist el mei er a beluu. Me ng meringel er a Koror State, meringel er a national government. You know, ng di a tutau, e ak ngar er a Capitol e sel bek el Monday, e ng ngar er ngii a techelir tirke el kuk kora chad er a ikelesia el mei, kuk kora worship el obengked. Me ngike el Chaplain Rainwater a ngar tiang e mle share tia kid el text er a tutau. Me tirke el ngii er a Proverbs er a 3 er a 5. E ng uasei, bo momera er a Dios el oba cherrungel el rengum me a uldesuem. E lak di multuir er sel dilu a uldesuem, me aike el momdasu e ng sebechem el di kau el remuul. Bo mcherrungel me a rokui el mesang. E ngii a mo lomeltii a rolem. A le tekoi er a Merikel e ng uasei, "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to him, and he will make your path straight." Me ak medengei Mister Tellames el uasei ng klou a mondai er a beluu. Pension, kede mekerang? Oi. Kede melemolem el make sure e Speaker el uasei a pension a di melemolem, ng diak el stop. Dirk ngar er ngii a udoud el dirk medechel el outang el ousbech aike kid osiik a bebil. Uaisei? SS, ng kirel di melemolem. Ngar er ngii a ikel reforms el kired el mei, bo dedak e deruul. A cheral a delengchokl a kot el meringel e me ta er a besul er chelecha el taem a kumdasu e ng a wrong time a dolengesadel a ikei. But at the same time, kede dirrek el medengei el uasei, ng klou a ultutelel a dolengasech a kuk tirka el chad el meringel el oureor er a bek el sils el uasei mekerang me a delengcheklir. Ak medengei el uasei ng ngar er ngii a llach el ngar er a Olbiil er a Kelulau, aike el ngar er ker e speaker el ngar er a Senate. Oi, kede oureor el obengterir el uasei ng mekerang sel pass a minimum wage. Di sel kuk bla sebeched el rullii el uasei, kuk domes er a iosang er a klou el amt. Dokes, oukes er a, e de a priority er kid el uasei, lengasech a ududir a rechad. So, sel denguu el mo er a ududir a rechad el oureor er a kabelment er chelecha el me el rak, e ng ngmasech er a $6 er a bek el sils el mo er a rokui el chad el ngar er a ureor er a kabelment. Ber a state a House a locha mo ngerachel el kirel sei, ng di a national government sei a tekoi el bla dotebedii. E kid a oureor el obengkel a Senate er kirel tia el llach er a minimum wage, tia ng diak el sebechel el merael el mo kuk mo aika el state ng sebechel el mo oltirakl er a osisiu. Ng di national, kede omakes, e ng kired el omakes. Ng di meringel a delengchokl, e diak a question el uasei, ng diak el sebeched el di ousbech a ikel ngar er ngii el iosang er kid el continue. Ng kired el continue el meleng a udoud. Me ng ngar er ngii a ongtid el olengit er a Olbiil er a Kelulau el uasei, ka medeleng a ikel udoud el help er a Koror State, help er a national government, el oibekii tia el chetau. Le kede medengei a se tia ngar er ngii a ulebengelel. Ak dulii sel, ak mla er a Lisbon, a Europe. Ak ngar er sei, ng meseked a flight, ng betok a cancellation. A tekingel a rechad er a Europe a sei, a retourist er chelecha el taem a mla ngelakl er se er a uchei er a COVID. E merekong e ng mo er ngii a one er a function el ki bo er ngii me ak meet er ngike el Minister er a Environment er a Maldives. E ng kmo ng ouchais el uasei, a retourist er a Maldives a mla ngelakl er a before a COVID. E aki kuk mengedecheduch er ngike el Minister er a French Polynesia, French Polynesia a Tahiti. E ng ouchais el uasei, a retourist er tir a mla ngelakl er a 2019. In fact, a Cook Island a melasem el meruul a skoki er tir el connect el mo er a Tahiti le ng meseked a rum, ng di kmal betok a flight. Me te uasei a le ki bo mo ngelakl er tirke el okiak el mei er a Cook Island el help er a tourist er kemam. Ak dirk mle ngar er a Fiji, e a Prime Minister a kmal ungil a rengul, e tourism er sei a mla mo 80%. Now reach er sel 80% level er a 2019. So, kid a sel kuk kerior el mer kid, tirke el tourist er tir a lultuil er tir a rechad er a Australia, chad er a Merikel, chad er a Europe. Me tirke a mla mo udikel. Me a uchul e ng di meseked a klekangkodang er tir. Kid a ultuil er a rechad er a Korea, me a rechad er a Siabal, me a rechad er a Taiwan, me a rechad er a Sina. Tirke a kmal dirk chelsechesech e ngar er a buk, ng hal el tobed e ngii a chetik el mo meseked a beluu. Ng di kede kmal di telkib. Ngak a oumera el uasei ng di telkib kung e kede oibekii tia el chetau. Me kede kuk mo chelebangel a ikel belsed e mo mengkad. Ng di ng diak el sebechel el chebuul a beluu, e de uasei a rechad el metacherbeserir e lak dosuik rolel e dolengeseu er tir. Kede mereng a sulir tirka el sechelid el kid a dimlak el sebeched el kudmeklii a ocean, sel kung a Merikel a dimlak el uasei, aki kongei el fund er ngii help er kemiu me ng mle seked me ng diak a retourist, ng di kede nguu a ocean sel mei me at least el kuk lomekorokl er a beluu. Kede dirrek el melekoi er tirka el soldau el uasei, aki kmal olengit er kemiu el uasei, moldurokl a dilu el mei er a belumam, me a ldiak a cruise ship el mei, Governor Oreor. Berreder di el mei aika el diall el mei oldingel me ng se 1000 bed el hospital el ulak er a iklel Ngemelachel, ng di sel ungil er ngii a 780 el toktang me a renurse el ngar er a bebul me el di sel belkerd er a beluu el omes er kid el kuk longoit a bebil er a udoud. A dang, se kid a kired el osiik a ikel rokui el techall el omekorokl er a keizai er kid e kede medengei el uasei ng meringel a delengchokl e metacherbeserir a rechad. Ng dirrek el kmal soak el nguu tia el techall e kmal mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau. E le kid a betok a ikel beches el policies el kid a mla pass, el kede melasem el uasei ngera ikel kuk bebil er a teletael el sebeched el okiu ngii, el omekorokl a beches el techall er a kerruul el mei er a beluad el me lak di dultuil er a tekoi er a tourist. Uaisei? Me ng a tourist, of course, e ng kired el melisiich er ngii e kede ousbech er ngii. Ng di kede mereng a sulir el kot el uchul e kede sei ng mla mo taem el reform er a tax reform. Ng mla mo 23 years el dosaod er ngii, o ng diak, more than 25 years. E kede ko el mo implement er ngii. It's about time. Kede mereng a sulir el tir a mla kongei, kede kuk omak a bedul el kirel a beches el teletael el omeluul a tax me a tela beluulechad el kiei er a chelsel. Me a lsekum ng kuk mo muchel a tourist, E ng betok el udoud a dengai er tir sel bo lekerd er a beluad. Sel ua bo er a techel sel beches el tax reform, kmal di kot a rechad er a Belau a ngar er a chelsel e merekong. Le kede oba tia el burden er a tax el oba loliuid er ngii me a rechad er a ngodech el beluu, e a bai mesterir a refund er a rechad er a Belau. Le kede oba, kede balance er tia el uasei, mekera klou a bo longol er ngii tirka el betok el melding er kid, me aika el betok el meklou el siobai, e kekerei a mo burden el mo er a rechad er a beluu. Ke dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er a Olbiil el mle pass er a Arbitration Act, a Corporate Registry Act, a tekoi er a digital residency. Ng beches el concept, ng di ng sebeched el uasei ng mla mo 1500 el chad a mla register el mo chedal tia el $100 a bek el chad, 150,000 el dimlak el udoud el sebeched el mla er ngii er a before. Ngike el CZ, ngike el kot el kuk merael el chad sel kuk denguu er a tekoi er a ua digital currency me a, I mean, cryptocurrency, a mle oldingel er kid er tia el mlo merek el buil. E se er a lemei, se mle moktek er kid a se, tirke el 120 million el customer er ngii, te mekerang e sebechir el mo ousbech er tia el digital ID er a Belau, sel ngar tia el, sel platform er ngii er a kuk trade a cryptocurrency. Ng kirel ngii el uasei, Minister, se ng correct? Ng mla mo sebechir el ousbech er ngii. So, it takes step by step, me kekerei el here and there, hopefully, ng kuk mekerokl a ikel beches el techall er a kerruul el mei er a beluu er a Belau. Aki mla er a call er a Itasil, se ngak me a Minister, el try el uasei, mekerang e de continue el expand er sel techall el mo betok a reokiak er kid el ngar sel uasei financial industry. Sel uasei financial e ng tekoi er a udoud me a banking er a beluu er a Belau. Kid a medengei se Hong Kong er chelecha el taem a ua el basically a Sina a mla lmuut el nguu. Ng mla mo diak sel freedom me a independence er ngii el ua ngar er a mong. A beluu er a Singapore a locha diak el sel lotekir tia el siked el rokir el mong. A beluu er a Tokyo me a Seoul a ikei other, e a Belau a kmal di 5 hours a distance. Me se er a de ngar er a Merikel er tia el mlo merek el May, e de ongedecheduch er a rechad er a Merikel, kede uasei, kid a diak el sebeched el di omdasu el uasei a diall me a skoki er kemiu a protect er a Belau. Kid a kired el omdasu er a economic security. Me ngike el kuk merreder er a Indo-Pacific strategy er a NSC a dilu er kid el uasei, e le ng kired el omes el uasei, ngera ikel techall el sebeched el mo bebil er a kombalii er a Merikel el eko er a Belau, especially in the financial industry, let's say JP Morgan, Goldman Sachs, a ikid el kombalii el mei er a Belau el set up office er tir tiang, el service er tirke el client, ng di kede ngar er a Asia, me kede ngar er a Asian time zone, protected er a beluu er a Merikel, ng di ng kuk techall er a kerruul el mei er a Belau. Me ng ak mereng a sulir a rechad er a Olbiil el lmuut el olengit a ngeso er tir el ngar er a ikel bo de modify el continue el improve er tia el techall er a kuk beches el teletael er a kerruul el mei er a Belau. Ak medengei a se er a rechad er a House a mla pass er ngii, e kumes er a Leitor Alonso e ngar tiang, sel idea er a aircraft registry. You know, a kuluuchais er a last press conference e mla er ngii a techellek el mo meet er ngike el omtechei er kid er a UNESCO. Ngike el chad a ngklel a Taha Mikati. So happen e ng ngar er ngii a meklou el dillel el yacht er ngii. Me ak uase tia kirel me ng kuk ta el bo loldingel er a Belau. E ak mo er ngii a se, di tia el dillel me ng ngar er ngii a problem er ngii. A banderang el ngar er ngii a Cayman Island, e ka omtechei er a Belau, me tia kirel ngar er ngii a banderang er a Belau er ngii. First of all, e ng diak lodengei a se ng ngar er ngii a registry er a Belau. Me a ongerung, ng diak el ngerechelel el register a diall, ng captain. Me ng okerei a captain el mei a se ka mo research, e mlo siik el lorael a se, mekerang e de change a registration er kid el mo er a Belau. Me a mle next question er ngii a se, e a skoki, ng diak el sebechir el register a skoki, me ak hal a oureor el kirel. Mla pass er a House me ng ngar er a Senate, me kede osiik a rolel a ikel kuk techall. Kid a medengei a se Oreor a ta er a generate a udoud a governor a registration er a mlai. Kede kuk register a diall, register a skoki, el kuk mo sebechel ta er a sisebelel a udoud el mei er a beluad. Kid a dirrek el kmal medengei el uase kid a kot el ngeltengat el beluu, merael el chised el beluu el ng tekoi er a environment er kid. A uleked a dengar er a Lisbon or wherever we are, e te semeriar el oleker er kid el mo mengedecheduch a kirel a tekoi er a environment. E sel denguu er a tekoi er a daob e kede number one. Diak a question el uase kede number one. Me ng a ta er a kot el bla lungedmokl er ngii a President Remengesau, sel recognition because of tia el sanctuary er kid el merael el chised, e mlo betok a beluu el kuk uase a Belau a ungil el tek er a lead. Ng mla er a techelled el mo part er sel high level panel on oceans, e. E a Belau me a Norway a co-chair. E sel kuk uldesuel tia el panel a uasei a beluulechad a mla mo kirel 100% managed a debel, uaisei, e at least a 30% a protected. E sel ungil el chais el derirengesii er se er a oceans a uasei, mla mo 110 el beluu er a beluulechad a mla commit el uasei by 3030, I mean, 2030. E tir a mla commit er sei kid el 30 by 30. Me ng di kekerei el beluu, di ng sebeched el mengetakl er a beluulechad el meruul a ungil tekoi el kirel a sebecheklel me a omengereomel er a debed me a beluulechad. Me ng sebeched el melemolem el ngar er a chei, e sebeched el melemolem el ousbech er tia el ngii a luker a klengar er kid el beskid a Rubak el Dios. Uaisei me ng mo er a rengud e mo betok a tekoi, ng di ng soak el ouchais el uasei, ngka el minister er kid er a agriculture me a fisheries me a environment a kmal, ngar er ngii el bebil er a taem e ngak a renguk me kid a kuk telkib el mesisiich el tekoi a ktur er a rechad er a Australia, a leko ouchais a story er a rechad er a Australia. Me se er a le sengkio e nguu ngike el chad er a Cook Island el mo merreder, el mo Secretary General, e a mle tekinged el uasei, a lak el tuobed e ng diak ki mekong. E merekong e mla betok a tekoi el kdung a kmo sei, tia a uchelel a problem a rechad er a Australia. Tirka a tilemelii tiang me ng kirir el kudmeklii. Di soak el ouchais e Chief of Staff el uasei, ng mla er ngii a skoki el meltak er kemam el mo er a Fiji er a June, e liluut e chimo el meltak er kemam el mo er a July. El chad er a Australia a mle harau er ngii. Me se er a kim ngar er a Fiji kim negotiate el uasei, me ngar er a ikel bo lolai Belau. E a rechad er a, ngka el Prime Minister er a Fiji a uasei, okay, kom nguu a beches el obis er a PIF el mo er a North. Okay, mo tmuu er a Micronesia. Kom nguu a beches el Ocean Commissioner. Te split er sel ngike el position. E merekong e nguu a obis er a Ocean Commissioner. Ngka di kmo sei, Australia pay, New Zealand pay. Le aika el obis a mei er aika el beluad, e tir a kirir el mo harau. Ng di sei a olechotel el uasei, sel bebil er a taem e ng kired el mo dechor e mesisiich el uasei, a llemalt a llemalt. Ng diak el sebechir el uaisei er kemam, e melemolem el uaisei. So, te meskid a telkib el omengull el uasei, even though kekerei el beluu, ng di ng mo er ngii a omengull el mo er sel beluu. Me ng, ak mereng a sulel a rechad er a Olbiil el dimlak lomtok er se er a uasei, aki tuobed. Le mle kired el ochotii a mesisiich el uasei, aki tuobed. Le ngar er a mekedospech er tir. Ng diak el respect er kid, dorael. Ng di, dirrek el osisiu el tekoi a dilubech er a Oceans Conference. Se er a Ocean Conference e Special Envoy Kerry a memes er ngak el uasei, ngka el minister er kemiu er a Victor, ng diak el sebechem el mengedecheduch er ngii, me ak uasei le ngar er a telemall. E ng mla walk out, me ak mla walk out. Ngera mle walk out er ngii? Te mesaod er tia el Tuna Treaty. Sel Tuna Treaty a cheldelel a Pacific, e mla mo 20 el rak el Merikel a omesa er tia el whole Pacific a 20 el miliol. Me a Minister Victor me a rechedal a tirka el rest er a rechad er a Taiheio a tuobed el merael. Sel ungil chais, a Victor a sel ouchais er kau, se er a ki bo er a Fiji, e a Merikel a ouchais el uasei, aki mla nguu sel 20 million el mo 60 million. E sei a mle ongtil a Pacific a uchul te mle walk out. Diak de mesterir a klou el brother. Sei a teletelel a de negotiate. Diak de give up. And then kede mo er a Blue Prosperity Plan. A Blue Prosperity Plan sel kede mereng a sulel a rechad er a Olbiil, a rechad er a House, me a rechad er a Senate, e mle pass er ngii er chelechang me ng Governor, ng mla sebechel tuobed aike el udoud el ousbech a state. A kumera el uasei. E kid a le medengei el uasei a ngar er a mong e ng ngar er ngii a udoud el losuk aika el state through aike el domeseng fishing rights, e le ng a rechad a mla er a chei. Ng di kede mengedecheduch er tirka el sechelid el uasei, kemam se er a kim close er tia el debam, e ng kuk mlo diak a kerrekerengam. E ki kmal chebuul e kurusi er chelechang. Me te uasei, oi, kom mle lose er a 800,000, me aki meskemiu a 800,000. Me a Minister Victor a kmo er tir el uasei, ka hal, kom mo er a 800,000 me kmal dirk ngesonges. Ng kirel 2.6 million, me tirka kora omes er kemam, me kora 2.6, tiang ochur er ker. Me ng mo dmaut. Ng ngar er ngii a export tax el bla lepay er ngii a PITI, ng ngar er ngii a rechad el oureor, e ikel fishing boat er se er a ngar tiang, ng ngar er ngii a lomechar. Aika sel de calculate e ng ngalek er a edei el million, ng di berek e di nguu el mo 2.6. E di mle uaisei me omes er tirka kid el chad el di mle sorir el meskid a 2.4 million over 3 years. A mle end up el meskid a 7.8. Di se bebil er a taem e ng kired el di olechel. And you know, kid a dirrek el mereng a sulel a rechad er a Olbiil er a support er tir. Le compact negotiator er kid, a Mister Udui, a Minister Udui a oureor er a tekoi er a compact. Ng di diak el sebechel di ngii, ng kirel ngar er ngii a ungil advisor er ngii me a team er ngii. Kede mle ask er tir a last year me te ultebed a udoud el hire a advisor er kid el ngar er a Merikel el lobbyist er kid. Just so happen ngka Jeff Farrow el meketeketang el oureor er a tekoi er a compact from the Carter administration el mei er chelechang. Me kid se er a debo er a Merikel er a August, dirkak de hire er ngii, ng di mle tekinged el mo er a Merikel a tia kid. Kot el uchul, a udoud el mo dersii, diak kim kengei er ngii. Ongerung, a negotiator el bla mo dersii el mei, a kmal imis el ngar er eou a level er ngii, me ng otuub el mei er kemam e dirrek el a denguu tia el deleuill er kemam e ng ua bla mo tia el ngesesii tia el deleuill el obengkel Belau el nguu el mei er eou. Ng kirel change. E beskemam a chad el oba cherrengelel a Merikel el mengedecheduch me ng ngar er ngii a klisichel el make a decision. Of course, it took almost 7 months, 7 months, 8 months. Se er a March e ng finally ng mle tekingel a President Biden el uasei ng mla appoint er a special envoy on compact negotiations el mo mesaod er a compact. Me ng bebil er a taem e ng mo meringel, ak mesa ng mo meringel, ng di sel diak de stop el meruul er ngii a fight el kirir a rechad er Belau. Le rechad er Belau a mera el kot er a rokui el tekoi. Me ng ak mesa se kede mo suebek a rengud e kede mo bekikl. Ng di ko ngak a kmal se kede di mo meklou a rengud, mo mesisiich a klaumerang er kid. E kid a mo er ngii a chetau, e mo er ngii a ringeldaob, ng di ng kirel di melemalt a kos er kid. El merael el bedul sel domdasu er ngii, me ak kmal di ngar tiang e mereng a suliu er a techall el bilskemam el mo omtechei er kemiu e oureor el kiriu. E bai mo diak mongedecheduch, e bai mo klou a taem er tirka kid el rest er a team a mo answer a ikel betok el question er a governor. Le ng ngerechelir e kau kmo dengchokl e di orrenges. Sulang. Me a mesaul a President, e kede mla mo sel part er a program er kid el mo onger a nger. Me ng aki kora mle cheldecheduch, e President, ngak me a Chief of Staff er kau me a Kambes, ng ngar er ngii a ikel kora set of areas el mo er a ikal ministries el kora mle kim ask el mo address, me aki kora mengiil a delongelam el tirke el beot el betok el sebechel el mereched, e sel bo demerek e de open er a ulaol. A ngii di el taem er a delongelel aika kid el ker el ki bo monger, e a lengar er ngii a kora kmal kirel monger el nger, e mo dersii a chimam. Ng di ikal ker a milngai er a chelsel a beluu er Oreor, a legislators a mlo er a ikel hang er tir, e kora oker a ikel kuk kora ua el sorir a ledoker er kau me a team er kau er chelecha el kesus, me a dirrek el ngar er ngii a dirrek el tuobed er a kabelment me a rechad er a ureor er a beluu er a Oreor. Me kulengit er a Kambes me le sebechel el mo nguu a basio er ngii, e kulengit er a Chief of Staff me le mei e kim kaingeseu el ulemii a ikal questions. Ka me on er a ikal portable el mic. Mada lmuut el me a ungil kebesengei el mo er a rebek el chad e kede mechar sel ker me a nger. E kid a rechad er a Belau sel ngar er ngii a kora kmal oberaod el tekoi er a uldesued me a rengud, e a lebebil er a taem e ng diak el sebeched el di kid el oker er ngii. Me ng kora mla mo dulii a telkib el kirel tia el ker el kuk oker er ngii, ng di a ongit a mle kmo se ka mkerir tia el ker, me a lsebechel el kuk le kora moit a eokl, el kora mo telkib el selbechakl a rengrir a rechad e dedengchokl el ngar tia el cheldecheduch. Me sel kot el ker e President a mo er a Minister er a Finance, e ka dirrek el kora mlo touch er ngii. Me ak chuiuii tia el ker le ng llechukl el tekoi er a ngebard, e kora di telkib el mo oidii el mo tekoi er a Belau. Me a ker a uasei, the financial downfall of Koror can be the downfall of the entire nation. What is the position of the Ministry of Finance and the national government in supporting Koror State's bid for a loan? Can Koror State rely on the national government to ensure its financial stability while it recovers? Tia el ker a kora di mo merutech er sel ngii a tekoi el kirel a loan el mo er a state, el olengeseu er a beluu er a Oreor kabelment, er chelecha el kora mla er ngii tia el tekoi er a COVID me ng mlo er eou a revenue. E kora di soal a state, sel kunguiu er tiang, kora soal a state el mla er a assurance er a national government, el kmo ng support er ngii while e ng recover. Thank you, Landy. The basic answer to this question is yes. It has been the position of the government and the Ministry of Finance to support Koror State, and that it is a very important part of our economy. So we have consistently been planning to provide assistance to Koror State from monies that we plan to borrow. And in my recent discussions with OEK, they also agree that this is very important and will support a package for Koror State to support your budget. Se ng di ungil kede kora melasem el di oidir el di kedeb el kmo ua se a cherrengelel a national government a support er sel ongtil a Koror State, e mo oureor el obengkel a state, el kirel sel kuk mo package el sebeched el odersii el mo er a state, el ngeso el mo er tir el olab a ikel udoud er a loan. E kid a melemolem aika el ker er kid, e di sebeched el lmuut el retract el lmuut el mo er aika el ker a dirk el ngar er ngii a chad el mo soal el oker a kora follow up questions er kid. Me sel next el ker a melutk el bedul a PPUC, e dirrek el melutk el bedul a ministry er a Victor. Me sel kot el ker a tia sel area er a tekoi er a environmental damage el mo er a beluu er Oreor. Me a tekoi er a environmental damage e ng ngar er ngii a teblong el kora meringel er a el ngar er a tebel er a Koror State, a kot e ng tia el insufficient sewer system, Koror-based insufficient sewer system, el dodengei el uase ng betok el taem e ng overflow, el metengel er a Long Island, el metengel er a Mariar, me a dirrek el ng diak di el daob me a chelsel a beluu, me a el threaten er a health me a welfare er a rechad er a beluu, dirrek el melemall er tia el debel Oreor el pristine paradise. Me a ker el mo er a ngike el sebechel el mo onger er tiang, a uase ngera status er sel beches el kirel el mlo install el sewer system. Ngera me ng diak loureor, ngera ua el hold up er ngii, ng oingerang e ng sebechel el mo 100% el operational. Ngera el actions a dongetmokl er chelechang el sebeched el continue el ua dolengeask a ikel telemall er tia el overflow el sewer el mo er a debel Oreor e dirrek el mo er aika el bebil er a hang er a beluu er Oreor, ngar er ngii a Mariar, ngar er ngii a Malakal, ngar er ngii a Ngerbeched. Alii, alii me a kebesengei, ngak a ngklek a Anthony Rudimch, e ak ngar tiang el omtechei er a PPUC. A di kot e di kuuchais a CEO er kemam a mo diak el sebechel el mei, ng off island el mlo er a Australia el kuk mo sei a beches el techall er a udoud el kuk mo sebeched el ousbech el upgrade aika el bebil er a system er kid. E ng di uchei er a bo k-update er a KASP e di kurecognize er a Iechad er a Ibukel e ng tiang a ki bla mdak el omiob er ngii el uldasu e ng ngar er ngii a update el soak el mo ouchais el meketeket a udoud el kirel, e sebechek el ouchais el kmo se ng ngar er ngii a parts er tia el ureor el mla mo merek. Me ng tia el rered er a sewer aika mle three el contract. A ngar er ngii a kot el ureor a mla er ngii er a Meketii, sel bita ksiksha el beches el bomb el all the way el mo er a CIP. Ongeru el contract a ngar er a medal a CIP el all the way el mo er a sewer treatment plant er a Ngemelachel. E a ongedei el contract a beches el sewer treatment plant. Me a sel ngar er a Meketii el mo er a CIP a mla mo merek. Mla mo sebeched el ousbech er ngii el kldmokl. E ng di sel kuk ngar er a delongelel a CIP el mo er a sewer treatment plant a dirkak el bo lemerek. A baeb a mla mechetiut, ng di mengiil er a bomb, ngke di construct er sel mo blil a bomb el ngar er a CIP, e dirrek el install er a baeb el okiu a Minatobashi. Sei a dirkak el bo lemerek. Se mle oltaut a ureor er ngii, ng di ng kuk mlo klitechetul a urerel a contractor el milngilt el mo oltaut er a ureor, e de mle terminate er ngii. De mle terminate er a contract er a October 2019, e tia kid er a a ngklel a open el mei er chelechang. E ng a COVID a part er ngii el mlo sel bo er ngii a COVID, October 2019, de stop a, de terminate er a contract, e a April 2020 el stop a rokui el skoki el mei er a Belau. E ngii a mlo diak a sebeched el metik a contractor. Mlo two times el RFP, de mle RFP el mo er a di contractor er a Belau. Unfortunately, ng kuk dimlak a kombalii er sel taem el mle semeriar or mle sebechel el mo meruul er a ureor. Me dultebedii a ongeru el RFP. Dultebedii a ongeru el RFP el invite a kombalii er a ikrel Belau. Di sei kid ng diak a skoki, me de milengii el mo er ngii a skoki el lmuut el otobedii a RFP, e te kuk mei a cheral el mla lengelakl er sel mle medechel el udoud. E le ng mla mas a cheral a construction, mla mas a cheral a ship a equipment. Me chelechang a ki oureor obengkel a Minister er a Finance, el ki mla kudmeklii a design, el mo sumecheklii tia el ureor, ng di ngesonges a udoud. Me ng chelecha el taem e ng ki osiik a udoud el mo complete er sei. E ng di ng soak el di ouchais el kmo uasei, sel sewer treatment plant, se ng mo merek. Me se er a November 9, 2021, e a PUC a mla ngii sel valve el connect er a kikiongel el mo er a sel existing treatment plant me a mo er tia el beches. Me se er a November 9, e a CEO er kemam a mlo el turn er sel valve, me chelecha el taem e de remurt er sel, dousbech er sel beches el sewer treatment plant. A President a mle mention se tourist er a Maldives a mla lengelakl er a prior to COVID. Ng di soak el ouchais se tia el beches el sewer treatment plant, ngii me a kmo tourist er a Belau a lengelakl er a over 200,000, e a beches el sewer treatment plant a mla di kesechel el otukur er sei. Me ng de mla mo start el ousbech er ngii. E dirrek el part er aika el ureor a diak el di domekedechor e debecherei. Me ng dirrek el soak el announce el kmo se a PUC dirrek el mla hire a beches el lab supervisor er ngii. Me chelechang ng diak di doltuil er a EQPB. A PUC a mla mo er ngii a lab er ngii el test er tia el kikiongel el mo tuobed el mo er a daob. E orurt er ngii a Kimi, el ngkang a mle oureor er a EQPB, e already el kmal chelimosk er aika el tekoi. Later a Kimi a mlo oureor el obengkemam, e ng ngka kid a help er kemam el mesa se tiang ungil quality er a tuobed el mo er a daob. Me ng di soak el ouchais el kmo se tia kid el beches el plant a otobedii a lmuut el ungil er sel existing el sewer treatment plant. Me mesulang. Kmal mesaul a Anthony, e ng kmal mo dmeu a rengud el rongesii el kmo uasei sel beches el sewer system a otekur a diak di klou el kakangodang, a dirrek el rokui el delengchokl er a beluu er Oreor er chelecha el taem. A next el ker a melutk el bedul a Minister Victor, a ta er a kora dirrek el meringel a rengul a beluu er Oreor tia el tekoi er a climate change me aike el impact er ngii. Kede omes er tia el merael el mo klou el dolech el dirrek el mla flood aike el bebil er a delengchokl er aike el low-lying coastal communities el ngar er ngii a Ruasechemus, a Butilei, me a Ruameas, me a Chemang, me a Iroro. Dirrek el ngar er ngii a mesei er a remechas el dirrek el kmo dirrek el kmal critical farming lands el dirrek el mla meieleb. Dirrek el kuk tekoi er a daob, e kemiu a mla mais a chelebacheb me kom omes el kmo uasei ng dirrek el kmal mla mengas a meklou el chelechol. Me a dirrek el metemall a betok el critical el marine habitat el dousbech el kirel tia el ecosystem er a beluu er Oreor. E kid a medengei el kmo uasei a tourism a klou el doutuil er ngii a rechad er Oreor, me ng kired el mengetmokl aika el chebechebed. A ker el mo er a Minister Victor a uasei ng ngar er ngii a concrete el plans er kau, a government, el mo support me a lechub e ng funding el sebeched el mo metik el help er kid el mitigate aika el impacts er a climate change el domes er aika el delengchokl er Oreor me a chelebacheb. Ngerang a doruul er chelecha el taem el olengeseu er a community el adapt el mo er aika kid el impacts er a climate change. Ngerang a sebechel a kabelment er a beluu er Oreor me a rechad er a beluu er Oreor el meruul el obengkemiu e sebechir el mesebechakl aika el delengcheklir me aika el chelebacheb er Oreor. Ungil kebesengei, mesulang Director, me a kemanget el ker. E te kuk uase ki kora ngar er a Ministry of Environment me a Climate Change a ua el ngerechelel tia el ministry el ngar er ngii. Ng di mera er ngii a climate change a ngar er ngii a retede el chad el ngar er a audience, ngar er ngii a Erbai Matsutaro, olengit er ngii bo ledechor. Ng dirrek el ngar er ngii a Charlene Mersai, ak dirrek el milsa Joe Aitaro. Tirka kid sel dengul mera er a tekoi er a climate change e tirka a develop aike kid el strategy, e di ousbech er ngak el olengeseu er tir a kuk kora teletelel a cheldecheduch sel dengar er a ikrel a beluu er a Belau. Ng di climate change a ta er a ikel tekoi el dimlak el kid a muchelii, ng di kede mla mucheracheb er a ikel telemellel. Me ng diak el sebeched el kora di ochebii er a medad er ngii. Le dolechib er a medad er ngii, kede mengal metemall er ngii. Me ng ngar er ngii a ikel kuk kid el ngar er a Belau a sebeched el kudmokl, e kede kmal chemat er a Koror State el ngar er ngii a Resilience Reef Project er ngii a mengetmokl er ngii el obengkel a Great Barrier Reef Foundation. Ng ngar er ngii a ikel kuk lomes el uasei, tia el tekoi er a klangkodang el mei er a tia el chelebachebel a beluu er Oreor. Kede mekerang e remuul a teletelel a omerael er a ert, me sel kuk klengelakl er a ikel beach e ng diak di el spidol a ika dirrek el olengasech er tia el chelechol. Dirrek el chelecha el taem e te meruul er a fisheries management plan. Me kede olengit a sel kuk di sebechel a national government a kuk uasei, kede olengit a ungil klaingeseu er a rechad er Oreor me bo el support er seikid el plan. Le sei a bla longetmokl er ngii a Koror State el uasei ng mla mo kired el omecheliu a ikal ngeled, le ikal ngeled a ikai a uchul me tia el chelemelled a melemolem el sebechel el diak el metemall. Mo er ngii a climate change el mad a merand, ng di ng sebechel el lmuut el mo dubech a lsekum ng ngar er ngii a betok el ngikel el menga ikel iumd me ng diak el dekedek a ikel bad. Me ng aikei a sebechel a ta me a ta el chad er a Oreor el kuk kudmokl el kirel seikid. Ak omes er a Lolita Gibbons el ngar er a audience el dirrek, e tirke a kmal klou a urerir el kirel a tia kid el kmo sei a mekerang a adapt er a el mo er a tekoi er a climate change. Ng ta er a ikel tekoi el di merael el me subechir kid, me ng kired el kid el mengetmokl er kid, ng diak el sebeched el uasei kede mengiil er a beluu er a Sina el mo diak el lousbech a kol, e me ng mo kekerei a impact er a climate change. Le dongiil er tir e kede locha mo dibus er tia el beluad. Me ng ngar er ngii a ikel dersta el sebeched el remuul, ng di kede kmal chemat er a leadership er a Director Olkeriil me a Governor Gibbons, me a ikel betok el NGO, o, komeng, Governor Rudimch. Ak di dilu a ngklel a Lolita Gibbons e obes er a. Mousubes. Me a mo 2022, ngak a dirrek el ngar er a 21. Me ng aikei kid a kumerang el kmo se ng sebeched el mengetmokl e le ng a diak el sal issue el kmo se ng diak a udoud. Di le bebil er a taem e sel lak dodengelii el kmo ngera soad el mo rullii, e ng diak el sebeched el sikii sel udoud. Ngka kid a foreign minister er a Germany el mei, mle pledge el uasei ng mo olengeseu er a ikel kuk uasei ng loss and damage el mei er a ikal beluu er a Pacific. Bebil er a taem e kemam el scientist a mo chidal el kmo se ng climate change, ng weather, ng mlo dibus a chelechol, ng mlo dibus a ngerang, me ng diak derellii el kmo se ng ngera sel kmal kired el mo subechir ngii, le sel bo dodengelii a soad e a udoud a beot el mei. Di sei kid a ktelii, Director, e mesulang. Mesulang a Minister Victor. Tia el next el ker a melutk el bedul a pension, ng dirrek el mlo touch er ngii a President, ng di bo dokerir tia el ker, e dolengit er a Administrator el ngar tia el obengked er chelecha el kebesengei el Elliot Udui, me le mei kuk bo ldu sesei. Me a ker a uasei, what are the plans to ensure the viability and survivability of this essential program? Ngera ikel ureor el dongetmokl er chelechang, me ng sebechel el melemolem tia el program er a pension, le ngar er ngii sel report el mla tuobed el uasei, ng di chelsel 4 el rak a lak a kora ngodech el ngeso el mo soiseb er a chelsel, e ng collapse tia el plan. Ungil kebesengei Governor Rudimch. Pension a dodengelii el rokui el uasei ng merael el mo diak a udoud er ngii. Ng di kid tia el di mlo merek el nguu a assurance er a President el uasei ng mo melemolem el oltobed a ududir a rechad el ousbech a ikel mo olab me a bo lak a udoud e doureor el kirel. Me kemam tia er a ki mo oltobed a benefit er a rebek el chad. Ng di se er a January el mei er chelechang, ng di soak el ouchais el sei ki mla drawdown er a more than 2.3 million. E ungil sei, e kede dirrek el omes er a market er a beluulechad el kmal merael el mo mekngit, me ng overall, since October 1st el mei er chelechang, a pension a mla lose a $7 million. Ng di a uchei er a kber tiang a kora mlo, kora omes a se, me kora bo kusaod er tia el tekoi er a pension. Ng di ngika kid a President Notom Temiarai el uasei, moltobed, ng ngar er ngii a chad el mo mengetmokl, me ke mesulang e President. Mesulang, Mister Udui. Dirrek el kora di soak el mo meketeklii el uasei, tia el tekoi er a pension a diak el beches el tekoi, me kede ta el dosaod er ngii. Me ng mla er ngii a uldasu er se er a ki ngar er a Olbiil el kot e teleketisechal a ultebedii me ng mlo sebechel el mo llach. Sel remittance tax el kmeed el ngar er a 400,000 er a year a mlo soiseb er a pension. And then kede mlo melai er tia el uldasu er a marine sanctuary. Me ng ngar er ngii a sel mle kot el uldasu a mle kirel 25 dollar, kirel tuobed el mo er a pension. Ng mle pass el uaisei, ng di uriul e ng mlo 12.50. Ng di diak a retourist me se diak el bo lsiseb er chelecha el taem. Ng di ulekum ng ngar er ngii a 200,000 el tourist el mei er a Belau, se 2.5 million. Me ng a ulekum kede kmo el uasei, ng ngar er ngii a ureor el osiik el uasei mekera te tingtii a Mars. But ng diak a question el uasei ng kired el lmuut el osiik a bebil er a techall. Ng di ng diak el sebeched el ngar er a chelebuul e stop a benefits, e diak el sebeched el ngar er a chelebuul e uasei a Belau lak ludud er a rechad er a government e de pay er a pensioners. Aika kirir el di merael el rokui. Me a ulekum kede olengit el uasei, for the time being, continue el oltobed, e kid a dosiik a rolel tia el rest er a pension me de take care er ngii. You know, aika a bebil a dirrek el soad er tia el tekoi er a compact. Kede ouchais er a rechad er a Merikel el uasei tirka a ta er a chelbengelam el kmal klou el chelbengelam, ng usukemam el kirel. Aika el rokui el tekoi, even me a Reef Road, me ak melekoi er a minister el uasei aika kirel tuobed er a bebul a tebel er a tekoi er a compact. Le one of the things that I learned se er a kngar er a Fiji, ngike el ambassador er a EU, mle soal a meeting el obengkemam. Dirrek el mlo diak el belkul, kudengei se er a belkul tia el meeting el mei, a first question er ngii a sei, kom mle close er a office, embassy er kemiu er a Brussels, e kom open er ngii er oingerang? Me ak kmo se kemam a diak a ududam me a uchul a ki mle close er a office. E a next question er ngak a sei, e ng ngar er ngii a ngeso el soam el mei er a belumiu? Oi, ng kmal betok a ngeso el soam el mei, ng di, oh, diak, kemiu a mla diak mqualify. Me ng ngar er a belkul me aki office er a belumiu a lsekum ng diak a ngar er a kim qualify er ngii. But anyway, di sel unfortunate fact, kid a bla el classify er kid el uasei kede mla mo merael el beluu, mla mo diak a sebeched el mla ngeso. Ng ngar er ngii a betok el beluu el meskid a excuse, me ng diak lomeskid a ngeso. A EU ta er tir. Me ng director Olkeriil, a governor, kom ngike el minister er a Germany el mong, mle de mluches a lel mlo uasei, ngike el omtechei er kemiu el chad er a EU, a kmo uasei ng diak a ngeso el eko er a Belau. Kid a kired el dmak el mengedecheduch er ngike kid el minister el uasei, ke mlei, mesa chelebuul, mngesukemam. Le mla mo kired el kuk ngar er a ikel bebil er a rael el osiik a ngeso me sel kuk bilateral, sei a ngar er ngii a klou el klisiich er ngii me ng kired el oureor el kirel me ng kede mo kaingeseu. Le ng kirir el mo understand, you know, ta el kurrenges e ng kmal ungil er sel ngar tiang a rechad er a media a oker er ngii a sei, ngera me kede spend a udoud el suebek el mer tia el beluu. Le ng uasei, ng soak a bo modengei el uasei ng ngar er a chelebuul, ngar er a ikel problem. O, a di de bla skoki domes a siasing e ng diak el uaisei er a bo morael e bo lebekim somiu e mes a ikel telemellel a beluu. Me ng tirke el chedad el ngar er a climate change a kede se te blechoel el fight er a ikel meklou el beluu er a ikel conference, uasei mo tobed a udoud el kirel a mitigation, adaptation, and the other thing el doureor er ngii, which they announced at Lisbon, a sei, sel multi-vulnerability index. Me lak di de focus er sel GDP, e de uasei ng diak, me diak qualify. Mo mes a ikel kuk chelebulam me a ikel kuk mera el impact er a lemei er a belumam, e mngesukemam. Ta er a doureor el kirel a compact a, ng mo diak el kired el uasei a FEMA, maybe aki omdasu er ngii e ng diak. Ng kirel automatic e kede qualify er a FEMA. Me a next el me klou a typhoon, ng ngar er ngii a klou el ngeso el mer kid el kuk dmokl a ikel kuk. Le aika impact er a climate change. So, aika kid a kired el dmak el mengetmokl, e oba chimo el tekoi me sel dongedecheduch er tirka el sechelid, e mo bleketakl el mo er tir. Anyway, di mle soak el share aika kid, mesulang. Se kora ngalek er a pension ng di. Mesaul a President. Aika el next el group of questions, a questions el mo er a Ministry of Justice. Aikang a kleuid. E ak uasei a bo kudersua e kede mo lobes, me ak bai mo kuders tebelong, e oker, e ngonger, e ak kuk mo er a ikel next el tuk el rokui el rokir. Me tia el kot el ker a uasei, locha ngar er ngii a techall e kede ngmai aika el CCTV camera el domes el ngar er aika el bkul a rael me a mtuchuklel a rael el locha er a ikel el omekuul er aika el bek el hang er a beluu er Oreor. Le uchul me ng tia el ker a doker er ngii a chelecha el kmal mekngit a economy me a tekoi er a COVID. E ng kmal, e ba cheral a cheluch el di mera el mo, e kmal klou a recherechel a cheluch er aika el bdelulachang er aika el bek el hang. Me sei kid a kot el ker. E a obengkel sei, ng kmal betok el sel domais er a rael e kede omes a mlai el unregistered a license plate er ngii. Me kede kora mo oker el uasei a ngar er ker a otutel a llach. A obengkel sei a uasei, sel lsekum ng aika el mlai a diak el register, e ng dirrek el mo impact a finances er a state government. Le a Koror State a dirrek el revenue source, a dirrek el ngar er aika kid el car registration, el osisiu me a national government. Me a ker a uasei, tia el registration er aika el mlai, kede otutel sei kid el llach, kede actively kede enforce er ngii, ng diak. So, aika kid a kot el teblo el ker el kmal meskemiu a rechad er a Ministry of Justice. Oh, okay, madang, kom kmal mesulang me a ungil kebesengei. Ak uchei er a bo kungei e ak soak el ouchais el uasei ak mle obengkel a Director Aguon, ngike kid el ngar er a bak e ng di kmal smecher er a tereter me a lsekum ng kuk mo sebechel el answer a Mike el bo er ngii. Dirrek el ngar tiang a Chief of Staff er a Office er a Vice President, a Siual Belesam el ngar tia er chelecha el kebesengei, me a dirrek el ngar tiang a Chief Kenny Sengebau er sel Division er a Transnational Crime. Dirrek el ak milsa Lieutenant Libu Gibbons el ungil a director el mei. Me a kmal diak a udoud. Ak dulii sel e ng kmal chebuul a Ministry of Justice. Me ngka kid el legislator er a Ngerkesoaol el miluches el mei el kirel tia kid el uldasu el uasei bo lemechetiut aika kid el CCTV er a Ngerkesoaol er a dak. E kemam a kmal support er ngii. Tia el CCTV er kid el remurt er tia el rael a milngai a grant er a last el administration e ng mechetiut. A ongtik a mla mo er a president el uasei me deruul el osiik a udoud el kuk continue er tia el mei el rael el bo lsebechel el soiseb el mo er a Irrai. Me ng dirrek el ua a sei kid a ureor el medechel. Me tia kid a bai kora uldasu e governor, me a speaker. Ng ulekum ng sebeched el smiik a udoud, a ki mla kora check aika ngar er a dersta el telael a set er ngii. E bo lemechetiut e kemam a sebechem el ngar er ngii a IMS, el technician er a, el sebechem el help el with the installation. Di sel mo mechar aika kid el CCTV a diak el sebechem el, diak er a budget er kemam el sebechem el kudmeklii er a taem, di ulekum kom purchase aike kid el equipment, e aki kmal kldmokl el ekong e olengeseu er a installation er aike kid el equipment. Soak el example er a Ngatpang, le kurrenges el uase governor er a Ngatpang e mle install a CCTV er a Koksai. Dirrek el kmal mlo problem, e ng kmal mla help le ng sel bo er ngii a kora, let's say, ngar er ngii a merechorech a cheluch er a ert el park er sei, e te di mera el mong el ngotebedii sei kid el clip, e tia mla mo case me ng mera el, as Minister of Justice a kmo uasei ng mera el olengeseu sel ngar er ngii a CCTV er aike kid el crimes. Oi. E le sel next question, me kmal mesang ngka kid el director a kuone, sel question el kmo el uase kirel a registration er a mlai. Ngka kid el ngar sei, el uaseng, so uaseng ngera plan er a Ministry of Justice el mo, el kirel tia kid el vehicle registration a enforce. Paul Marie. Me a ungil kebesengei, e sulang er a kmal ungil ker. E me di kuchais me sei a Bureau of Public Safety a ngar er ngii a seven divisions el ngar er a eungel. A Division of Corrections, Fire, Marine Law, CID, Office er a Transnational Crime, a DJJ, Division of Juvenile Justice, CBS el obis, me tia el Transnational Crime a mla expand el telkib el mo klou el obis. And of course, ngar er ngii a Fire, me a Patrol, me a CID. Aika el rokui a di ousbech a chim. E lately, a good news, a patrol er chelecha el taem, last year, aki di mle teuang el chad el ngar er a shift, e chelechang ng mla telkib el ngmasech el mo seven. Me ng aki mekek a kemam el omekek aike kid el rokui el ureor el ousbech a rebulis. E a traffic a dirrek el kmal klou. Ng di sel denguu er a priority tia el mengkerengel a rechad el ngar er a blirir me sel klebesei, sei a kora priority er chelecha el taem, e a next a ki lmuut el dochelii sel ureor er a traffic el te ngar er ngii a rechad el ngar er ngii, di te locha di terung, te tedei sel mellomes, e sel open a skuul e te di mechesang el rokui el orrurt el traffic. Kede mekekokid, ng di kede mechar sel mo merut aika el rokui el kakerous el llach. Title 42 a traffic law. Title 17 a criminal law. Title 18, 21 me a 12 a ki mo ousbech el ker a juvenile. Sei a betok el kakerous el llach, e kmal kirir a rechad el focus, me ng sebechir el mo experts er ngii, sebechir el otutii. Aika el mlai el meridii el rurt er a rael a mera el llach a kmo se ng kiram el omdechem er tir el ngar er a rael. Ng kirel ousbech er a buai and then te violate. Sel di el park e ng telkib el meringel er kemam el enforce er ngii, ng di aki melemolem el mesuub er ngii, improve er ngii, me sebechir a rechad el rokui el mo. E chelecha el taem e ng ngar er ngii aike kid el METCO, me aike kid el sobriety checkpoints, me aike el compliance checkpoints el kim employ, di ng dirrek a kmal di ultuil er a enough el manpower me sebecham el kudmeklii. I hope ak mla answer sel. Mesaul e Vice President, e mesaul a Director. Ak mo er a ikel next el two questions. Me sel next question a uasei a. Mister Kesolei, before you go to the next question, se kal add on er sel di a. Bo. Okay, me sei a bo kmo Minister of Justice, ak mle require a rokui el government vehicle el dirrek el mla expire el mo sebechir el renew a registration er a mlirir. Tiang a ngercheled el rokui, aki kmal olengit me mngesasing er tir e msend el mei er kemam, tirke el omesterir el merael er a rael el diak el registered. It's called the community policing. A beluad el rokui ng kired el mo start el be responsible er a tia beluad el rokui me de mo dmak el rokui e kaingeseu. Me aike kid el mlai el omes el diak el registered, bo lsebeched el kom mo ouchais e send a siasing me de mo medengei. Number two, me a loureor er a social media, kemiu a medengei el kmo social media a oureor er kemam, bo post el dirrek, bo dekaingeseu el se ngke kid a diak el, ngke kid el mlai er a plate number, telang a dirkak el register er a mlil. Le ng diak el sebecham el di blil a bulis e kudmeklii. A five el bulis er a chelsel a 1 hour shift, 8 hour shift, a one a dispatcher, two a ngmasech er a one vehicle, me a two a ngar er a one vehicle. That's two cars el mle uliuekl er tiang, el dirrek el respond el mo er a call el mei. Ak mla ouchais er a president me ke medengei kang. A rebulis a lowest paid er aika el rokui el law enforcement. Te ngesonges a ududir er a court martial, ngesonges a ududir er a Koror State Rangers. Me ng sei a mekngit a renguk er ngii me ak di oker er a president el uasei, please, mngesukemam, mngesukemam. So, te tuobed a Police Academy 27, 28, e meringel er kemam a dirrek el hire er tir. Me ng ongtik a uasei, bo dekaingeseu el rokui. Bo dekaingeseu el monitor, me a lsekum a mlim, mlil a ngelekem, mlil a demam, mlil a delam, mlil a cousin er kau, a diak el register, te mdu er tir me bo el register er ngii. Diak el sebechel el di rebulis e kudmeklii a beluu, a beluad el rokui, bo dekaingeseu el rokui e dongedmokl er aika el mlid el merael er a rael. Bo sebeched el register el rokui. Kom sulang, mla er ngii sel amnesty el ki bla ngak me a Minister of Finance a mlo sebecham el kudmeklii me ng mla er ngii a bebil el dirrek el mlo sebechir el register. Ng di sei kid a kora ua el ongit er a Ministry of Justice. Bo dekaingeseu el rokui me bo de self monitor e bo lsebechir a rebebil er kid el register a mlirir. Kom sulang. Mesaul a Madam Vice President. Aika kid a lmuut el teblo er a ker el ekong. Chelecha el taem e kede kmal blechoel, e kede mesterir a rebetok el ngeleked el ngar er a bkul a rael, diak loureor. Tirka tirke el ngar er a mekesai a rekrir. Sel lorael el mo milkolk e kede dirrek el mo omes er tir el betok. E sel bo losoe e kede el mo tutau e te milil e melim a rrom. Aika el omililir me a omelim el rrom er tir a mo uchul a delengerenger. Me a ker a uasei, ngera kora plan er a ministry el kirel olengeasek er tia kid el delengerengerir a tirka kid el mekekerei el ngeleked el ngar er eou a rekrir a adult. A ongingil sel ker a public drinking er a omelim el rrom er a public place, a kmal kora mla mo klou e kede bo er ker e kede di omes er ngii kung. Tia el omelim el rrom a dirrek el ureom er a criminal activities, a rua tekoi er a bakuchi. Me a dirrek el ng ua de kora mla mo omes er ngii, mla mo kse er kid, kede di mesang a uasei ng kuk kirel uaisei kid. El a sel lsekum ng So, aika kid el teletael, e. Aika kid el basio, te di mekesai el chad kung a mla mo er aika kid el basio, mla take over aika kid el basio, me ng dikea techellir a rechad el ousbech aika el basio el mo er aika el basio. Me a ikel eko er kemiu a uasei, tiang a kora kmal melemall er a llach, aika el drinking in public place, me a ngar er ngii e oubakuchi. Me ngera el bebil er a activities? Ngera uchul me aika el activities a bla bo domes el kelekall, mla mo melai a rak me a rak, e diak el sebeched el stop? Ngera ureor me a plans er kemiu el stop aika kid el activities? So sei kid a ongeru er a ker. Alii, ngii kid a Director Aguon bo lsel answer aika kid el two questions. Sulang a kmal ungil, kerim el kirel a juveniles e Kambes. Tia el obis er a Division of Juvenile Justice, tia ki bla expand e officiate er ngii er a, I think, earlier this year or last year. E mla mo er ngii a two el investigators el ngar er ngii. E sebechek el ouchais er kau el kmo sei a caseload er tir a kmal klou. Di ng dirrek a kmal promising el tirka el lmuut er a restorative. E a lsekum ng dikea el duchelel e ng mo tutakl a parents me a rengalek. E ng klou impact er ngii, e klou a bla el kudmeklii. E te dirrek a oureor el obengterir a hospital, e kede dirrek a mesaod a addiction er a alcohol me aike el bebil er a diak el ungil teletael, me te kmal mo ungil el oureor el obengterir. Te kmal dirk mle start e a clientele er tir a kmal kemanget, me a caseload er tir me ng kemanget, me ng ngar er ngii a rebebil er a rengalek el mla mo mlo mechesimer el kirel a diak el sorir el change er a behavior er tir, me a re parents me te kmal ungil a rengrir e ng ko el ta el bo lsebechir el lmuut el control er a rengelekir. Now, omelim el rrom, me aika kid el kora bakuchi me a ousekool a kat er a public places. Ng ngar er ngii a ureor el kim kildmokl el kirel a illegal gambling me a online gaming. E a ureor a mle ungil, di ki dirrek a mlo metik er ngii el kmo se ng ngar er ngii a beches el llach el allow a social gaming er a beluad er a Belau. Me ng tia mlo ta er a kiram el mesuub er ngii el kmo se kim ngerang e otutii e ua ngera elements er ngii e ua ngera me ng kakerous a social gaming me a illegal gambling. E ki telkib el mla mo meduch er ngii me ng di dirkak ki bo mo tutii e ki dirk oureor er aika el bebil er a case. Omelim el rrom a ki kmal mesisiich el ngar er a prevention el obengterir a rengalek el olecholt er tir aike el alternatives rather than tia el kora di park e mengiil a chad el me mengiil mei e ngoikil merael. It's working, and then sel bitang, a ki melisiich er sel enforcement er a juvenile me a delinquency. El try el identify er tirka kid el ngalek el blechoel a uchei er a lebo el kser er tir el mo teletelir me te kmal el kirel. Sei kid a ureor er chelechang, e a enforcement a blechoel ngar er ngii. I hope ak mla answer a kerim. President. Comment. A kumerang el uase bebil er a taem ng diak el kired el di udoud, udoud a diak el sebeched el meruul a tekoi. We have to be creative. And one way of being creative, kede ousbech er a rechad er a beluu. Ousbech er a rechad er a beluu el dmak el, for example, ke me denguu er a luchul a ert, a lsekum ng luchul a ert a di lorael a rechad, e please e moutekangel el mo luchul el mo er a blimem el lak lengar er a ert. I mean, tia kora di solution. Oi, aika diak el sebeched el di solve el rokui, ng di kede melasem. Kede kaingeseu. A lsekum kede mesa telemall, me ko el bla bulis. Kede, we need your help. Ta er a derellii a uchul e ng di one a director er a public safety el rokui, sel idea a uase tirke el rokui el chad el bulis, a sel a director el assign er tir el mo er aika kakerous el bureau. Me a lsekum kede ousbech er a beef up er a patrol, e ng sel melasem er tir a Fish and Wildlife el mo er a patrol. Aika kid a kired el meruul e le ng limited a resources er kid. Kid a mle se kede mle cut er a budget er kid er a 10%. Ng ngar er ngii tia el telkib el bla de er ngii, ng di still e ng ngesonges. So to get through this, kede ultuil er a community, e ousbech aike el resources er kid el kuk telkib el mauas, el melasem el meruul aikei. Omdasu a ta er a kired el oureor el kirel e Vice President, a uase, mekera doureor el omekel a Koror State, el omtir a rangers er tir me dirrek el bo help er kid er aika el enforcement. Sei kid a dirrek el help er kid le ng tia di one el klou el beluu el diak el sebeched el di ngar er a everywhere at once. Me kede dousbech aika el resources er kid el telkib el mo beketaut a ultutelel me ng. Kom sulang er a ikel betok el comment, e kumerang el uase that helps er a director me a vice president el lmuut el mo mesa se mekera lluut el help er kemiu. Sulang. Me a mesaul a president, el kora mle sum up a ikel ua el bebil er a ker el kirel ongingil, ng di mla sum up me di knguu el mo er sel el chimong el odektak el rokui. Me ng klou a mla mo meseked a beluu er Oreor, ngesonges a rebulis, me sel meketeket el ongtil a Koror State, me aika el bebil er a state government, sel tia kid el bla le mention er ngii a president, el uase kede mekerang e move forward er sel el kmo ng mekerang a de duly, de legally de deputize er a state rangers, me ng sebechir el dmak el oureor el obengkel a national police, e aika kid el resources el losaod a president, e de kaingeseu el mengkar aika el hamlets, e dongkar a debel Oreor el rangers el obengterir a national police. Kumdasu e sei kid a lmuut el mo er ngii a president el sebechel el mo touch aika kid el betok e a kon el ngelsengesed er a ureor. So sei kid ng kirel ker e Madam Vice President el ongtil a state er Oreor el a dirk mla er ngii a meeting er kau el obengkel a Governor Rudimch el kirel sei kid el process. Me a mesaul e Director, tia kid el ker e ngka kid a Governor, me a mesaul a Governor me ng mlo sebecham el mo dmak er se er a June 22, er a last month. E kudmeklii tia kid el ua el kora MOU er a delongelel a Bureau of Public Safety er a Ministry of Justice me a Koror State Government. Me ng mo sebechir a rebulis el per assignment er a director el mo oureor el obengterir a rangers el monitor e surveillance er a beluu er Oreor er a daob me a dirrek el chelsel a beluu. The reason why ng kirel ngar er ngii a bulis el ngar er a lobengterir a rangers a ngii kid el bulis a sebechel issue a citation me a lechub e ng oltaut a ikel violations, a lechub e ng cite a violations er a national law. Me se mla start el oureor me ng kmal mesaul a Governor Rudimch er a sei kid el ua el kora osengel me ng mlo sebechel el mengedmokl tia kid me ng, I know it's working now, e Director Olkeriil, it's, oi, ka bo er sel next el question kung. Mera el kora betok aika kid el ker, e ng di kumdasu e sei kid el de sum up er ngii, el ua sel lsekum ng sebeched el mera el move forward er sei kid el deputize er a rangers, maybe ng sebechel address aika kid, e ikel rest er a question a sebeched el kmal meskau er a uriul el address. Sei kid. Mesaul a Madam President. Me ng dirrek a ikel nger er ngii a mla tucherakl a ikel bebil er a ker el ngar er a chelsel tiang. Kede mo er sel next el category er a questions, me kede mo er tia el ngesecheklel a the rising cost of living. A cheral a delengchekled a kmal di merael el mo er bab. Kede medengei el uasei a cheral a cheluch a mla mo er bab, cheral a kall, cheral a ukeruul, me a dirrek a tax a dirrek el ngar er bab. Aikang a dirrek el obengkel tiang, a tia el rakt er a COVID-19. Me sel bo dodektak aika kid e ng kede kmal mo melechesuar el betok el delengchokl er Oreor a mo melechesuar sel rengelel a delengchokl. Mo meringel er tir a mo oltekau er sel bek el cheral a delengchokl er tir a mle medengelii er a uchei er a COVID me a uchei er tia el economy, e chelechang mla mei el cheral a cheluch a mla mei el osengebid me kede kmal mengerang a delengchokl a merengelang. Me tia kid a ker. Ak dirrek el mo odektak a bebil er aika el ker e di kmal meskemiu le ikang a sel monger er a chimong e ng tucherakl a ikel bebil er a ker el ngar er a chelsel tiang. Me sel a ker a uasei, ng ngar er ngii a working plan er a government me a lechub e ng kora ureor el ongedmokl er ngii a government el mo address aika kid el challenges, tia kid el rengelel a delengchokl. For example, dirrek el di skel a kall el mo er a bebul a tebel, me a lechub e kede oldekedek a cheral a dengki, e ng kmal merengelang er a bek el delengchokl er Oreor. Ng ngar er ngii a urerel a government el kirel sei, me sei kid a kot el ker el kmo meskemiu. Ole bo kumuchel. Kede kmal di olengit er a rechad er a Olbiil el uasei ke mo omdasu er a minimum wage. Sei kid a rechad er a retirees e bla de take care er tir, e lak de kuk di omdasu er a rechad el meringel el oureor er a bek el sils. Sei a tang. Di, of course, a national government a mo increase a ududir a rechad el oureor er a government. Because ng mla mo kirel. Tia el cheral a cheluch a diak de control er ngii, te control er ngii er a beluulechad. A cheral a kall a diak de control er ngii, oumesingd er a kall a ngar er a ikrel a beluu er a Belau el mei. Me ng kired el olengasech er a udoud el oltirakl er a cheral a delengchokl. Sei a chimong. Ng di ak medengei el uase ta er a kmal klou el ureor er a ministry er kid er a Agriculture and Fisheries, a keled a ngar er a cheled. Me ng ak mo mei er a minister me ng mo smodii sei. Ak medengei el uase ng ngar er ngii a concern er a rechad el uase CROWS Act ng kirel ker, CARES Act, aikei ng mekerang. Me ak dirrek el mo ask er a minister Tmetuchl me ng mo help er kid el smaod aikei. A dang. Me a dirrek el Minister of Finance el uase ng dirrek el ngar er ngii a udoud. Ng uase ng mla mo diak aike el udoud, ng di what are the other programs? Sulang. Governor Rudimch, lo correct. Tia el keled a ngar er a cheled, aki ngeltengat el tia el di el bechii a Vice President. Mirrael el chengelakl er a sel billboard er a medal a PNCC, e mesa tekoi el kmo se debed a ngar er a cheled. E a ta er a taem e aki ngar er a obis er ngak me a lukes e kuk mesa tia el kmo se ng ua el kora mlo klou tia el mlo obeltikerreng el mo er ngka el charm. Me aki kora ulemes el uase mla mo kired el osii sel bltikerreng el mo er a rechad el tir a produce a keled. E kired el diak di dolalem er a dellomel, kede mo melalem er a tekoi er a omenged me a tekoi er a sers er a rengul a ta me a ta el ngalek er a Belau. Sei a ki mlo melechesuar el kmo sei a lak derellii sei kid, e ng diak el sebeched el ngoikid el mo er a taem el sebeched el di kid el produce a keled. Le betok er kid el ngar tia er chelechang a di oureor. Ngar er ngii a remlo retire e mla mo sebechir el chad er a sers a lechub e te ngar er a omenged. Di tia el ministry er kid er a Agriculture, Fisheries and Environment a ta el sel tekoi el mla mo er ngii a kmo se ng gender equality. Me ak mo olengit er a sel bo dosaod a tekoi er a omenged, e ak mo olengit er ngike el kuk oba kedul a tekoi er a omenged er tia el ministry el ngii a Lukes Isechal, ngka el redil. Me meng smodii a tekoi er a omenged. E sel kuk bo dosaod a tekingel a Dait me a Iasai, e a kungtir a Colin Joseph, ngka el sechal. El mer tiang me ng kuk mo smodii. Sulang e Minister, oi, ak redil, e diak chad er a omenged, di aki oureor el manage er a fishery. Me ak kmal kora mla medung a sus, me ak di mo ungil kebesengei er a Vice Speaker Mer, me a Vice President Sengebau, I mean, Senior, me kemiu el rokui el mechas. Tia el Bureau er a Fisheries, okedei el chad a oureor er ngii. Most er tir a sechal. E ngar er ngii a about a third er tir a redil. E tirke el sechal a kot el meringel a urerir, le te ngar er a field, e meringel a ureor er a hatchery. E aike el kuk ureor el kora ki mo lasem el mengetmokl el kirel a food security. A sel lolekoi er ngii a Minister Victor a Merang, aki mla er a obis er a ta er a klebesei e kora omes a ngar er ngii a poster el ngar er a obis er kemam el uase I love Mesekiu. Me ng kadengchokl el omes er ngii el uase, ngera me ng diak el sebeched el uase I love er a fisherman, me a I love er ngike el farmer. E tirka a oltekau a klengar er kid a rechad er a Belau, te omekeroul a keled. Ia, unfortunately, tekoi er a sers me a tekoi er a omenged are low prestige, low paid jobs. Er a beluu er a Belau, it's a fact. E tirke el chad el participate er ngii, usually, e te mla tirke el mla retire, mla mo er ngii a temir. Aike kid a kora ua el profession el debo er ngii, sel de kora ngar er a retirement. So, program er a Bureau of Fisheries a ngar er a aquaculture, se er a primarily aki focus er a meas me a klsebuul, e dirrek el focus er a clams, aika el kim, aika el bek el bedengel a kim er a Belau. E dirrek el ta er a lomuchel er a kuk tekoi er a hatchery er a milkfish. El chais el kuk tekoi er a kim, se er a sel hatchery a bla el renovate er ngii er a 2017 el lmuut el ulemuchel a operation er ngii. Between 2017 me a last year aki mle survey, aki mla kudmokl a ngar er a dart me a derengel el sers er a kim. E se er a ki bo mresurvey aike el sers, 60 to 70% er ngii a abandoned. We don't know why. Ngar er ngii a bebil er a tekoi el uasei, betok a rechorech, me sei kuk mo issue er a Justice el uasei ng mekera dongkar aikang. Ongerung a uasei a rechad a kuk di mle semeriar e le ng mle techall me te mlong. E a mera er ngii a dimlak el telbilel er a rengrir. Me te kuk di mo mechesang er a ngodech el tekoi er a klengar er tir e moit. Me a kuk beches el strategy er a seikid el kuk aquaculture program, se uasei ng mekera ki bo identify er tirke el chad el tir a mla spend a resources er tir e commit a temir el mo mengetukl er tir el uasei tirke el mla mo sebechir el ngoreakl el mo er sel level er a telkib el kora semi-commercial. E mekerang a bo el target er a ngeso el mo er tirke kid. E of course, e kede melemolem el olengeseu er a rebek el chad. Ng di mekerang a doldubech er tirke kid el dersta er kid el kuk mla tibir a rengrir el mo chad er aika kid el tekoi el mo sebechir el mo kora profitable aika kid el siobai er tir, e kora el ongetakl er a rebek el chad el ngar seikid. Sel kuk tebor a tekoi er a di tia el wild capture fishery, tirke el di ngar er a chei. Most er a, te betok el chad a ngar er a chei, e se er a COVID er a 2020, we saw a lot of, mlo betok a rechad el ngar er a tirke el buik, el mlo er a tourist, el mlo diak a urerir, a mlo heavily te mlo rely er a omenged. So we saw aika kid el mlo increase a bilas. And then, e se er a kuk bo el meringel a cheral a cheluch, e ng kuk kora mo telkib el kekerei. And then, e ng ngar er ngii a program el kora uldubech er ngii er a previous administration and this, el uasei me bo doldubech a tekoi er a omenged er a pelagics. A pelagic, omenged er a pelagics a expensive el omenged, me ng there's not only expensive e ng klou a cheral a cheluch, e kirel ungil a bilsengem, hopefully e ng double a engine er kau. So ng ngar er ngii tirke el chad el sebechir el transition el mo er a pelagic fishery, e ng ngar er ngii tirke el kuk di chemaut, te betok a rechad er Oreor a di chemaut, me tirke el ngar er a mekekerei el bilas, el diak el sal sebechir el mo er seikid. Me ng aki melasem el kora uasei ng mekerang a ikel ngeso a bo el target el mo er a specific. Sel dedu a chad er a omenged, not everyone a equal el chad er a omenged. Ng ngar er ngii tirke el ungil a bilsengir, e ungil a navigation system er tir, e ungil a depth finder er tir me te metik a ngikel. Te ngar er ngii tirke el kuk kora oisab el mekekerei a ert er tir me te di ngar er a emel. Me ng ngar er ngii tirke el kuk kmal kora metacherbeserir me te di chemaut, a data ngar er a totang el mo er a chei. So aki melasem el uasei ng mekerang a tailor a ngeso el mo er tirka kid el different el kora bek el bedengir a rechad er a omenged. And then e sel kuk tebor a tekoi er a pelagic fishery, e seikid el kora el blo lsaod er ngii a president er sel Blue Prosperity Plan. El uasei ng mekerang a dolekiis er kede mla mo diak a chad er a ngodech el beluu el ngar er a omenged er a beluu er a Belau, with the exception er a rechad er a Siabal. Ng di kid a rechad er a Belau ng mekerang a bo de strong partner or equal partner er a sel tia el omenged er a Ngeaur. In the past, e ng dimlak el uaisei. Ng meringel er kid a enter into a very complex fishery. Le ng diak di llechul a Belau a ureor, ng ngar er ngii a llechul a Belau, ng ngar er ngii a llechul a region, ng ngar er ngii a llechul a beluulechad. Me ng telkib el meringel a di chimo el chad, e me el uasei el ak mo oumenged e mo bilas el ua ikel bilsengel a PITI. Klou el omesuub a kirel el mo er ngike el chad, me kemam el olengeseu er ngii. El uasei ng mekerang a bo mcomply er a llechul a Belau, mekerang a bo mcomply er a llechul a region, e mekerang a bo mcomply er a llechul a beluulechad. We want to go into this kind of fishery. Ng di ng kired el mo medengei aike el bek el telengtengil er a llach me a diplomacy me aike el lolekoi a minister el uasei ng ngar er ngii aike el kuk ngeso er a beluu er a Merikel el kuk mei er a Belau. Ng ngar er ngii a omenged er a Merikel, ng ngar er ngii a omenged er a, not diak el ngar er ngii er a chelsel a Belau, ng di ngar er ngii er a region, e ng ngar er ngii a techelled el me a ngeso. So aki omdasu el uasei aike kid el kuk ngeso el sebeched el ouchais el okiu tia el tekoi er a klou el omenged er a Ngeaur. Mekerang a nguu el mei e te translate er sel mo ngeso er ngka el chad er a Belau el ngar tia el coastal fishery, me a semi-pelagic, tirke el kuk di ngar er a day boat el di mo ngar er a, mo mengetakl e mei er a kebesengei. So aike kid a uasei aike el kora ureor a kora kakerous, ng di mekerang a kuk dengai a benefit er tia kid el kuk support er tirke el dersta el chad er a omenged, el tir a sorir el kuk di participate er a coastal fishery, me tirke el kuk di uasei ki di ngar er a bilas el mo tobed, e mengetakl e me soiseb er a kebesengei. So aike kid a kora programs e kmal betok a ureor el meruul, sel kora tekingel a Vice President el uasei ng diak a ududir, ng ngar er ngii a ududam. A bebil, e ng mo ngesonges a chimomam el kudmokl aike el ureor el operationalize aike el udoud. So we have, ki kmal look forward el hire a remekekerei el chad el kora meses, e meduch el bus a babier, e meduch el merekong er a ngebard, meduch a ochur. Le aike kid a uasei ng kede ousbech er a sel uasei tekoi er a omenged e ng, yes, ng ngar er ngii tia el tekoi er a mo er a chei, ng di sel tekoi er a obis el uasei ng mekerang a deliver aika el ngeso el mo er a rechad fast enough. Mekerang a dotaut aike kid el kora betok el soad el meruul. Oreor a obis er kemam a ngar er a Ngemelachel, ngar er a Oreor. So se position er a Koror State el mo er a kora kmal ki mo omes er ngii er a bek el sils. So aike kid el ureor a kuk ngar er ngii a techellam el oureor el obengkel a Director Olkeriil el kirel aike el kora fisheries management plan. Alta kede kora uaisei, kmal meoud e kede dirk meluches a babier. Sel de kora lemuches aike el babilnged el mo ungil e ng mo kora klou a techelled el locha ngeso. Se a uchul me kede kora mo focus aikei. So aki ngar er a beluu er Oreor e kmal welcome a ngii di el care me a ngii di el concern el mei er a bureau, e aki kmal di mad el tmuu er ngii, aki neighbor er a rua Director Olkeriil. Ak mera el mo pass er a obis er ngii, el mo er a obis er ngak er a bek el sils. Me kemiu el mechas me ng dirrek el kmal di osisiu, ng ngar er ngii a kuk program er chelecha el hatchery er kemam el mla mo start el omechell a molech me a cheremrum. Me ng aki kora di ngar er a trial phase, ng di ki mo omdasu e ng mla mo sebechir a by probably next year, e ng mo sebechir a rechad el uasei, o, ngka kuk mechas me ng locha soal ousers a sers er a cheremrum instead of kim. So, aikei kid a kora ngar er a ureor el ngar er a kim kora melatk el meruul, el ngar er ngii a care and check el onger. Saul a lubes, ke mesaul e lubes. Oderengesii a Director Joseph. Sulang, e Kambes, ak di bo merechorech e ungil kebesengei a Governor, a Susa a mla medung. A Minister Victor a kora mle uase a lukes a redil e ngar er a fisheries. E uase ngak a sechal e ngar er a sers. Governor, di bo kuchais el uase aika el teblo el ureor a di meringel. Ng diak el dulu el uase urerir a redil a beot me a urerir a resechal a beot el debo er a daob me ng meringel, me a dengar er a beluu me ng meringel. E lak mera el mla mo medengei. A dausoal el ua mesei e ng diak el beot el tekoi. Ng di dirrek el soad e Leitor Alonso a bo lodengei el kmo sel kemiu a redil sel omtobed el mo ikrel a chelemoll e ng kuk ua ngera a rengelel sel loteb a bilis. Ng diak, ak di nguu el mo er sei kid el sei a kuk mla medung el tekoi, e ng di a services er a agriculture el bek el chad a medengei a tekoi er a sers, kede medengei el uase beluu er Oreor a diak el klou a chetemel el kuk available el mo er a sers, ng di kede medengei el uase ng ngar er ngii. Me a services er a Bureau er a Agriculture el mer kid er a ikel extension services a betok. A dirrek el dodengei, bo dodengei el bek el chad el uase a BAAT me a rechad er a SWM el obengkel a Director Tewid a dirrek el ngar er ngii ikel program el loruul er a chelsel a beluu er Oreor, me aki collaborate el dmak el kaingeseu. A locha ngar er ngii a mla rongesii tiang, ak medengei el uase ng dirrek el ngar er ngii a remechesil Oreor el dirrek el kuk kora ngar er ngii a delongelir el mo er aika el bek el beluu er a Babeldaob. Ngar er ngii a ikel project el bangel a bureau el a mo early next year, e kede mo omes a redechel, e dirrek el ngar er ngii a mla muchel a tekoi er a dellomel er a dait a kukau. Me ng ngar er ngii a plant el bo domekedechor er ngii, processing plant. Sebechel a mo oltobed a tekoi er a rua Merikel ko me a rua ikal chips. Aikei a diak el meketeket e kede mo muchel a urerel, e omes er a early next year el uase ng sebeched el dirrek el mo available el services el mei er a rechad er a beluu el dengar a kukau el mong, e ng sebeched el kuk process aika el dellemeled e mengetmokl. Me kede kuk kora mo sebeched el kemanget a shelf life er ngii aikei kid a kora. A dirrek el tekoi er a babii, me ng dirrek el ngar er ngii, me ng dirrek el ngar er ngii a tatemono el dirrek el dongiil a teletelel e mo mekedechor el obengkel a ngeso er a Siabal. El dirrek el kuk mo er a processing plant el tekoi er aika el babii me a malk. El slaughterhouse er a malk, sel ngar er ngii a ikel malk el bla morrenges a chisel dirrek el bo lstart el obengkel a TTM, beluu er a kabelment er a Taiwan el kirel a omekerolel a malk er a chelsel a beluu er a Belau. Me locha mo sebeched el oltobed aika el malk el omechell, mechell a ngais, me a dirrek el ikel mo odoim. Me aikei kid a kora ngar er a uldasu el bo dongetmokl el merael mei. E ngii a services er a Bureau er a Agriculture a tekoi er a omesib, tekoi er a tane, a iasai, me a tekoi er a kuk workshop a lsekum ng soad el mo kldmokl a remechas el kirel a kuk beches el technology er kid a di blechoel di mo beches, el kuk dekaingeseu er kid, sebeched el kaingeseu er a uldasu, me a lechub e dirrek el kuk temem de kesoes. E aikel dengua er a obis, a obis a ngar er a beluu er a Ngchesar. Me ng a kuk mlo mekall el mei er a Babeldaob, el ngar er ngii a temiu el ultuchakl, el ngar er ngii a betok el available el dellomel, tanel, a dellomel a sebeched el omechar aika el fruit trees, me a dirrek el iasai sebeched el request e te omuchel e kemiu a me melai. Me ak di nguu el mo er sei kid e ng diak lebeot el ureor me kede di bo kaudengei el bek el chad. Sulang. Mesaul a Ministry of Agriculture, Fisheries and the Environment. Ng kora mla er ngii a soal mo dulii sel tekoi er a cost of electricity. Ng ngar er ngii a a soal di mo dulii el telkib a Anthony el kirel sel renewable energy er a under a cost of electricity er sel cost of living, de bsa techellel. Okay. Mister Anthony. Mesulang e Jennifer, tia el techall e ng, I think ng kmal important a deme, e di terrible smodii tia el cheral a dengki. So, ng sebeched el otelcheklii a COVID er tia el ngesecheklii a cheral a dengki le 2019, e uchei er a ltaut a COVID e a cheral a dengki a mle 32 cents per kilowatt hour. Se er a May, June, se er a April, May, June, e ng mle 46 cents per kilowatt hour. See the difference. E di ke merael el mo er bab a cheral a cheluch, me a chelecha el month, e ngii a kuk mle start a beches el cheral a dengki, el mla mo 50 cents per kilowatt hour. Me ng ngilasech er a 4 cents. E le tia kid el cheral a dengki a melemolem el kuk mo July, August, September, e a kuk PUC a kuk lmuut el ngar er ngii a omesubel e otobed er a beches el cheral a dengki. Di, kuk di help me a rokui el chad a understand se tia el 4 cents el ngesecheklii a cheral a dengki ng ua ngerang er a impact er ngii er a chipngel a chad. So, ua ta el chimo el blai, a residents, a daitai ngar er a 400 kilowatt hour a lousbech er ngii er a ta el buil. Se lsekum e dousbech er a tariff, sel mle cheral a dengki er a June, e ke harau er a ngar er a 150 dollar er a month. E chelecha el ngasech el mo 50 cents per kilowatt hour, e ke mo harau er a 170 dollar. Me ng daitai 20 dollar el increase er a bill er kau. So, sei kid a kora daitai el impact er ngii. E ng di kuuchais el kmo se, although a cheral a dengki a mera el mo er bab, ng dirrek el ngar er ngii a techall me a ngeso el ngar er ngii el offer a klou el government. Me a kot e ng ngar er ngii sel RPPL 11-3, el lifeline subsidy. E sei a loltaut er ngii a obis er a Ministry of Finance, I think ng sel obis el ngar er ngii a legislator ta Kionori Tellames. E sel lifeline subsidy a ngeso el mo er a rokui el chad el, I think a ceiling price, lsekum a udoud er sel blai a ngar er eou er a 20,000, e ng sebechem el mo apply er sei kid el ngeso, e te ngosukau er a cheral a dengki me a cheral me a sewer. Or di cheral a dengki. A dirrek el ngar er ngii sel kuk di ke mle recent el 11-8. 11-18. El ngeso el bla lekengei er ngii a Olbiil, el te mo subsidize er a 10 cents per kilowatt hour. Er a ikel rokui el dengki el mo ousbech er a zero el mo 500. Se a charemarik el subsidy, me ng diak ultutelel a apply, ng di charemarik sel udoud me ng, el taem ng ua instead er a harau er a 50, a mera er ngii ke harau er a ngar er a 40. Until a lebo el diak sei kid el udoud, or ng stop sei kid el ngeso el ngar er a klou el government el mei. E dirrek el soak el ouchais el kmo se ng ngar er ngii a bebil er a project el oureor er a PPUC, el oureor el obengkel a klou el government el mo olengeseu er tia kid el cheral a dengki. Me ak medengei se kom mla rongesii kirel tia el mle proposed el project er a klou el solar. Sel solar a mo er ngii er a beluu er a Ngatpang, e klungel a mo 15 hectares. A lsekum ng kora meringel er kid a imagine er sei, ke di imagine a 15 el track and field el di solar. Sei kid a klungel tia el ureor. A uchul e ng doltaut er sel ureor a de mesa el kmo se, a ku example er a 2019, le 2019 kid a ultebedii sel ongtid el melai a kombalii el mei. Sei kid el taem e a cheral el otobedii a chimo el dengki a mle ngar er a daitai ng 23 cents. Ngka el kombalii el bla de advertise e ng me 13 e de ngiltii ngike el chimong, a kongei el olterau a dengki el mei er a PUC el di 14 cents. Me a uchul de kmo se a bai de nguu tiang, e tia el kombalii el mei el oltobed er a 20 el basent el dengki er a beluu er a Belau el mengai er a solar e ng diak el cheluch, e ng sebechel el telkib el ongengetii tia el cheral a dengki el dobang el eko er a buai. Aki mla tibel keisang er ngii, e a lsekum ngike el kombalii a mei e ng ua 20 el basent el mo solar, e ng sebechel ruebet a tariff el eko er a chad el maybe ngar er a 1 el mo 3 cents. Sei a kora mle estimate. Ng di sel lorael el mengai el mo ngar er bab a cheral a cheluch, sel savings a di merael el mo klou. Me a uchul aki oldubech er tia el project, a construction a di ke melemolem el muchel se er a April 8, e aki target el by next year April, e ng mla mo merek e start el oltobed a dengki me ng sebeched el omechar. So sei kid a one er a uldasu. Ak dirrek el di soak el di recognize er a ngeso el mei er a PUC el ulekiu a Minister er a State, me a Finance, me a MPII. Ng ngar er ngii a uldasu el PUC el uldasu er ngii el oureor el obengkel a JICA el mo oltobed a ongerung el seng er a dengki el tuobed er a Ngemelachel el mo er a Koksai. E ng di tia el kuk me a PUC di ngii el oba ududel, or mo melai a loan el mo oltaut er ngii el ureor, e tia el tariff el de harau er ngii a lmuut el mengai el mo er bab. Me a uchul ak mle kora recognize aike kid el three el ministry, ng mlo sebechir el mengedecheduch er a government er a Siabal me a JICA el obengkel a PUC, me a JICA a mla kongei el mo oltobed a udoud el mo meruul er tia el project me ng diak a loan el bo dolai, me a diak a ududir a PUC el mo mechoit el kirel. E tia el project a mla mo merek a omesuub el me start er a September, ng mla mo merek a omesuub, me a te di JICA a di mo odas er sel babier el mo er a klou el government er a Siabal, e de estimate el kmo se ngar er a August, a lsekum a government er a Siabal a kongei er tia el uldasu. And then e September e te start a babilngel, e next year ng omuchel a construction, el mo oltobed er a ongeru el seng er a dengki er a Ngemelachel. E a lsekum a dengki basira el ngar er a dechor a klitechetum, e ng mo er ngii a ongerung el rates er a dengki basira el dirrek el mo er a klisiichem, e ng mo help er a kuk lokedel a dengki. Mo diak el di ngerang el mad a dengki. So, sei kid a one er a project el mera el mei, a start er a next year, e ng mo merek er a September er a 2024. Me aike kid a kora project el ki mo ruul. E ak dirrek el di last e di kuuchais el kmo se ng mera el mla mesa a cheral a cheluch, me a di kuuchais el kmo se a PUC a rokui el bills er kemiu, whether ke omechar a token, or ke harau a belsem er a ralm, me ng sewer, me a dengki, a mla mo sebechem el harau el online. Me a customer service er kemam a kongei el available el olengeseu, me a lsekum ng ngar er ngii a mtitur el harau el online, e ng sebechir el mei er a obis, e aki rullii a account er kemiu, osisecheklemiu, se mekerang pay online, me ng diak a ultutelel a mo mekall el mei er a obis el di me harau a bills er kemiu. Kom sulang. Sulang, Mister Udim, Mister Telams, Mister Kosole, ak di chad er a media me te blo el uase a budget a ngar er a dimlak er ngii, ng di soak el ouchais el uase tia el beches el budget a continue sel subsidy program. Uaisei, ng mla ngar er ngii a 2.5 million el ngar er a chelsel continue sel program. Kede make sure e kuk mesekl a dengki e protect er ngii. Sulang. E le kede kuk mo er a ker el kirel a tekoi er a housing. Me aika el kot el teblo el ker a mo er a Palau Housing Authority. Me a kot el ker a uase sebechel a klou el amt el olengeseu el develop a kora housing project a lsekum a state a tutkii a chutem el mo er ngii a housing er ngii. Tia mo er a Housing Authority, e. E a ongerung a uasei, el chelecha el bla lengasech a cheral a sairio er a blai, e ng sebechel a Palau Housing Authority el kuk mo consider e ongesechii sel ngii a maximum loan amount el award er ngii el mo er tirke el clients er tir. E a tir a delongelir el kmo ng techa mong. Me a ungil kebesengei el mer kid el rokui, President, me a ungil kebesengei el mle ko er kau. Dirrek el me a ungil kebesengei el mo er a Governor, me a Speaker, me a rubekul Oreor el ngar tiang. Aki a dodung a Anthony, ak uase er a ekpong e ko kora kmal mesaul, mesaul er a PPUC. Me ng sel kot el kerim e, sel kot el ker el Andy el uasei, Palau Housing ng kongei el mo oureor el obengterir a government a lsekum ng mo mekedechor a blai, a lsekum ng ngar er ngii a chutem el sebeched el otobed, a ker a uase choi. Ng di ngak mo ker el uase ng ngar er ngii a udoud el sebechel, a ker a uase ng sebechel, ngar er ngii. Me ng Sel next el kerim a kerir a contractors. E te olengit el uasei, sebechiu el telkib el ongesecheklii a level er a udoud er a doltobed er ngii, e President, a board er kau a oureor el kirel sei. Me aki mla mengedecheduch el kirel, me ng di kmedung mo tekoi. Ng ngar er ngii a lmuut el ngodech el ker. Ng di mle ikakid a teblo el mo er a housing. El a tia kuk ker el mo er a NDBP. Me a ker a uase aika el loan el kirel el mo er a okedecherul a blai. Ng dirrek el sebechel a NDBP el olengeseu el develop er sel basio el mo er ngii a blai er ngii. Alii, me a ungil kebesengei el rokui, Governor. Ngak a ngklek a Harley, ngak a Oreor er a Development Bank. CEO er kemam a dirrek el ngar tiang, me a lsekum ak kora mo telkib el cheleuid a kulekoi e sebechel ko sukak el kirel. Sel ker, a hensi er ngii a choi, sebechel. Te omekedong er a blai e ng blechoel ng bebil er a taem e kede ousbech a kora backfill, retaining wall, me a ngerang me a ngerang, me a lsekum ng sebechel el odekiar el loan el obengkel a cheral tia el blai. Sei kid a merekong. Oi, ng di sei kid a merekong. Sulang. Kede mal olengit er a klou el reng er a rebek el chad, e kede kora oldaktak e summarize aika el betok el ker, e ngii di el taem el ngar er ngii a chad el kirel el kmal korir a kerir a odersii a chimal. Me aika el next el a di teblo el ker a melutk el bedul a hospital, Minister Gaafar. Ng ngar er ngii a kora plans er a hospital el kirel a ngesecheklel a ildisir a renurse me a retoktang. Ng ngar er ngii a plans er a hospital el kirel a melai a dongu, e melai a redoctors el trained er a specialized medical areas. El mo sebechel a resmecher el mo diak el blechoel el kmal kirir el mo er a cheroid el bo er a ukeruul, e ng tekoi er a ta er a chebesul a udoud, dirrek el mo cheroid er a family er tir. Sei kid a kora kot el ker el mo er a hospital. Ngesecheklel a retoktang me a renurse me a ability el, a capacity el mo er ngii a equipment me a supplies el limit er a mo diak el sal debo er a off island. Alii, ungil kebesengei. Ngak a kora smecher er a tereter me ak di oumask e. Uchei er a bo kunger e kulengit er tirke el sebechir el mo dechor, kuk bo dodechor e de tamta a bedenged e kede mla mengur e kora moutekangel el mekiis e mstretch. Kom sulang. Kom sulang er a kmal ungil ker. Me sel kot el ker a oker el kirel a retoktang me a renurse el uasei ng ngera kora uldasu el recruit me a lechub kede increase er a ildisir a retoktang me a renurse er a hospital. Chelecha el sel chelecha el ongeuid el buil, te mla mo five, te six el nurse me a teru el toktang a mla resign e merael. Oumesingd er tir a di chad er a ngodech el beluu. Me ng merael ngar er ngii a klou el sebechel a ungil plan el kirel a hiring me a retention er a retoktang me a renurse el mo er a hospital. Engdi aki understand el uasei a bebil er aika el issue a ngar er a management er a hospital me aki melasem el address. Engdi sel klou el ua el kora uchul a mondai er ngii er a retoktang me a renurse a mera er ngii a ngar er a tekoi er a salary me a HR. Me ng aki oureor el obengkel a Minister Tmetuchl me a Director Nabeyama er chelecha el taem el omes el uasei mekerang e domes er tia el teletael er a hiring me a salary me a tekoi er a housing el melasem el meruul er ngii el mo telkib el chad er chelecha el beluulechad el ngar er ngii. Le sel domes a ududir a renurse er a Belau, e ng kid me a rua Solomon a kmeed el osisiu. Ududir a renurse. Mla mo 2 el rak me a derengel diak a a kmal klou el ongesecheklel a ududir a renurse. Di ua rebulis me a rebebil er a civil servants. Me a dirrek el ta er a ureor el ki meruul er ngii er chelecha el taem a ureor el obengkel a PIHOA, sel Pacific Islands Health Officers Association, el omes aika el position description er a renurse, kede omuchel er a renurse el te betok e kot el klou a issue er tir. Se mekerang e domes aike el position description e dolasem el revise me el sebechel el mo uchul e mo klou a ududir a bo doruul a ua reclassification. So, aki oumera el uasei a dosebechokl aika el tekoi e ng kired el mo er sel uchul a problem. Ng diak di de band-aid. Me ng choi, ng ngar er ngii a plan el kirel, ng di kede olengit er a klou el reng el uasei me de telelii el mo ungil. E diak el sebechel di kemam, diak el sebechel di hospital a kudmeklii me ng ua ikel tilung, kede oureor el obengterir a rechad er a tia el super ministry el melasem el meruul er ngii me ng mo attractive el mo er a ulekum mera el ngar er ngii a rechad er a Belau el ngar er a outside el nurse me a retoktang el kongei el mei el me tang telkib el kora sacrifice, ng di te mei, ng di ng diak. So, sei kid a ta er a ki mo meruul er ngii. Osisiu el taem e a President a dirk mle sign er a executive order el lmuut el reorganize er a ministry. El ko a telkib el meruul er ngii el mo ater sel llach, sel dilii a Chief of Staff er sel lolecholt er sel slide show, el uasei mla mo llach sel 11-16, el mo er ngii a board el mo rurt er a hospital. Me a ta er a kuk medal a ureor el ki mengedmokl er ngii er chelechang a uasei mekerang e de align er a Bureau er a Hospital Services, me aike el rokui el department me a obis el ngar er ngii a kangkei er ngii er a orretel hospital, di le bo er a eungel a one el bureau. Sei kid a dirrek el ta er a telengtengil a ureor el dongedmokl er ngii. Osisiu el taem e kede melasem el melai er a QAQI, a coordinator. El ngii a mo omes a tekoi er a ukeruul me a practices el uasei mekerang e dolisiich a ikel standards el kid a mla tibii el uasei aika kid a kuk standards of care er a beluu er a Belau. Hopefully, aika kid a bo doltaut el rokui e ng sebeched el kuk increase er a ildisir er a clinicians. Sel mle ta er a ikel kuk mesaod a equipment, again, ng ua el bla el change. Since er a COVID, ng mla mo betok a equipment. Betok a klou a access er kid el mo er a equipment. Di lsekum a rechedad a diak el trained, me a lechub e ng diak a chad el me orrurt a ikel equipment, e ng ua el diak a ultutelel. So, kede kora melasem el mengedmokl aika kid, e a dirrek el ta er a ureor el ki moruul er ngii el obengkak kid a administrator er a SS me a HCF, a Ulai. Kede melasem el omes aika kid el data el uasei tirka el chad el doldurokl er tir a bek el buil el mo er a referral. Ngera sebeched el kudmokl er a Belau el melisiich er a ukeruul me ng diak a ultutelel el bo er a off island. E ng diak el di tekoi er a cost. Me ng betok a ureor el merael er chelecha el taem. E ak mo dulii sel e ng, aika el mla merek el erung e edei el buil, te kmal betok a rechad el di mla mo er a Taiwan me a Huriping, e ngar sei mo smecher el mad. Sei diak el kirel uaisei. Ng omuchel er a referral committee, me aki lmuut el mo chedecheduch el uasei me domes aike el ngar er a llach el uasei mekerang e doldurokl er a smecher el mo er a outside. Again, ng diak di tekoi er a udoud, sebeched el di smiik a udoud, ng dirrek el mo impact er a family, me kid el chad el dirk kiei. A chad el mo smecher a merael, ng di sei kid a dirrek el ta er a kid el domes er ngii. So, kede ngeltengat el ngar er ngii a ortho surgeon el dolasem el melai er ngii el mei er chelecha el taem. Me a specialist a de mekekokid el lmuut el resume er a tripler me a canvas back. Hopefully by the end of the year, a lsekum ng open up a Asia, mo betok a skoki, mo sebeched el melai er tirke el mei. Ng di mera el ngar er ngii a plan el ki mo kldmokl er ngii el uasei mekerang bo dosemechokl aika kid el tekoi er a ukeruul el mo reduce er a rechad el merael. Dirrek el obengkel sei a beches el hospital. Dirrek el mildung er sel slide show el uasei ng ngar er ngii a committee el oktubel through er a executive order el omes er a relocation er a hospital. Se hopefully ng locha di el sel chelecha el buil me a lechub e ng August, e ng tuobed sel initial el report, e se mo omes el uasei ng ngar er ker a ungil basio, location. Ng ungil bo er a Babeldaob, a dang di ngar er a chelsel Oreor, aika kid el options a mo beldukl er sei kid el report. A ongerung a mo design, tia el hospital a mo ngar er a design er ngii. Ng di mo ua tia el existing el hospital er kid el ua el di odak a rokui, a dang sebeched el omes er ngii el uase ng kuk kmal di mo er tirke el mo niuing. E kid a bai ousbech aika el community health center el ua el ngii a clinic er aike el kuk di primary care. E sel ongedei, of course, a tekoi er a udoud el uase ng mekera bo dom, ngera el udoud a bo dousbech er ngii el omekedong er a hospital. So aike kid a bebil er a telengtengil a ureor el dongetmokl er chelecha el taem, el hopefully mo address aike kid el two el question. Me mesaul a Minister er a Health, sel last el question el mo er ngii el soal pick up er ngii a anybody else. How, MHHS, ngera coordination er ngii el obengkel aike el relevant el agencies, me a lechub e ng chelechad ng ureor, ng obis er a president, ngike el tang el kirel a rate er a suicide er a chelsel Oreor er a mekekerei el chad. Sulang e Director. Ak mo kmu sesei a lsekum a Vice President me a kuk chad er a MOJ a lsorir e ng sebechir el add on. Sel klou a ultutelel el bo dodengelii el bek el chad a uase ng ngar er ngii a ureor el merael. Ta ng diak el kora visible er a community, ng di ng ngar er ngii a ureor el merael. Ng ngar er ngii a working group el obengterir a rechad er a MOJ, me a Ministry of Education, me a directly aika el kakerous el klechelid er a chelsel a beluu er a Belau. El omes el uase ng ngera framework el sebeched el ousbech er ngii e melisiich er ngii el mo address er tia el issue. Engdi kede medengei el bek el chad el uase ng diak el sebechel a kabelment el di ngii el kudmeklii tiang. Ng kired el kmal mo dengchokl e omes el uase ng ngera sebeched el rullii er a beluu el rokir el mo olengeseu er a rengeleked me ng diak el bo lsiseb er aika kid el teletael. Ak oumerang el uase ng ta er a factor a ua el bla bo lemechitechut a tekoi er a klaumerang me a tekoi er a community. E aika mo sebechir aike el kuk mle question el mo er a Ministry er a Justice el uase ng ngera me te kmal betok a rengalek el di dechor er a bkul a rael el di melim a rrom. Ng ua el bla lsoal remiid sei kid el community policing. Se dirrek el kumerang el uase de CCE sei, e ng ngosukid er tia kid el issue. Kede blechoel el uase te ngar er ngii a parents. Oi, ng ngar er ngii a kuk ngerechelir a parents, engdi tirka dirrek el mechesang el oureor, e meringel a bderir a cheral a dengki me a cheral a delengchokl. Me ng kakerous el issue el mo er tia kid. Me ng kede olengit er a input er a bek el chad. Ta er a bo kulengit er ngii e Governor me a Speaker, se bo lemerek tiang e bo lsebeched el kuk mengideb er tirka el youth, medengei el uase kmal betok a chad er a youth er a state. Sebeched el kuk mo cheldecheduch el dirrek el oumera el uase el ngar er ngii a chimorir me a ngerir er tia el tekoi, e ng locha sebeched el kudmeklii a ungil ureor. Le sel domes er a beluad a rokui el tekoi a di mo er a ngar er a meklou el chad el mo er a meklou el chad. Aki da ongerung sel ta el tobed a front page er tia Belau, ng kmal di meklou el tekoi el diak el sal kmal kora omdasu er a rengeasek. Me ng kumdasu e kid a kired el melisiich, ng ngoititerir el mei, a kumdasu a answer er tia el problem a ngar tir. Sel di kid el kora omdasu se ngera ungil er a rengeasek, e ng kumdasu mo telkib el limit er sel dosiik er ngii. So, sei kid a kuk kora ongtik el uase bo el uchei er a Christmas el sebeched el mo dengchokl kid me a re-youth e dosaod er ngii. Kede kmo uase ng diak el kired el mesaod er ngii, ng di kumdasu e ng it's time that we talk about it with them. E a lengar er ngii a soal kung a Vice. A Minister Uherbelau. Tia el tekoi a kired el cherrengelel a beluu er a Belau, kid el rokui a kired el mo dmak e kaingeseu. Ngka kid a Minister Tmetuchl el dirk milskak a babier el mesaod er tia kid el osisiu el tekoi er a chelsel a Micronesia, el mle research er a Micronesian seminar, e ng conclude el uase sel kot el el ungil rael el dokiu ngii el kirel a prevention, a strong and healthy families. Ng kirel aika el telungalek er kid el mo dmak e melisiich er a rengeleked e mengedecheduch er tir me ng kora okiu tia ksoak el example er a floor leader er a Koror State Legislature el mle invite er ngii el mle tia el tekoi er a morning worship el bla el start er ngii a president er sel start administration er ngii. Bek el tutau er a Monday morning er a 7:30. Sel lebo el off island a president e ng kuk mer ngak el meruul er sei kid el worship devotion, morning devotion. Me ak mle invite er ngka kid el floor leader, Maria Anderson Abayama, me ng mle ngii me a worship team er ngii er a mle last el Monday. Me ng uluuchais el uase tia kid el group er ngii el bla el start er ngii a mla merael el mo klou me ng mla ngoititerir a re-youth er a Iebukel me te part er ngii. That's one. Ng diak a one el solution el fit everything. Kired el osiik a ikel kuk te ngar er ngii, osiik a rolel el mo mengedecheduch er a rengeleked. Ngak a mla ouchais el uase se er a ngar er ngii a buik er a Ngerbeched el kildmeklii tia kid el osisiu el tekoi. Me aki mle mereched el kuk tela el sisters, cousins, el mlo dmak e mengedecheduch er a rengelekam el sechal. Le ng mo ouchais a statistics a president er a recently el uasei, sel domes er tirka el 5 er chelecha el rak, 5 er chelecha el rak, e bo deched er ngii er aika el mla mo merek el 10 years, e ng ua el 11 years e ng 46. 46. E di ngalek el sechal. E a uchelel e ng mle telkib el betok a rekrir, el chad a di merael el mo kekerei, kmal mekekerei el ngalek. Me ng kired el mo realize el uase ta er a chelsel tia kid el Micronesian seminar. Bo dedak kid tia el mo dmak e ngar er a mechesang el mengudel a meklou el udoud er a kemeldiil. Kid tia el mo dmak e ngar er a family reunion. Kele el dirrek el sebeched el kuk mo dmak e mengedecheduch er a rengeleked. Sei kid a kora me ng president me ng dirrek el kuk mla mo dmak e mengedecheduch tir me tirka el bdelul aika el ikelesia el uase ngera kora sebeched el okiu ngii, e a de mo kaingeseu. Me ng ua ikel lolekoi a minister er a Ucherbelau ng kired el mo blechoel el kora mesaod or look for ways to come together as a community e address er ngii. Kom kmal mesulang e mla er ngii sel ongdibel el kildmeklii a ngka kid el Mister Salvador Telams, me a ngka el Mister Moses Uludong, me a ngka kid el Irene Olkeriil, me a Doctor Wally mle mengedecheduch, me a President mengedecheduch, er a tela el sand last week, ng 2 weeks ago er a aika kid el Ernguul Central Park. Aike kid a ungil dolemolem el blechoel el kora mengedecheduch el kirel tia kid el tekoi el uase mekera dolengeseu er a rengeleked el mekekerei el chad el bangel a aika kid el situation. O kora, one more. Ng ngar er ngii a tekoi el loruul er ngii a cherrengelel a Chief Justice er tia el taheio. Kid a Chief Justice er kid a ngka kid el Oldiais Ngiraikelau. Tirka el Chief Justices er aika el Pacific Islands a mlo dmak el sel lomes aika el tekoi er a domestic violence. E ng blechoel tirke el perpetrators, te oumesingd er tir a resechal. Ng di de mlo mesuub er ngii el uase ng mekera bo lsebeched el convey me a lechub e douchais a emotions er kid. Bo lsebeched el meduch el mesemechokl a feelings er kid. E tia kbla kim bla derengesii el tekoi. Kid sel domekeroul er a rengeleked, e a de kmo uasei, ka sechalbuik, ka diak a mlangel, ka mesisiich a rengum, sisiich a rengum, diak a mlangel. Me ng a domekeroul er tir el di el seches er a chelsel a rengrir, a locha ngar er ngii el tekoi el tir el ouchais el te mo mechitechut. E ng di redil a lechub e ng diak desterir el meruul a ua aika el tekoi. E a ngechebuul e ng mla redil bo becherei melangel. Ka redil me ng mechitechut a rengum bo mlangel. Me a redil a sebechir el mecham a rengrir e ouchais el uase ngak a kmal ngar er a ringel, ak kmal chebuul. Ng chelam a renguk, ng di ng diak el sebechir a rengalek el sechal el dulii sei kid el tekoi. Me tia kora di uldesuek el uase kele kired el dirrek el mo sterir a techellel a rengeleked el sechal me bo el dirrek el sebechir el express a emotions er tir. Me tia kid el program el bla el start er ngii a Chief Justice er a Tia el Pacific a called emotional quotient or emotional intelligence. Me ng ngar er ngii a team el merael a skuul el mengedecheduch er a rengalek er a skuul. Me a lsekum ng ngar er ngii a kora chelechad el kuk kora somiu me a families, wow, it'll be great. Kom ngar er ngii a families el kuk mo get together, kom de kaukebliil, a de telungalek, e bo lsebechir sei kid el presentation el kuk e kom ngar er ngii sei kid el cheldecheduch. Kom sulang. Ousbech a uchei er a dolemolem me ng ngar er ngii a teblo el kulebes. Kom locha medengelii a Public Health Convention, kede mle blechoel mengedmokl er ngii er a ngar er a mong el blechoel ngar er a chelsel a first week er a December. So, chelecha el rak e aki omes er a kuk teletelel a COVID me a lsekum ng melemolem el di ngar er eou, e ng kede locha mo mengedmokl er a National Health Symposium. Me ng diak el di tekoi er a public health, e ng soad el expand er ngii el mo include er a private clinic me a Koror State Animal Shelter me a rechad er a MAFE, el mo omes er a cherrengelel a health system er a Belau el se ngera ngelsengesel, osisiu el taem e kede omes er a health status. Ak kora di announce er sei kid e mo uriul e sel sal kmal confirm, e ngii a tuobed a subed el mo er a beluu. A ongerung a sel tekoi er a law enforcement, ng somam el mo meruul er a kora omesuub el uasei alta ng locha sebeched el mo bebil er a NCD fund el mo mecheluch er a special el division er a eungel a Ministry of Justice el ruelii er a kmal di oltaut a ikel llach er a alcohol me a tobacco. So, kede medengei el uasei ng ngar er ngii a ABCTD board, se ng ABCTD, okay. Ng di ng kuk kmal di ngar er a licensure me a regulations. So, sei kid a dirrek el kora ta er a ureor el domes er ngii el uasei mekerang a bo dongedmokl er a division el kmeed el ua tia el ATF er a beluu er a Merikel. Kmal di ngerchelel a kmal di omes er a ikel llechul a rrom me a dekool el uasei mekerang a dedicate er a special el unit el kmal di mo oltaut a ikakid el llach. Sulang. Me a mesaul a Vice President me a Minister er a Health, e ng kmal betok a bla dosaod er chelecha el kesus. Ng mesaod a rechad er a dengki me a omelim el rrom me a tekoi er a hospital me a bek el bedengel a tekoi me aki kora omes er a taem, e kora uasei me de open er a ulaol. Me a lengar er ngii a ker el ngar er a ulaol el sebeched el mo er chelechang, e kuk domes a lebo er ngii a temed a uriul e de bo er a ikel bebil er a kldmokl el ker. Me a ulaol a open, e kulengit er a Kambes me lolengeseu er ngak el moderate. A lengar er ngii a kerim e kede odersii a chimam e tirka el ngalek er a ureor a olab a microphone. Kmal ungil kebesengei el rokui. A sus a mla medung el bla ledu governor me a president. Ngak a Alfonso Ngirungai. Di mesaod el tekoi er a sers. Sers a diak el beches el tekoi. Aike el rokui el project el dilubech, ng ngilechakid a minister Tmetuchl. Ngii a ngilai el mei, me ngak a uloltaut. Bai chelitechetul a sers a tia kid. President, di mkilungii a budget er a minister er a sers. Le sel mo tebedii a budget er tir el mong, aki di mo blechob, e mekodir er a salary, e ak di ngar er a extension el 2 weeks, e ng diak a cheluchuk. Sei a longared er ngii. Number 2, a Oreor a kot el klou a meklechel er a beluu er a Babeldaob el rokir. Ng di uchul me ng diak lemedal me er chelechang, a Taiwan a mla mo ta er a dait. Me a kulengit me mngesuir a minister el lmuut el mo ta er a dait el ta el rak. Le ng sebeched el otutii a ureor er a dait el di ta el rak e kede dolemii a 20,000 er a beluu er a Belau. E di ikakid e kom kmal mesulang. Kmal mesulang a Alfonso, el kmal medengei el kmo se tia el ministry er kid er a Agriculture, Fisheries and Environment, tia chimo el ministry el kot el klou a kerensel. Le kede ngar er a rael el kede mo nguu el mo er sel olior er kid me a Huriping. A Ngirmang a blechoel el melekoi el kmo se tia el ministry er kau a kmal cheterochel, le ng kot el ngar er eou a budget er ngii. Ng di Ng se er a domuchel er tia el ureor e kede medengei el uasei kede mla er a chelebuul. Me a President er se er a swearing in er ngak e milekoi el kmo uasei ng kede start el kora kmal mengerem. Ng di ngak a kuk oumera el kmo uasei sel bo lemekesai a resources er kid e kede mo dachelbai. Kede mo meduch el ousbech er ngii. Le sel lsekum el kmal klou, kede di olengeseu er a rebek el chad el tang diak lousbech er a ngeso, ng di ngar er ngii a ngeso me kede nguu el msa chad el mo berraod el mo er ngike el chad. Ak nguu a tekoi er a malk, for example. Ng mla er ngii a ngeso er aika el omekeroul a malk me kede remuul el mo er a dersta el obliil el mle sorir. El tang dimlak el sal sebechir, di te miltutk el kmo ng program a mlo er tir. Se er a bo el taem el ki bo monitor aika el sers, a malk a songerenger, le ng diak a temel a chad el omekang. A chad el mla mo kirel el okodall a charmel, a mla mo chetil a domekoad er a charmel, le ng mla mo soal oucharm. Me ng aike kid a issue el kid a bai face. Sel kuk kosengam er a tekoi er a sers er chelechang, a kmo uasei, ng kired el olengeseu er tirke el sebechir. Le kid a mla mo er a tekoi er a food security. Me a tuat a sebechir. Ka ki dirk melangch er tir. Le kid el rokui el di oureor. Me ng diak a temed. Sebeched, ng di mo diak a temed. Sebeched, ng di diak a klou el chetemed. Sebeched, kede kiei er a cheroid er a sersed. Aikei a kired el kid a kmal mo chelebangel el beluu e omes. Ak di nguu el mei er a beluu er Oreor. A beluu er Oreor a beluu el kot el ungil a llechul a zoning er ngii. Ng mla mo diak a sebeched el oumalk, diak a sebeched el oubabii er a delul a obliil. Ng di ngar er ngii a rechad el kiei er Oreor, sorir el oumalk e oubabii. Me te ngmai a remiu el mo er a Babeldaob. E kiei er Oreor. Me te osiik er a chad el mo mekababii. A Mudelong a di omengdar er a minister el tmetuchl er a bek el press conference el uasei, ng diak el sebeched el melai a lmuut el bebil er a rechad er a Bangladesh. Me aikei kid a, so, kuk denguu el mei er ngak e ng diak el udoud issue. A denguu el mei er ngak a kmo se ng kede mo ngesonges er a chim. Le te blechoel kmo se tia el Ministry er a Agriculture, Fisheries, Environment a kot el, oi, ng kekerei a budget el kabelment er a Belau a otobedii, ng di ng kot el klou el ngeso a denguu er a ikrel Belau el osisbiil er a tekoi er a sers me a tekoi er a omenged. Me ng diak el sal udoud a kekerei. Ng ngar er ngii a project er a ADB el Minister Udui a kuk mlo sebechel el nguu el okerdir a Belau. El sel chedal rak, aki mo melalem er a kmeed el 1 million el dait. Ng ngar er ngii tirke el kmo mla ta el morael e ng ngelakl er a sel oiskar er chelecha el taem, me ng ngar er ngii a ki bla mklir er ngii el mo melalem a dait, e mo melang el kel, e mo merous er a rechad el ousers, e oumesei. E sei mo er a recheldebechel. Le kede mla metik er ngii el kmo se sel di el individual chad e ng blechoel mo mechoit a sers. Ng osisiu ngii me sel tekoi er a ki me lulekoi er ngii a director er a Bureau of Fisheries. Oreor a kot el klou a sers er a kim er ngii. Ng di ng kot el klou a sers el mla mechoit. Tirke el di kldmokl a sersir, tirke el terung, tedei, a lechub e te cheldebechel el ousers. Me ng ke mesulang e Mister Ngirungai er a sel kmal ungil comment el kirel a budget er a ministry. Ng di ng dirrek el ngar er ngii a reseven el ministry, dirrek el kmal ousbech a ngeso. Ua kid a Vice President el di kmo se ng diak a ududam, e a lukes a mer tia kmo ng ngar er ngii a ududam, ng di ki mo ngesonges er a chim. Kom mesulang. Me mesaul a Minister Victor, ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a kerir, ke kid a ke mesa ngike el ngar er a bak e lorael el mer uchei el mo er ngka el rubak e. Me a ungil kebesengei el mer kid el rokui e ngak a mle student er a Palau Community College, e mle enroll er a 2018, and then by 2020 to 2021, e ng mlo hit er a tia kid el mlo soiseb er a COVID, e mlo er a lockdown. Me kemam el ua kemam el kuk student er a PCC, e le ua ngak a ua diak beches el student, but I've been there. E ak mlo olengit a ngeso er a tekoi er a, you know, because as myself, I'm a parent and I'm a single mom, so it's kinda, tia el di ultuil er a rechad er a blid, me ng aki mlo affected le ng not all student a kiei el obengterir a parents. Ng ngar er ngii a rekuk live on their own, me se ki bo affected e ak mlo er a WIOA, e te uase kemiu el melai er a financial aid are not eligible el melai er tia el kuk melai er a WIOA. Me a kuk kora, e ak remenges el uase bo ng ngar er ngii a kuk kiei er a kmeed er a hang, uase bo m find a way bo er a tia el fill a form el mo er tia el pandemic, el tiang a lorurt er ngii a PVA. E se er a June 30, e aki kmal mlo mekngit a rengmam le kemam a le ngak a one er a prep el ngar er a MHHS er chelecha el taem. E ng dirkak bo lemerek a ngar er ngii a ureram el teleu el kiram el diak el kiram el complete, e ng keberul el me tekoi el uase mo mekimed a ngeso el mo er a tirke el prep el oureor, e that's gonna be the end. Me chelechang a ngar er a volunteer, e kmal dirk klou el teleu a ureor. Komeng e Minister Gaafar, but ak di mo dilu el uase kede chelebangel, ngar er ngii ikel dirkak ki complete, me aki mera el help er a, ki ta er a help er tirka el rest, le kemam a di prep, ng di ki mera el klou a ki bla mngesukir. So, bo mkirel ikel tang e tia di kerik el mo er a Minister er a, sei kid el in charge, sei kid el ika er a program er a PVA me. Me kemam tia el kmal klou a rengmam e ngar er a ikel soam e ngar er a volunteer, but I don't give up. So, ak di continue el mo er sei, ng di el ko, I heard like 29 or 30 a kiram volunteer a mo. Sulang. Sulang er a kmal ungil ker. Me kom muchel ungil kebesengei el mo er a rechad er a itecherengel. Me ng governor a ka next. Se interesting, a me kbeskemiu a kora, a dengar er ngii er chelecha el taem er a tekoi er a WIOA, me a tekoi er a PREP, me a CROSS Act. Me se er a June, e ng mle last el month el tilobed a udoud er a ikakid el three programs. Kede mla mo mekerior el Merikel a ua ikel lolekoi a president. Te mla open a economy er tir. Me ng mla mo diak a ikakid el ta el udoud el lorous. Ng di sel regular program er a WIOA a mla muchel. Me ng sebechiu el mo apply er chelechang, ng di ng dirkak el me udoud, e sel udoud a sebeched el mo start el harau er a rechad el omuchel er a October. Se sel regular program er a WIOA. Ongerung sel PREP a mle ultuil er a udoud el mla er a Olbiil el oltobed er ngii a Minister of Finance el mei er a PVA. Se mle dirrek el mle end er se er a June. Me a uchul me ng mlo merek a program er kemiu, e kemiu a ngii a last el check er kemiu a lak cheleuid er a last week. Me sei kid a mle end er sei kid el program, me ak aiamar el mo er a Minister Uherbelau. E a kumdasu e ng diak a budget el extend er ngii. Ng ngar er ngii a sesei. Me ng ngar er ngii a possibility el sebeched el lmuut el open a program e Minister Udui. Me aki ultuil er a Minister Udui el mo subedemam el kmo ng tela a udoud el medechel, e ng locha sebeched el extend er a program. Kemam a kmal di implement er a program, ng di udoud a tuobed er a Ministry of Finance. Me sel ki mnguu sei kid el tekoi, e ng sebecham el contact er kemiu e kede lmuut el open er a similar. Ng di hale look back to earlier sei. Sel domes a techall er a ureor, e le kede mekekoi kid el transition er sei kid el ta el udoud el mo er a rechad el a mle moktek er tia el program, olengeseu er kid er a temel a COVID. Ng di chelecha el bla dokeu kid el open er a economy er kid, e ng dirrek el ki olengeseu er kemiu el mo er a private sector. Ak di ouchais er kemiu bebil er a data e President. Sel kumes aika el data er a ildisir a rechad el me oureor er a Belau. Since er a October, e ng average a ngar er a 260 el mo kmeed el 300 el chad a kim extend a urerir. Me a lechub a ki tebeches el chad el me oureor, el di chad er a ngodech el beluu. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a 2617 el chad er a ngodech el beluu el oureor er a Belau. A chief er kemam a mle ta el taem e ng dilu el uasei ng ngar er ngii a 2,602 me a 103 el techall er a ureor. E obis er kid a open me ngii di el chad el osiik a ureor. A sebechel el mo online el chelecha el taem, e ng ngar er ngii a QR code el sebechem el scan er ngii. E sebechem el ngar er ngii a ikel job vacancy announcements el bo mngiltii sel soam el ureor e ngiltii, e aki olengeseu er kau el mo dedu er a ikel HR er a ikel kombalii. On average, el chelecha el taem, e ng ngar er ngii a 144 el ureor posted el kombalii er a Belau a osiik er a rechad. E tirke el mla apply 80. Me ng dirk ngar er ngii a techall. Me ak kmal mengemedaol er a rechad el rokui el osiik a ureor, el kmo a lsoam el oureor er a private sector ng ngar er ngii a techall, Bebil er a obis er kemam er a Civic Center, me a lechub e ng sel Employment Services el ngar er a bai er a bita er a SS, me ki mngosukau. Kom kmal mesulang. Ka mesa ngka el rubak, kora uldars er a chimal. Kmal ungil kebesengei el mer kemiu, ngak a ngklek a John Kebou, e ng di question er ngak a mo er a President, di kirel a food security. El kirel a chad er a sers, e a ika three questions a mo er a Victor, a mo er a Vice President, a mo er a President. A first question er ngak a uasei, sebechem el si open er a way me ng tolai a rechad er a East Timor el mer tiang, me ng ngeseu er kid er a ureor. E a di dousbech a rechad er a Bangladesh e te di omulak er kid. Sei kid a first question, di eko er kau. A second question a mo er a Ministry er a Agriculture, me a Vice President. Di ke me ak mo ker er uriul, e kede mo kmo ng terir. Di ngak a first question a di eko er kau el kmo se bo sebechem el siik a uriul a de uler me te mei er a chad er a East Timor. Open me se de mera er tir. Well, me a ungil ker. E kid a ng diak el chelsimer, tirke a sebechir el mei. Me a rechad el ngar er a Indonesia me ng sebechir el mei. A di mo er kid el uaseng kede mo sebeched el recruit, ngar er ngii a recruiter el de betik er ngii. I guess a ngar er ngii mo uaseng ngar er ngii a kora deleuill er kid. E Minister of State, kid a ngar er ngii a relations er kid me a East Timor. Ng di ng diak a diplomatic relations. Okay, ta er a kired el oureor el kirel. Se kid el deleuill er kid me kede mo kora deleuill e ng mo beot er tir a mei e ng a Bangladesh a mle betok a kemanget el taem el dobengterir, ng di dimlak a ungil deleuill me ng mo problem e kede mtiterir el dorok er tir, ng di se mla mo er ngii a deleuill er kid, uaisei, Minister? Ng di East Timor a kired el oureor er ngii. Mesulang er a ungil uldasu. E ng di tia kid a di kirek el tiktelii. Kid el mo understand el uasei kid a tirka el chad el domdasu er tir el oureor. I think kede ngar er sel uldasu el uasei kede dirk ngar er a 1990, 2000, me tirka a kirir el di mesuk er a 200 er a month, tela er a month. Di reality, tirka require a tekib el klou el udoud. Ng mo diak el uaisei a udoud er a, me ng, ak medengei a se kede miss er a chimo er a beluu, mo er a chimo er a beluu, le ng Huriping a mla mo takai, a rechad er a Bangladesh a mla mo meduch, meduis. Me ng kired el, ng dirrek el kired el omdasu el uasei, mekera telkib el mo ungil a kerrekerngir a rechad el ngar er a Belau, te semeriar el meruul aika el ureor. Ng di sel bo lemesisiich a kerrekerngir, e ng dirrek el kuk help er kid me kede melai er tirka el chad el dousbech er ngii er tir el mei el merael el meduch el oureor. E sometimes e ke sel ngar er a udoud e kede melai er sel bottom er a, kede mo tekoi er a btil olekall. Sei kid a dirrek el sebeched el, me sel de mei tirka el chad el dolai er tir el mei a mo challenge. So, ak kmal understand er a molekoi er ngii el uasei ng kired el osiik a bebil er a techall er aika el bebil er a beluu, e a East Timor a kired el ungil a bo domes er ngii me ng uaisei er a Minister of State mo oureor el kirel. Sulang. Aike el bebil er a question. A uchul me ak mle ask er tia el question. Oi. Tirka a Kristiano el beluu, tirka a chad er a Muslims el ngar er a Belau. Oh, okay. A East Timor a Kristiano. Tirka a chad er a Portugal. Kmal mesaul er a kerim e Jani, e ngii a ta er a chad el oldars el ngar er a bak a Komesa Joe, kmal mesaul er a ungil kerim. Ng kora mla er ngii a ker el kirel el mo er a Minister, oh. Ng mo ungil? Oh, okay, sulang. E, kom kmal mesaul e mesusun a medung e ngak a Joel Aitaro, di ua el di teblong a chimong a comment, e chimong a ongit. A kot e ngar tiang orrenges a tekoi er a food security. Di kumdasu e President, ng ngar er ngii a ta er a ureor el kede mo dmokl er ngii, e kumdasu ng diak di tekoi er a sers, kumdasu ng hospital, me a skuul, me a chedam me a chedil. Ng kot el ultirakl a ngaleked, el mekekerei a ngaleked, a ng mo diak longai a keled. A ua kukau, me a brak, me a ngikel, a ngikel a lak bo lecherredod, ng diak longang. Lak bo lsaksimii, me a kumdasu e kid a chimo er a ureor el kired el domdasu er ngii, le ng Ak ko omes er ngii me se a lsekum kmal mo betok a keled e diak longang a keled e kede kuk mo a tang kede export. Ng di a kulengit e le tia lodengelii a Minister a Victor me a Waluks el mla er ngii a tax address er ngii el kuk di ngak a mengedecheduch er tir e ko orrenges er tir me soad a food security di kede di medakl er a resilience e ng di a rengeleked a diak longang a keled er chelechang. Te di mekesai. E sel longtik, kede kora ng bo lomes er ngii e kora ng mo merek el rak e President me se ta el olengasech a udoud er a government me a tax a mas el obengkel. Me ng diak de realize er tia el increase a salary, me a ongtik a diak di le eko er kau me a chad er a Olbiil. Kau tia kmal mesaul e President me se ng ngar er ngii a uldasu el mo llach el budget el olengasech a ududir a rechad er a government, e uriul e kom omdasu er tirka el retirees. Me kulengit e kuk di mo olengasech a udoud, e hal a olengasech a tax. E telkib el taem me ng kuk sebeched el sebechakl aika kid el kuk tekoi er a delengchekled er a chelsel a Belau el kede ng omes e kede ng omerek er sel taem er a Nakamura me a tang te olengasech a udoud me a tax a obengkel. Me kede ua le di ngosii a udoud me a tax e a merael me ng dirrek el meringel er kid el mo realize er tia el savings, tia el increase me sei kid me ng di kid a kot e ng me domes er a rengeleked, me se mekera doiak aika el programs, me a chedam me a chedil, e domeka a rengeleked aika el keled er a chad er a Belau, me ng sebeched el mo ungil a food security, me a diet er kid, me a health er kid. Ongeru sel ongtik el eko er kau me a chad er a Olbiil, me se mo olengasech a udoud, e telkib el mo er kede a ngesel a tax, telkib el taem, me sebecham el kuk telkib el sebechakl a chad er a beluu. Kom kmal mesulang. Sulang er a kmal ungil ker e, a se kal di answer me ak di ngar er tia el answer. A kot el uchul e ng mla er ngii a techelled el mo er aika el skuul, mla er a Harris. Omdasu e kede mlong e Vice President, el obengkel a Minister er a Education. E mlo omes er sel food program. Sel food program el mla er a Harris, a oureor el obengterir a rechad er a Taiwan, el melasem el incorporate a iasai, me aike el bek el ungil healthy el kall el mo er a rengeleked. E a le kuchais, mo oumesingd er aike el blatong a di milkakall er a chelsel. So, oi, kmal soad el blame er a government, ng di kumerang el uasei a government a meruul er a ngerechelel, me ak bai olengit er kemiu el chedam me a chedil el mo er a blai mo osisechakl er tir el mengai a iasai. Aike kid a, aike kid el kaingeseu er ngii, le ng diak el sebechel a government el already mla mo oungerachel er a breakfast me a lunch, ng di ng diak el sebechel el oungerachel er a dinner me a weekend. Me ng sei kid a dekaingeseu er ngii. Ongerung, tia kid el tekoi el uasei sel lengasech a minimum wage e ng ngmasech a tax. Ng diak sal understand er a meaning er tiang, le ng, of course, a rokui el ududem a ngar er ngii a tax el ngar er a chelsel. Se understood. Sel proposed el first el tax er a chelsel a 23 years el dosaod er ngii a tia el tax reform. Which a moktek er sei a lsekum ke chad er a Belau, you're gonna get tax refund, me ng impact to you is gonna actually be minus, ng diak el plus. Ng di a rechad er a ngodech el beluu are gonna be paying more. Me ng kired el, ak medengei el uasei ng bebil er a politician a mei me te menguid a tekoi, ng di kede mo er a fact, ng diak di dengar er a hearsay. Now, ka me de mo er a fact. Ng ngar er ngii a uldasu, e tia a mla er ngii a omesuub el kirel tekoi er a SS. El uasei a lsekum ng tirka el retirees a dolemolem el sorir sei a klengar el lolai er ngii, sorir el mera er tia el $150, e lak dolengasech er a contribution er a SS, e mechitechut er a besul. Uaisei, me sel llach el ngar er a Olbiil er chelecha el taem. So, hale di kbeskau a example. Me sel dosaod er a se ng increase er a telang, sel proposed a increase er ngii er a 7% to 9%. Uaisei? 2% el increase. A 2% increase on $6 a day a 12 cents. So yes, maybe ng ngmasech er a 12 cents, ng di ka di ke melai er tia el more than $5. So, sei kid a kired el mo understand er ngii, e sel extra 12 cents el mlo er ngii a to make sure ke continue sel omretire e ng ngar er ngii a udoud el eko er kau. A ta er a dolasem el meruul er ngii a sei, ulekum te ongesechii a minimum wage el mo er bab, e maybe ng diak a belkul dolengasech er sel SS el mo 9%, maybe ng sel di 8. Ng di kede mengiil er a rechad er a Senate me a rechad er a House el lmuut el subii sei. Me hopefully, by October 1st, e te mla promise er a rechad er a SS el uasei a retirement benefits a diak bo lestop, e ngar er ngii a solution before October 1st me aki dirk oureor el kirel, ng di hopefully ng di mereched el tuobed a solution. Me ng kired el mo understand. A tax, ngera me ng ngar er ngii, ng diak el sebeched el pay a a resensei, diak el sebeched el pay er a rebulis, diak el sebeched el pay er aika el services er a government, a lak a tax. Aika a dolab el omecheluul er a government er kid. Me ng chelbengelel a government er kid a uchul e ng ngar er ngii a tax el longerker er a government el take care er a rechad er a beluu. So, ak di share aikakid, e a kumdasu a se one er a, sometimes it's an excuse. Kede uase, a lengasech a minimum wage, e ng mesa a tax, so let's not raise the minimum wage. That's not used as an excuse. Tirka di excuse, but sometimes a siobai a kmal meduch el ousbech er ngii el excuse el mo er a rechad er a beluu el uase, ber e di mngar tir el omngar er ngii. Ng di tia a fact, there's a Nobel laureate in economics that won sel Nobel Prize er tia el 2021. A study el ultebedii, ngike el economist is from Berkeley. His name is Card. A study el ultebedii el prove el uase, omraise er a minimum wage el at the right rate, ng diak el reduce a employment, ng diak el sal increase a cheral a kall, and it actually benefits the people. So, kid a kired el mo stick to the fact. Ng klou a tekoi el merael me a rraureng, me a uchul a beluu er a Merikel er chelecha el taem a mesaod er a $15, e te mesaod er a living wage. People need to earn a certain amount to survive. Me aika a kired el kmal mei oldektak el rokui. Domes er a wages er a rechad, domes er a rechad er a ngokl, e oba el mo a ter, le lak, e ng di merael a cheral a klalo el mer tiang, e a rechad el mesuk a udoud er a bek el sils a ngar tiang, me te mo kosokos. Ng olengeseu er a uase a lsekum ng bilas e ng mle ulak e ng mla me dolech el mer bab e ngii a mla mechetakl el mo er a bertakl. Me ng kirel tia el dolech sel lorael el mei, ng mle ua rokui el bilas, including er tirke el kot el ngar er eou me ng sei kid a uldasu, me ak kora di soak el help er a tekoi er a minimum wage mo er a understanding er a rebek el chad el ng kumdasu a bebil er a taem e ng kede ousbech aike el excuse. In fact, e sel survey er a economist er a 1978 a uasei 90% er tir a excuse a uasei, omraise er a minimum wage e ng kede lose a ureor e mekngit er a this latest el economics prize el mla tuobed, mle drop el mo 46% er a 2000, el chad a economist a mla reverse a decision er tir el kirel a tekoi er a minimum wage. So, let's stick to the facts, e le kede sel confuse er a rechad er a beluu. So, mesulang er a ker el ng bai help er kid el kora table explaining. Mesulang. Sulang, Mister President, el kmal mlo ungil el explain er sel question er a Mister Aitaro. Ng dirk open a ulaol, e ng dirk sebeched el mla sesei ker el ngar er ngii a kerir a chad. A le kora dirk ngar er ngii a lebo er a later er a Idid. Me a ungil kebesengei a Speaker me a, I mean, a President me a Speaker me a Vice Governor me a rechad el rokui. Tia kora di ikel mo er a PPUC el uaseng a de mengiil er tia el project er a ikel sewer. Me a leberekul el uasei a de mengiil er ngii. E a beluu er Oreor a continue el di ngar er ngii a discharge er ngii. Ngerang a mitigation el omtry el solve me le bo lak tia el discharge le ng tiang a problem el mei er a beluu er Oreor. A bebil er a mesecher a Ngerbodel me ng discharge a sewer el mo er ngii. Me ng please me mbeskid el uasei ngerang a kora solution me a lechub e mitigation el moruul tera el stop er tia el discharge. E dongiil er tia el project le lsekum ng lmuut el 3 years, 4 years, a debel a Oreor a kelel bo lak el pristine. Kom kmal mesulang. Kom sulang e Leitor a concern er kau. E dirrek mla luchesii me se kbo er a obis e kudersii el mo er ngike el kuk oungerachel er a sewer operation. Ng di sebechek el ouchais el kmo se ikel ua bomb er a ikaid el bek el hamlet a kuk dimlak el part er tia el project el kulsaod er ngii. Ng di ikeikid el operation ak medengei se tirke el oureor el kirel a procurement er a beches el bomb el mo omtechei ikeikid el bomb er aika el bek el hamlet, le ng kuk dimlak el cover me se PUC a kirel di ngii el oba ududel el omar. Ng di ak dirrek el medengei se mlo sebechel a PUC el mechar a Ng ngar er ngii a three el klalo el dulmechar el kuk mle melasem el kora mitigate aika kid el issue el domes er a bek el sils. So a one er a klalo a de mlo mechar a manhole el diak el sebechel el me tobed er a kikiongel er a bebul. Ng sealed el manhole, ng kasem el iang, ng orrekedii tia el kikiongel, e me dong soal me tobed, ng klou a uchul me ng ngar er ngii a klou el bao, ng soal me tobed, ng diak el bo el tobed, ng sebechel el obechii e lmuut el melemolem. Aike el bebil er ngii a ki bla install er ngii er a Libu Street, ng ngar er ngii a one el ki mle er a medal a Mariar, di uchul e ki mlo ngubetii e ng mlo sebechel stop er a overflow er a medal a Mariar, di kuk issue ng mo diak el tobed er a urael, mo diak el tobed er a rael, e mle tobed er a ta er a obliil. Me di usecherei ng diak el beches el lmuut el ngubetii. Di ikel bebil a oureor. Me ng diak a overflow. A ki dirrek el mlo nguu a, ng mo mecherar a camera el olsiseb er ngii er a chelsel a baeb er a sewer. A example a tia el medal a ua penthouse, se before ng mle overflow, before a debechar tia el klalo. Me doltungii a camera, doltungii a camera, e de metik me se ng mla mo klou a grease, me ng kora mantekang. Tia, even though ng klou el baeb, tia di mla mo hambung er ngii a mla mechetingt. E dimlak a, lsekum diak do camera, ng diak dodengei. Me doltungii a camera, me se, okay, tia kid a issue. Me ngera next, me ngera de correct er tiang. Me ng mla mo er ngii a camera, me last year 2019, e kuk mle a cheddar. E le ng ngar er ngii a snake, e kal dolab el kuk clean a, mo er a, sel ngar er ngii a overflow er a obliil e kom kol, me ng ngar er ngii a chad er a PUC el kom me te, ngar er ngii el snake me te kuk clean er a, mo sebechem el flush. E le kuk, se diak el sebeched el obang el clean er aika el meklou el baeb. Me de ngiluu a cheddar el tiang a klou el torak el debekekir a ralm, e ng ousbech er a bomb el omomb el membii tia el ralm e ng ngar er ngii a medal. Me se ng oba tia el ralm el obechii tia el, tia ngar er a ngklel, tia kid el cheddar, tia el ralm a oldubech er ngii e ng ngar er ngii a omriid er sel kikiongel, e sel ralm a oba el mei e kid a omomb el oltobed aike el kikiongel er a chelsel. Me de milechar er sei, me a se kid a bla bo dousbech er ngii, me a uchul me ng mla mo diak el overflow er a ngar er a Ikelau, a ki mla mo tames er ngii er a Mariar, me ng oi, ng di ngar er ngii a issue er ngii, le sel manhole er a Mariar a kmal meched, ng di mla mo diak el ua before el kmal mle mektekudem. A oldekiang me aki mla ousbech er ngii er sei, me ng mla mo diak el ua before el di overflow. Me ng aike kid a kora kekir a bebil er a ki bla meruul, e ak tolengit er a kllolrek. E ak di mo call er kau e later. Me mesaul a Anthony er sel kerir e di dolengit er ngii el di le chad er a list er ngii, ng dirrek el blo el overflow sel manhole er a compound er a Rangers. Ngar er ngii a lmuut el ker el ngar er a audience. A le kora dirk domdasu a kerrir e di nguu tia el one er a di beot el ker a Minister Tmetuchl, el di beot el ker el di oker el kmo el uasei, mo oingerang e ng sebechir el lmuut el mo mechesang a Rangers er a rebetok el tourist er aika el chelebacheb er Oreor, o mo mes a trend er a travel me a ngerang, mla mo ngerang. Mo oingerang el buil e ng kuk sebeched el omes er sei. Sulang e, sulang e board member Jennifer. Ngak a beches el board member er kemam er a PVA, me ng di kmedung mo medengei aika kid el data. A domes a flights er chelechang e ng mla mo daily el ngar er a United. Me a ochur el ki mo mes er ngii er a delongelel chelecha el mo December a ngar er a 8,000. Sei a ildisir a retourist. Ng sebeched el kmo ng 16, ng di aki conservative, me aki omuchel er a half er sel, a half er tia el skoki a oumesingd el chad er a Belau. A ureor a merael el obengkel a China Airline, chelecha el sils e merael a techellek el meet er a rechad er a Shin Kong. E te mesaod er a klou el marathon el possibly mo er ngii er a December. Me sei a indication el kmo ng ngar er ngii a cheldecheduch el obengkel a Taiwan el kmo ng locha sebechir a August, September e ng start a possible regular flights. Ng di kid a medengei el kmo tirke a dirk ngar er a lockdown, tirke a ngar er a odomekedong er ngii el kmo ng 3 plus 4. 3 days el quarantine e 4 days el self management. Me sei a ua el 7 days el quarantine. Me a lsekum kom omtab er a rechad el mo er a referral, e te blechoel el melekoi el kmo te meketeket el taem el ngar er a quarantine er a uchei er a lebo er a hospital. Sei a dirk problem. A domes er a Korea e ng mla mo 30 flights a week el mo er a Guam. E dirrek el mla open a direct flights er a United el mo er a Saipan. Me a rechad a oker el kmo ngera me ng diak el sebeched el nguu sel mei er a Belau. Simple answer, a Saipan a under the CROSS Act, ng mla er ngii a klou el udoud el mo er tir. They have about $15 million el oba el entice a skoki. A Guam a oba kmeed el 1 billion. Me ng a klekakerous er kid me a Guam me a Saipan a tirke el kuk ngar er a under er a Merikel me ng sebechir el olab a udoud el kora entice a skoki el mei, e kid a kmal di kede oba ungil el cheldecheduch. Me a ta er a ki mo ruul er chelechang a melasem el omes el kmo aike el flight el mo er a Guam me ng sebechel el mei er a Belau. Me ng ngar er ngii a cheldecheduch el omes el kmo kesengil el kuk te kiuii a ta er aike kid el kora LLC, aike el iasu el flight el mo er a Guam. A cheldecheduch a merael, ng di still ng diak sal optimistic er a Korea. Ng di kmal omes er a opening er a Taiwan, le klou el part er a Taiwan a obengterir a tourist el diak el chad er a Taiwan. Tirke el transit el mo through er a Taiwan. It's a big transit point er kid. Pre-COVID, e 60% er a rechad el mei er a Belau a ngar er a Taiwan Airlines. Ng mo sebeched el transit through Taiwan, ng di because ng dirkak bo lsebechir a rechad er a Taiwan el mei, ng dirk kora ouidel. Me aki ulemes aike el connection er a flights el mei, ng dirk meringel er a rechad el mo, le ng kirel within, I believe, in 6 hours e ng tuobed er a airport er a Taiwan. 6 to 12 hours. Me ng omlend er a Taiwan el bo el 1 transit er kau, ng diak el sebechem el mei er a Belau. Sei kid a kora ng komakai el cheldecheduch el ki mo omes el obengkel a Taiwan. Ng di, I'm very optimistic el mo domes el mo merael el mo bedul a end er a year, e ng sebechel el mo betok a flights. Le indication el mei er kemam a uasei ng October, November, e ng mo start el ease aike el restrictions, especially Korea me a Taiwan. Kom kmal mesulang. Minister, ng di soak el share er a chimong, ouchais er a Governor er Oreor el kirel. Sel flight el planning el mo er a Fiji a mla er ngii el chad el oureor er a Ministry of Transport er a Australia el mla er ngii. Di kid a mo ta el ask er a Australia el uasei ka mo osiik a rolel e ng kuk mo open a flight er a Australia el mei er a Belau. Me ng uluuchais er ngak el uasei Australia a mo oltobed er a kora RFP el osiik er a techall er a skoki el ngar er a Australia el mei. Either ng Brisbane, Port Moresby el mei er a Belau, Fiji el mei er a Belau, Nauru el mei er a Belau, ng di ng oltak er a okiak er a Australia el me bedul a North Pacific. Me ng hopefully by October e tir a mla tebedii se kid el omesuub. E dilu er ngak a se ng ngar er ngii a udoud el sebechir el fund el help el omuchel er se kid el service. So hopefully ng se kuk mo ta er a tuang el sebeched el mla er a tourist el ngar er ngii el mei el te meseked er a Fiji er chelechang. Sulang. Osisiu el taem e ng sel kuk Singapore me kede omes a osiik a techall el mo er ngii, me a Minister Obichang a di kmedung mo sign er sel AOC, sel Air Service Agreement, mo sebeched el dirrek el melasem el mengai a skoki er sel mei. Sel di mo rullii a PVL a kirel mo betok a market el omes er chelechang. Singapore, Australia, ia beches el techall. Sulang. Mesaul a Minister Tmetuchl me a President. E a uchei er a debo er sel ua lulebongel el ministry el kora betok a pending er ngii. E di kmal di chimo kermam el mo er a Minister Education. Ng kora di suebek a rengud el ng kmal kora competitive kung a workforce, me ng mo kora specialized a field. A rengeleked er a skuul e te kldmokl er a primary me a secondary schools, in comparison el mo er tirka el counterparts er tir er a region, te ua ngera level er a performance er tir el bong e ng sebechir el succeed e kede lmuut el melai er tir el mei el mei er a ureor er a Belau, primary me a secondary. How are our children performing academically in primary as well as secondary school students in comparison to their counterparts in the region to enable them to come back and compete? I'm going to speak English because that's my language. And I want to be sure to be clear on this, that the question is, how do we compare with our counterparts in the region? Number one, very simple. We take one test every 3 years, and that's compared with the other islands in Micronesia, as well as Kiribati and Nauru, I believe. And year in and year out, or every 3 years, which we took it last year, we would expect to be in the 90th percentile. We don't have the scores returned yet, so I can't answer that question for current data. I would rather compare with everybody else in the world, in which case we are not number one. We have a long way to go, but we've got a good start on it. And I think we have the talent of the children, and we've got some brand new programs that are gonna be starting that are gonna prepare our kids very well for their future. But it'll take a few years. One question was asked that I thought was fascinating. How are we preparing our children for the future? And I thought, I mean, I give this a lot of thought myself. How are we preparing them? We just had our first kindergarten class enter into our schools, and they'll be graduating in the year 2035, 13 years from now. We cannot have any idea what the market is going to be in terms of jobs. If you look at the areas in which the largest amounts of money are being made, those are areas that didn't exist 10 years ago. Cryptocurrency, Bitcoin, digital registry, a lot of those things which we're not able to be prepared for. But we can prepare for the things which we can control. It's very obvious that for the continuing next few years, we are going to need to have our children able to incorporate things to learn. In other words, get them into their brain by either reading or hearing, where they're going to be able to need to do something with that information when it's in your mind, to think about coming up with new ideas, to analyze that information. And then three, to communicate that information to someone else. Those three basic parts of education haven't changed for over 5,000 years. They can be applied directly to where we are going. So as a result, we are putting in new programs which will certainly assist them to compare much better than we are doing now. The one thing which everybody needs to understand, the children in Palau were starting school a year or 2 years after much of the world. We changed that this year. We're now starting at age 5 before age 6. So we pick up a year. So that's gonna be a difference which we'll see continuing. Secondly, we're getting very aggressive in the use of technology in our schools to prepare students for the future. We have already, this past year, established our first remote learning program in which students who live in Peleliu, Angaur, or Kayangel do not have to come to Koror to go to high school. They can stay at home and virtually be in the classrooms at Palau High School. That's a huge step for us. So they can remain with their parents and they can remain in their communities until they graduate from high school. Our first pilot of this was last year. Even during the COVID crisis, they were not affected because they were already working remotely. And we've continued in looking at their grades and their assessment. At the end of the first semester, we're very, very happy with it. And we've had a couple of new people want to join in the program. So that's one way in which we're doing it. Another way in which we're doing it is using technology to allow teachers to do something we've never been able to do before, and that is to truly individualize the lessons for every student in their class. That's never been able to be done. We've done it with groups, but because of the technology which we can now use, we can get materials developed and given to the students in real time at their reading level, not giving them a general, "Here, read this book," where some of them can't read it. The other thing about our year-round calendar that most people don't understand is the intersessions are designed to allow students to do things specifically at their own interest level. We believe firmly that each child and each person has talents. Sometimes we don't know what those talents are, and this would be a chance for students to develop those talents and develop esteem as being able to told, "You're good at this." We had very good examples of this in our summer intersession, where the theater arts program from Palau High School recruited 32 students who were just coming into the high school to perform and to learn how to play instruments, how to sing, and how to dance, and perform in front of people. And you could see the children as they were doing this were getting a tremendous self of satisfaction and also getting a lot of positive reinforcement as to what they were doing. And when we get positive reinforcement, it actually changes our brain. It changes our brain so that our brain is developing chemicals such as dopamine, which is the feel-good drug that our brains create for us. When you feel good, you learn more. You feel good, you learn faster. Those are issues which we're trying to move on in our schools to prepare, no matter what those fields are they go into, they'll be prepared to learn and to remain, we hope, curious. Curiosity is probably the one personality trait that is most associated with success. People who are curious seem to do well. And we're hoping to develop those sort of things in our kids. These are long-term goals, but they're goals which we can do. And we've got a good start on them. And we hope through not only that, but with our new programs, we're going to be able to communicate much more effectively with parents, and that parents will actually be able to see their children's grades whenever they want through what's called a portal. And we'll get that set up in the very near future so that it won't be a matter of, "My child says I'm doing really well, the teacher says they're not doing so well, what is real situation?" You will be able to look at your students' grades anytime you want by using your password and the technology. So all of these things are gonna really help our children, and they are gonna move up forward. So I prefer not to compare them with the other schools in the region, but let's compare ourselves with the best. 'Cause we can be there. We can get there. It's gonna take a while, but we can do it. Thank you very much. Me mesaul a Minister el kmal mlo ungil el ochotii sel ua loureor el ongedmokl er ngii er a Ministry of Education. E ngar er ngii a ker el kora mlutk el bedul a MPII, me a kulengit er a Governor me le bai open er a ulaol el oba kerir el mo er a Minister er a Obichang. Honorable Mousubes, comment er a babe. Diak, ak kmal oumerang e President me a Minister er a Health el uasei ng ngar er ngii sel attention span er a chad el sikang e. E a le a mla mo somiu el merael, ng diak el doutekangel, ng kmal merek. E me ak kmal di mereng a suliu. Dirk melemolem el ngar tiang el orrenges er a President me aike el rokui el omkid el kuk sebeched el odars el dirrek. President, ak ngar er ngii a mildung el kirel a deputize. Ak kmal olengit a support el kirel a tia el ikal deputize er a sebeched el mesterir a rangers me bo el deputize e le ng. Aika el lolekoi a Vice President e ng diak a udoud er a Ministry of Justice. E ng ngar er ngii a rebetok el rangers el dirrek el mla pass er tia el academy. Maybe ng sebeched el mesang el mesang er a kuk kora sebeched el MOU el rullii e lak el di ngar er a tekoi er a daob. Ng dirrek el kmal klou a safety me a concerns er a rechad er a bek el hang. A kumerang el kmo se a Oreor a, again, ng economic hub, klou a delengchokl er ngii. And we need to be able el correct a ikid el kora low lying el food el sebeched el mes. Kmal di mekekerei el tweak er a llach, el tang el ngar er ngii a llach el sebeched el rullii e mo mereched a tekoi. E me dekaingeseu el mesa sei. A ua e President a le di ungil besul e me ngar er ngii a kora ongtil a beluu er Oreor el kirel a breakdown er a stimulus e speaker. El sebechel el di ungil besul e de kora mesa, sel bo el uaisei el COVID-19, ever since aika el mla merek el edei el rak e ng dirk ngar er ngii a stimulus package el mei er a beluu er a Belau. El ngar er ngii ng sebechel a Oreor el lmuut el odersii a kora telkib el ongtil kirel a stimulus improvement er a CIP. Ng kora long pending, ng dirkak ki meruul, e ng di kmal mei er a obis er kau er a Meyuns me a kumerang el kmo ke locha oureor er ngii a bek el sils me ak mesang. Se me ng ngar er a chelsel tia el shopping list er Oreor. Ngii me sel mo er a antenna el mulsaod er ngii el minister me se ng mla mo sebechel el mukedii a Babeldaob me a Eouldaob. Sel antenna el ngar er sei a diak a ruul a rael er ngii me a dirrek el soad el oldars a ikid el bebil er a ongit el eko er kau, Mister President, me a lsebechel bo lemerek a meeting e kuldars a cost estimate a ki mla kudmokl. El di mesulang e me de kora triple smad e me mesulang. Diak, sel debo er a tekoi er a CIP, e ng kmal ungil a ulekum kede set a priority el uase ngera ikel kot el meklou a ultutelel el somiu a rechad er Oreor a lemekedmokl first. Of course, ng diak el unlimited a udoud er a stimulus, so we need to set the priorities el uase ngera ikel kot el meklou a ultutelel, e de debo er a list and one by one e dongedmokl. Sel tekoi er a deputize, ak medengei el uase ng te mesang el osiik er a best el rael, ak di medengelii a ta er a rael el sebeched el okiu ngii. Already a national government a betok er aika el state a pay a salary er a rechad. So maybe what we need to do is just come up with a language el retreat tirke el chad el mo national employee, kede try to come up with a way el solve er sel problem. And sei kid a rekumdasu e ng ta er a rael el sebeched el okiu ngii le ng sel blo lebetik er ngii el problem a tirka diak el employee er a national government, employee er a state. So, kede, kid a di mo creative er sei kid me ng diak el metemall a llach, ng di sei kid a moktek. Sel uldesuem a governor a kmal ungil el uase mekerang e de besterir a klisiich tirka el rangers, e tirka el resources el kmal betok el ngar er a beluu el sebeched el ousbech er tir me. Yeah. So, kede mo kaingeseu kid me a rechad er a Olbiil el omes er sel llach el uase ng sebeched el amend er ngii. Sei kid a llach a beot el rolel. Oi, sulang. E ungil e tirka kid a rechad er a House el ngar tiang me kede di mo olengit er sel chimo er a blai e ngii a sebechel el merael. A le kask er a vice me a lluut el smodii. Ng kmal mesaul, Governor, tia kid el kmal ungil issue el bla mraise er ngii el diak di el kau el Governor Oreor, te betok a Governor er a state el dirrek el bebil er a state el dirrek el sorir a bo de deputize er tirka el ngar er a chelsel a beluu me bo lsebechir el olengeseu el mengkar. Sel bo domes er a constitution el kirel a tekoi er aika kid el state, e ng sel ngar er a constitution a sei, a national government may delegate powers by law el mo state governments. Belkul a se tia el ngii a tekoi er a omengkar, el ngii a ngar er a chelsel a national government, a sebechel el okiu aika kid el legislation er a Olbiil er a Kelulau, me ng by law a tir a sebechir el kudmeklii me ng kmal ua ikel lolekoi a ngka kid el president, ngka kid a speaker el ngar tiang me a betok el delegates me ng a se kid el kora mo oureor er sei kid el kudmeklii. O, me ng sebeched el mo kaingeseu el sei kid. Me dolengtir a Minister Obichang me le bai er tia el update aika el project er a Oreor kung. Sulang e Director e Governor a, me kulengit e di dolemolem er a cheldecheduch e dirk e kesus e ng di kede kora ta el dengchokl. Leader Nabeyama, kid a during er a session e kede mla er a ulebongel er a agenda er kid. Er sel kot el klou a belkul part er a agenda el miscellaneous. Betok el meklou el issue a bo dosaod er sei kid me a uchul me ng. Me a kot e di douchais a ikel ongoing el project er kid el obengkel a state me a beluu er Oreor e Governor me ng ngar er ngii sel klou el project el ngar er a Ngetkedam. A lak cheleuid e kede betok er kid a, especially kau me a legislators er kid. Ngka kid a Iechaderibukl me a Legislator Moses el ngar tiang e ng se e kmal ulekiu a ongit e ng mei, me ng mlo, te mlo mes er a president, te mekid e kede mlo mechelii a ureor. Me chelecha kede ngar er a process er a EA, sel environmental assessment, kede dirrek el oureor el obengkel a Koror State el kirel sel kuk kengei er tir el bo dongedmokl er a ureor er tia el debel a state er Oreor. Aikei kid a dorecher er chelechang e sel lebo lemerek aikei, e kid a kuk chengelakl el mo er aike el sel kuk second phase er a ureor. A dirrek el ureor, klou el ureor el bla duchelii a ureor er ngii, sel intersection, sel tebekil el mo er a Ngermid. Me a dirrek el sel medal a sel side er tia a rael er a top side, el dirrek el miltemall er se er a Surikei a lak cheleuid. Aikei a ngar er ngii a proposal er a tirke el consultant el kuk mengedmokl a design. E sel consulting firm, se oureor el obengked er a project er a FAA er a airport er chelechang el kirel aike el dirrek el kora mla mengas er a sel base er a runway er kid me ng, a runway er kid a kmal safe, ngka kid a Leitor Alonso el sebechel el mo er kemiu el uasei ng di ngar er ngii aike kid el kora milengas el telkib er ngii me ng sel consulting firm er chelechang a tia el oureor, e a uchul kede dirrek el consider a proposal er tir e ng dirk meringel a dolai er a rechad er tirka el expert er a ikrel Belau el mei er a chelsel Belau. E kede ngeltengat le te ngar er ngii a ua tirka kid el expert er ngar er a beluu er chelechang me kede review er a proposal er tir. Aike kid a teblo el meklou el ureor el kid a mengedmokl er chelechang. Ak medengei el uaseng tia el Reef Road a dirrek el mla mo meketeket el ngar er a rengrir a leadership er a state er Oreor me a dirrek el chad er Oreor. E kede mera el sebeched el kongei el uase sel bedetuu er Oreor, kemam el kuk ngar er a bita el toachel sel ki bo msiseb er a tutau a ki mera el melechesuar er a me kede kasmesumech kid me a remechas me a rengerang. E, oi, me a redid kaodengei. E ungil a rengud e ng di sel ki mengasech er a mlai e ki bo er a medal ngesaol e ngii a mo omuchel. E kede merael el mei me kede rokui el chad el ngar tia el medengei el uase kede mera el klou a congestion. A lak cheleuid a Mudelong a ngar tiang. E mla er ngii a study el mirruul er a during er a 90s. E el a ngar er ngii a copy el dirrek el mla ko er a state. E a ongit a dirrek el mlo er a administration er se kid el taem el uase ka mo osiik a funding el mo mengedmokl er tiang me a administration er sel taem a mle kot el omes er a Siabal. Ng di ngar er ngii a teblo el issue er a Siabal e a one a kmal mle klou a environmental impact er ngii, a kuk lulemes er ngii. Sei kid a Siabal a mle telkib el ngelomel er sei. Ongerung e ng mla er ngii a ikel kuk lulemdasu el uaseng tia el congestion a diak di el infrastructure. Ng dirrek el kired el omes a ikel factors er a ikel social impact er ngii el mo lmuut er a importation er a mlai me ng dirrek el kired el omes el uaseng mo er ngii a quotas er ngii er a bek el rak a lechub e ng. Me ng ngar er ngii a ikel bebil er a telengtengil a tia el congestion el dirrek el kirel mo oudak er tia el infrastructure, tia el beches er a el dirrek me ak medengei e Governor ng tia dirrek el mle chad er a Olbiil e dirrek el mle betok el mention er ngii. Me ak oumera el uase ng kired el melemolem el address er ngii, el whether ng Reef Road a domes er ngii, me dirrek el ikel bebil er a issue el a sebeched el consider er chelechang ua el kede loud a funding el mo mengetmokl er a Reef Road. Aikei kid a kora meklou el ureor el kid a chelebangel er chelechang e ak mereng a sulel a Leitor Ngerkesoaol er a sel mlo sebeched el mereched el kongei, me se er a bo lenguu a obis me ng mlo sebeched el kudmokl a ikel kuk playground er a rengalek, a ikel equipment el kirel mo er a keburs e chelechang mlo sebeched el kongei me ng ngar er sel basketball court e kid a melemolem el oureor el kirel a appropriate el area el bo. Aikei di a Governor a kora sebeched el ouchais e di ngak a olengit er kau el uase ngka el director, Teuid me a Olkeriil. Tirka ungil di lenga ongit el mei, e merekong e lak lolemolem e ng mechad a di ngad er tir a bek el sils er a dengua el uase kede kirel ker, kede mla mo er kede, me ng se di ongit, di ongit e ng. Me mesaul a Minister, el bla ngar er ngii me a Governor. E kid a mla mo 3 o'clock. E ngar er ngii a kora ker el blal text el mei er a Chief of Staff er a President, a orrenges me di debes a techall me ldi el mo ker a ikakid el nger e. Di merael a taem me ak kmal di mo oker a ikal ker, e a President me tirke el appropriate ministers a mo onger. Me sel kot el ker a uase, how do you measure the success of the restructuring of the government? And by that measure, has it been successful? Also, how much has been saved in terms of government funds? A kumdasu e tia el ker a sebechel el mo onger a rokui el ministers, me kede bai di mo mesang a techellel a Minister Tmetuchl, me ng mo onger er sel ker, le sei a ta er a kot el klou e kora telkib el mlo ngodech el alignment er a ministries. Sulang Chief of Staff. A kumtab e tia el ministry er kid er a MHRCTD a kot el klou el part er tia kid el rearrangement. Le ng oldekial er a human resource, el tia el BPSS, Public Service System, er a government, el obengkel a labor, el ang employment services, a rechad el ngar er a private sector. E moldak er a kid el culture, HBO, el oldekial er a tourism el teblo telengtengil, ngar er ngii a Bureau of Tourism, me ngar er ngii a PVA, me sel development el mle part er a kid el commerce and trade. A kot el klou el ki kumes er ngii el mle klungiolel tia el alignment a mla rullii a ikel rokui el kakerous el agency el mo sebechir el dmak el oureor. For example, sel development er chelechang a ki mla mo sebecham el oureor el obengkel a WIOA, SPDC, PCAA, me tia el School of Excellence er tia el lorurt er ngii a continuing education er a PCC. Le moktek er sei a melasem el oldak a ikel rokui el training opportunities. Le kulomtab el kmo a ngar er a mong e ng mle, tia mle osengel a president. Aika kora mle siloed el program. Me sel obo er a SPDC te kuk ngosukau er a telkib. Obo er a WIA te ngosukau er a telkib. Obo er a PCC me ng telkib. A cherrengelel a cheldecheduch er chelechang el obengkel a president el kmo kede mekerang e ousbech er tia el PCC School of Excellence el mo kora hub er se kid el training program er kid. E aike kid el rokui el kakerous el agency a dmak el meruul er a curriculum el ki mo lasem el sebecham el otobedii er a next year el uaseng bek el buil e ngera el training program a mo olengeseu er a rechad. El sebechel a SPDC el rullii a telkib, e ng dochelii er a WIOA er a funding, e ng dochelii a kid, el a sel kuk loruul er ngii a PCAA sel apprenticeship. E unfortunately te di mo sebechir el melai er a 10 el chad, sel ta el mei sel team er a CB. Se ng ngar er ngii a cheldecheduch e president el melasem el menglou er ngii, mo sebechel el mo betok er a chad a ngar er sel apprenticeship program, e dirrek el mo betok el kakerous el training a ngar er a chelsel. E le tia kid a challenge er kid el kuk se kid el daob. Te mekesai a rechad el sorir el mei a training. Me se er a ngar er ngii a WIOA program el obengkel a PrEP, ngike el ngalek el uleker er a tekoi er a PrEP. Aki milchelii sel customer service training program. Me ng every agency el ngar er ngii a chad er a se kid el pandemic re-employment program, aki mkol er a 20 el chad el mei er a training, kom kora omecherit el kmo ng tela show up. 10. Belkul a kmo ng ngar er ngii a half er a rechad el diak el show up el mo er aika el training. Me a challenge er kid a kid. Ng sebeched el remuul a program el remuul a techall, ng di, you know, ng kuk kired el dirrek el nguu a initiative. A ta er a klungiolel tia el realignment a domes er a kid el tekoi er a tourism, e ng mlo klou er ngii a di tekoi er a daob. Me tia kmal ungil er Oreor le ng kuk di kemiu a oba Southern Lagoon, oba Chelbacheb, oba Melchelbakl. Ng di kede mlo mes er ngii el kmo kede mekerang e urrengelii tia el rokir el beluu, me ng sebeched el odekial er sel culture side. Me a mla mo sebeched el rullii a, ng mla mo er ngii a kora alignment el obengkel a Kadoi Ruluked er a PVA, me a Ray Marino el ngar er a kid el Bureau of Tourism, el obengkel a Kiblas me a Sani me a Melson er a kid el historical, el oldak a ikel kuk cultural assets er kid el mo part er tia el tourism. El a Oreor a betok a assets er ngii, including a ikel paintings er a Chelbacheb. Ng di dirkak el incorporate a rebetok el chad el mo er a tour er tir. Me aike kid el part er a kuk siukang er kid me a culture er kid a doki ko kid el olsiseb me te mo cherrungel el el part er a kid el tourism product. A klou el part el dibus a kall. Ng diak a chimo el restaurant er a Belau. Me ng diak el sebechel, el me okiak el oker er kid a kmo menga kall er a Belau er ker, ng meringel er kid a kmo ke mo er a ngerang restaurant. Le ng diak a restaurant el rullii a kall er a Belau. Ng ngar er ngii a Bulalo me a Dobo, ng di mekesai a demok me a chelang me a delul. Me sei kid a part er a dirrek el development el kumes er ngii, e ki oureor el obengkel a PCC, me tia kid el alignment a mla allow er kid el mo explore aika kid el possibilities, le training me a human resource me a udoud a sebechel el dmak el rullii sei kid el ureor. I hope ak mle tekib el answer a question er kemiu. E ki mekerang e save a udoud, a ki mla mo cherrungel el ministry a mle mam a park e ki ngar er a bus. Ng dirrek el ngar er ngii a lmuut el kldei er a ker. Me sel ongeru el ker a uase, with tourism still in limbo, is there an alternate economy building industry the government is creating? Tia el sebechel a President me a Minister er a Finance el kora kaingeseu el onger er ngii. Thank you for the question. The president's platform, when he ran for office, included the words fintech. Fintech is a combination of finance, including banking and technology. So we are working on several initiatives. One that we were just meeting about today, which is the private bank and trust, which is a way to bring more capital to the country. And because we're talking about a lot of money, there would be a lot of revenue opportunity for the country. The other initiative that we're working on, of course, is the digital residency office, and that is growing slowly, which is what we want for now. And as we roll out additional products under the program, we expect the money to increase. And we've started seeing the increase just this last month, where we went from 120 people to 100, sorry, 120,000 to 150,000 in just a month. So we think that there is a larger opportunity for growth in the digital residency program. The other initiative that we're working on is stablecoin. It's a safe option for the country. As you know, a lot of people have lost a lot of money in the cryptocurrency. This is not like that program. It's made to make it easier for us to exchange value in the country. And this is something that we think will have an economic impact on the country of at least a percent in GDP. So it's a sizable amount that just involves making it easier for people to make payments. So example of this would be when you go to Babeldaob now, to a small store, you'll be able to use your cell phone with a wallet and pay the store owner. So you don't have to worry about going to get any cash from the ATM and then spending that money in Babeldaob. It also means later on, businesses in Peleliu can send money over the internet to the government for taxes or other payments. So we're gonna make it easier for people to exchange money and lower the cost of that exchange. And that will result in more economic activity and more growth in our economy. Yeah, thank you. A Minister Victor a ngar tia el bai e uase ng ngar er ngii a taem el sebechek el kora mo dochelir el mesaod a tekoi er a fisheries me a aquaculture. E ng dirrek el kora melechesuar el uase ng mla meet er a 10 el klok. Me ak uase ng sebechel di ta el bung, eru el bung e ng kmo ng diak el sebechel. Me ng mo er ngii a dedicated el ministry hour er a following week. El kuk mo ngar er ngii a techellel a minister me a rechedal el kmal di mo mesaod a tekoi er a fisheries me a aquaculture me a kuk urerel el mo er a economic development er a Belau. Sel ongedei el ker a sebeched el odersii el mo er a President el uase, will the US military's Valiant Shield return to Palau in 2 years? tia el kora sebechel el general el ker el kirel a kuk military exercise er Belau. Merikel a bek el rak, domes er ngii el mera el mo obtoi se ikel doaseng exercise el conduct er a beluu er a Belau. Kede milsa last year e mle COVID, e te kibel mle betok, e a rak e ng liluut el obtois. Me kid a expect el uasei Merikel a melemolem el ngar er ngii a exercises er tir. Kede dirrek el medengei el uasei ng mo mechull a ikel ureor a ikel teblo el radar site. Sel ngar er a Ngaraard, me a ngar er a Ngeaur. Aike er chelecha el taem a locha merael a bidding el kirel a environmental assessment me a kora sel uchelel a ureor. Me ng se klou el ureor a merael mei, so we can expect el uasei a rechad er a Merikel a mo mekudem el ngar er ngii a activity er tir me a exercise er tir el mei er a Belau. Kid a dirrek el mesa Merikel er tia el kuk whole Pacific el kmal concern el kirel tia el chimo er a klou el beluu el kmeed er kid. Me kede blechoel soad el ua, a mle ta er a concern el uasei chelecha el bar ngii aika kid el radar site er a beluu er a Belau. Me aika el, e kid a mla mo bullseye, se el uasei kid a mla mo target er aika el bebil er a beluu. Me ng dirrek el kirel a ngerchelel a Merikel, beluu el me oldingel, e se el uasei a tibel olis a uchei er tir, e le moktek a presence a deterrence. Me a lsekum te ngar tiang e ng a kora tibel ua el uasei a lak omeki e di ki ngar tiang. Me aika, se el expect er ngii, sulang. E sel mo mengulebongel el ker a kmal di bo kiuil sel teletelel a lemeluches el mei. Uasei, how much has been spent in travel in the last 2 years, and who is traveling with the president and for what purpose? Sel mesaod el kmo uasei ng telang a bla dokngemed er a tekoi er a travel er aika el mla mo merek el eru el rak, a locha kirel a Minister er a Finance el mo check a record e mo sebeched el report. E sel ker el uasei ng techa ngar er a omerael el obengkel a President, a sebechek el kora di mo kmo sel kirel, e a President a mo dochel a lsekum ng kora olengesonges. President, sel lengar er a omerael e ng blechoel el ngar er ngii a babilngel el tuobed el mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el invite er tir el mo er a ikel trip el obengkel, me a lsekum ng tekoi el mei er a cherrengelel a kabelment er Belau, e ng tebek el chad el omtechei er kid a medengei el kirel. A ongerung e ng dirrek el osiik er tirke el chad el expert er a ikel area el sebechel el lebong e te support er a cheldecheduch el President a ngar er a chelsel. Tirke kid a blechoel el kora regular el sel lebo er a trip a President, e ng kmal meritel el uasei tiang kmal kired el mong el mo kabengebeng a medad, a dang sebeched el di ngar er a melidiul e a cheldecheduch e ng mekedmokl. E a uchul me ak mo dulii sei a mle ta el rak me a derengel el ngar er a Zoom el mesaod er tia el tekoi er a PIF me a MPS. E dimlak el sebechir el okedii a cheldecheduch el mo er se er a ongelolem el buil el lebong a President a bo lekabengebeng a mederir el obengkel ngike el Prime Minister er a Fiji. Le te mla er a dengua el cheldecheduch e kemam a ngar er a trip el obengkel a President el ngar er a Washington DC. E ng locha dimlak el sal kora obdingel a tekoi el meldung, ng di sel lak mes a medal a chad e ng sebechem el nguu el kmo uasei tia telkib el obdingel el cheldecheduch. Ng di se er a bo lekabengebeng a mederir e ng mocha sebechir el cheldecheduch el uasei ng diak a uldesued a mera el di osisiu, ng di mlo ngelsengesel a teletelel a cheldecheduch el ng diak el kasoes a medad. E me ng tirke kid a kora blechoel el ngar er a omerael el obengkel a President. Dirrek el di kbo, kbo el isei el uasei kid a kmal melasem el mo er sel kot el kora bab el sebeched el minimize a ikel omengited er a udoud el kirel a omerael. Me ng oumesingd, a kumdasu e ng kased el uasei more than 90% er a ikel omerael a diak el kakar a udoud er a kabelment er a beluu er a Belau er ngii. Ngar er ngii a ngodech el techall er a udoud. For example, Australia a mei me melai er kemam. E me tirke el chad el ngar er a ikel omerael a sel orael, e, for example, a minister, aki mlo er a Portugal, ng kirel mo minister er a environment er ngii, se a expertise er ngii, ng kirel el obengked el mong. Me a fisheries, me a rechedal. Aika kid a kulba a bridge el obengkek, le other oceans, ng ngar er ngii a. So, tirka el staff a support a ikel ureor el kid a dmak el mengedmokl. Me ng, ak medengei el uasei, sei a dirrek el kmal concern er a media el uasei ng kmal tela el udoud a moit, me ng minister ke mo tobed a ikel record el mesa a kambes e ng mengiil. Me a ulemerek el kmal mesang el ng di a ikel ureor el dorael a kmal di kirel a ureor. Me ng Sulang, sulang er a ungil ker. Me mesulang a President me a Chief of Staff er ngii er a sel kmal mlo bleketakl el answer er a question el mla er a audience el mei. E a lsekum ng kmal diak a kora kmal lak mkerir e ng mo diak el ta medam, e kede kora mermang er a ulebongel er a program er kid e Governor, Mister President, me a di doltirakl er a program er kid, e kung tir a tengakl el speaker er a ongeteruich me a ongeru el Olbiil er a Oreor, Speaker Milan Isaac, me le ber tiang el bo lebeskid a closing remarks er a beluu er a Oreor. Speaker Isaac. A lolongodech a speaker e kung e ki mo mesumech. Ki mo oureng a saul er a close e kung. Mo merek e mo er ngii a techellem el. Oh, okay. Kureng a sulir a rebek el chad el medengei el uasei ng kmal mla mo taem a mo ngar er a tendori, me ak medengterir a rechad el kmal mo scattered. Me ak olengit a telkib el taem e di bo kubetechei er kemam a rechad er a Olbiil me a Oreor, e bo kureng a saul. Ng di ua ak bo er seikid e di soak el mo mention el uasei a Chief of Staff a mlo mention er a concept er a kebkab er a chebechiil. Seikid el concept er a kebkab er a chebechiil a kulengit el bo do seikid el uldasu a medengei, a kumerang el uasei ng sebechel a klou el amt, me a administration er kau, me a Koror State. E ngar seikid el uldasu e kede kaingeseu. Ak medengei el uasei ng ngar er ngii a ongit el ikel temam el ki bla modars a kedmekill. Ng di kede medengei el uasei ng ngar er a 16 states me a do, ki oumerang el uasei a doltuil er seikid, e ng sebeched el kebekebeng a medal e mo kudmokl a bebil er a kid el ongtil Oreor. E kulemolem e Governor e ng ngar er ngii a chelitakl er Oreor. E omuchel el uasei er nguu el ngak a mermang. E meruul e ng diak a ngera er kemam. Me bo kdi ngodech a, di bo change a tekoi er a chelsel, te uasei president kemam a mermang. E meruul e ng diak a ngera er kemam. Ng di medemam el me omes er kau, le ng kau a kot, kau me a rechedam. With that, e kureng a suliu el rokui er tia el Ng mla bo kungitakl e Minister Obichang, le kmo ng mo er a di mengedecheduch. Kom kmal mesulang el rokui. El mesaul a Speaker, Litekler. E, Mister President, seikid a ua lulbengelel a mo ulebongel er a beluu er Oreor, e chelecha el kesus a ki meskau el ua el mo close er ngii. Kot el uchul e Governor, Speaker, a rechad er a Olbiil me a rubekul a beluu er Oreor, kede kmal mereng a suliu er tia el taem el kid a mle mekedechukl a kasoes. E kom otobed a kmal betok el ungil uldasu me a kedmekill er a beluu. Ng di tia diak bo lulbengelel a cheldechedechad. Ng kired el melemolem el cheldecheduch, me ng ngar er ngii a meklou el meeting, e ng ngar er ngii a ikel mekekerei el meeting el kuk kmal di open obis er kid er a bek el taem el cheldecheduch. Le kid a sel bo lemerek a ikel rokui el tekoi e kede mesiou er a osisiu el chad. A klou el amt me a state a meruul er a osisiu el ureor el mesiou er a rechad er a Belau el rokui. Me kede dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er a beluu er a ikel betok el ungil ker. Le, oi, a ngar er ngii a ikel optingel, me a diak el sel optingel, ng di ngerechelam el onger. Le aika ududiu e udoud er a buai. Me kid a minister el kmal merek, me ng di mla er a dengua er ngii e check e uasei, ng mla mo 500,000 a doskemd er a travel er chelecha el rak, 300,000 a ngodech el beluu, e 200 el telael a tilobed er a local. Okay? Me ng minister a kmal merek, kede oker a question e meskau a answer me a lsekum ng ngar er ngii a rechad er a media el sorir el mo medengei e komakai e te di mesa minister e ng government er kid, e klou a ultutelel a bo dodengei el uasei, kemiu a kiriu el oker a ker, e kemam a kiram el onger le ng aika ududiu, me aike el rokui el kid a mengetmokl a kiriu. Me ak mera el di lmuut el mereng a suliu er a temiu, e tia mle ngelakl er a 3 o'clock. Ngak a ulak tilobed e ng dirrek el mo diak a techelled me ng kired el ta el bo kuk bra kekerei el blai e kuk mei, le tia mera el kemanget el meeting, e ng di mera el mesulang er a klou el reng er kemiu, me tir a di dengar tiang el mei er chelechang me ak di mereng a suliu, Dios a lomekngeltengat er a beluu er Oreor, lomekngeltengat er kid el rokui, me a kuk bo dekasoes. Sulang. Mesaul e Mister President, kau me a team er kau e kede ulemuchel er a ongdibel er kid el oba nglunguuch, me bo kung tir a omtechei er a Maiberel a Ibuuch, me a lsoal me bo lchesmerii tia el meeting er kid el oba nglunguuch. Mera el ungil kebesengei, ak mera el ngeltengat el me dechor er a medemiu a chetengakl el chad. E ak ngiluu a mask er ngak el ng aika el me doluluuch me tia el rakt el COVID me tia el tereter el lorael, ng teru mo aisngek e mengal me a oruul a di ngak er aika el mask me ng mera el mla mo chetik. Mera el allergic er ngii, kome. E Governor, a le kulturk er kau ak bo chuiuii tia el bades, e tia mo do, ak di chuiuii e di telkib a nglunguchek el ngike el mechas el meluluuch a kora mle ungil. Me chelechang e ng ngar er ngii sel bades el dolekoi er ngii el blechoel el uasei, sel ngar er a Psalm 33 er a 12 el uasei, "Blessed is the nation whose God is Lord." Me ng soak el mo chuiuii sel rokir el ngerang a Dios a ngar er ngii a demand er ngii a uchul me ng uasei, "Blessed is the nation," me ng kired el mo medengelii. Me chelechang e ak mo outekangel e ak chuiuii, and then a nglunguchek a di mo kekedeb. Me ng uasei, sei kid el Psalm 33 er a uasei, "Sing joyfully to the Lord, you righteous. It is fitting for the upright to praise him. Praise the Lord with harp. Make music to him on the tenth lyre. Sing to him a new song. Play skillfully and shout for joy. For the word of the Lord is right and true. He is faithful in all he does. The Lord loves righteousness and justice. The earth is full of his unfailing love. By the word of the Lord were the heavens made, their starry host by the breath of his mouth. He gathers the water of the sea into jars. He puts the deep into storehouse. Let all the earth fear the Lord. Let all the people of the world revere him. For he spoke and it came to be. He commanded and it stood firm. The Lord foils the plans of the nation. He thwarts the purpose of the peoples. But the plans of the Lord stand firm forever, the purpose of his heart through all generations. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. From heaven, the Lord looks down and sees all mankind. From his dwelling place, he watches all who live on earth. He who formed the hearts of all, who considered everything they do. No king is saved by the size of his army. No warriors escape by his great strength. A horse is a vain hope for deliverance. Despite all its great strength, it cannot save. But the eyes of the Lord are on those who fear him, on those who hope in his unfailing love, to deliver them from the dead and keep them alive in famine. We wait in hope for the Lord. He is our help and our shield. In him our hearts rejoice, for we trust in his holy name. May your unfailing love rest upon us, O Lord, even as we put our hope in you. Chedam a Dios a merael el ungil kebesengei el mer kau, e aki merael el mereng a sulem er tia el tekingem. Dirrek el merael el mereng a sulem er sel bla lsebechir er ngii a president el ngar er a Proverbs el uase acknowledge him and he will direct your path. Chedam el Dios, aki ngar tiang e merael el olterekokl er tirka kid el leadership er kemam. Le ng ngerchelam el meluluuch el kirir, me ng mo sebechir e Chedam el Dios el merael mo ngeltengat e mo ngmai a tokubets el omeserreng, me a tokubets el understanding, me a tokubets el strength e Chedam el Dios el mo sebechir el merael continue el meruul aike el loruul el mo klungiolel a beluu er Belau me a rechad er Belau. Ke merael mesaul er tirka el ulebengkel el mei e Chedam el Dios el a president, me a vice president, me a reministers er ngii el rokui, me tirka el agencies e Chedam el mei, el merael mle mla er ngii a questions and answers e Chedam, me aki merael oldars er tir el mer kau, me aike el tekoi el mildung el uase bo lsebechem el mo kudmokl el locha er a uldesuam el mo ruebet er aike el ungil el urbetellel. E ke merael mesaul e Chedam el Dios, aki dirrek el merael mo olterekokl er a Koror State Government, me a rechad er a Olbiil er a Koror State el mer kau el uase ke merael mesaul el dirrek el merael ousbech er tir er tia el klou el beluu er Oreor el olengeseu er a rechad el me tuab er ngii el klou el meseked er a rebek el bedengir a rechad, me ke merael mo mekngeltengat er a governor, me a redirectors er ngii, me a restaff er ngii, me a rechad er a Olbiil e Chedam el Dios el continue el olengeseu er a beluu er Belau, me a dirrek el rubak er Oreor e Chedam el Dios me a kuderseterir el mer kau el uase bo lsebechir el mo ta rengrir el odars a ngeso el bedul a kabelment er Oreor. Me a dak a merael mesaul e ki mo olterekokl aika el rokui el ngit el ngar er a ngklel a Ngelekem el Jesus el ngii a di ngar er a lsebelem er a. Amen. Te er a governor er a beluu er Oreor e kureng a sorir a rebek el chad el mlo sebechir el mei. E kede olengit me a uchei er a lobread a tia el leadership er tiang el sebechel el join a leadership er Oreor el menga ta er a group photo. E kmal dirk betok a kall, kemiu el ngalek er a state, mes a kall me a rokui el chad a lorael el ngar er a bento er a rael. Kom kmal mesaul, a Dios a lobengtetengat er kid el rokui.